Кур бохуш долу дош дукха билгалонаш ехара вай къаьсттина кхечу къомах догӀуш долчу, лулахь болчу Дагестанера матташкахь догӀуш долчу. Цара и дош лелош долу агӀо, цхьа хотта, цхьа замазать дина, вай кира олу вай. Вай кира олу вай тӀе белить деш долчу хӀуманах. Вот типа иштта цара кур олу, замазать деш долчу хӀуманах, хаттах, ирани маттахь цара муха элира те, суна хила ма лахьара. Бен бохуш санна, иштта. ХӀара мотт хойш ву йо, вай цкъа хӀума вара, оцу чохь и дош къастадеш берашций. А цхьадолчу къоман маттахь и дош харцхьара куьг дуй, аьрру куьг. И куьг олучахьа юкъадаладо цара и дош. ТӀаккха исламахь левый куьг леладан деза бохуш долу хӀуманца иштта даладина, даладина иштта меттиг йолу цунна. Ткъа вай и курал олучахь, вай и кур олучахьа, вай и цхьа ца магадина, цхьа эхь долу хӀума ду алий, ца товш хӀума ду алий леладо вай и курал. ТӀаккха оцу, аз билгалонашца хьаьжча, куршо, куршо, кхидӀа долу хӀума вай кхета, вай куршалхо, куршалой, куршо аьлча, цхьа шо бохург, чӀагӀдеш долу хӀума, соединяющий долу хӀума дохуш ду. Объединяющий, соединяющий. Цунна ойла еш вара со, и бахьанца хоттара ас цаьрга. Билггал хууш гуча а ца догӀу. Значит, Дагестан чохь дукха бу уьш, Нохчийчохь дукха бу уьш. Муьлхха тайпа далахь, тукхум далахь, цхьа билгало йоцуш доккхуш дош ма дац, йоккхуш цӀе яц. Цунца тӀаккха оцу дешан точно оцу хӀуманна тӀаьхьакхиъча, и нах мичара бу, муха бу, ша долу хӀума гучудала цхьа меттиг карайо. Ца хаьа, ца хаьа бохуш долу хӀума и цхьа шеко ю, шеконе доьрзуш нисло. А? Хьуьйламаш дац? Но цхьа накъосто бара, хӀуй марха баттахь. Хьуьйламаза мел маьждиге бохуш бу уьш. Юха молланаш бу, и камераш дӀасахьаезаш, типа шаьш Ӏуьйламаза доьлхуш ду аьлла гайтарш. Ну, хӀокхунна хьан тӀехьажжи? Иштта Ӏуьйламазан маьждиге доьлхуш ду, хӀара малхбуза хӀу ю иза? ХӀара марха бутт дӀа ма баьлла, короче, делкъа хилла, цу гӀа дийшина оьхуш тхоьш, иштта Ӏийр ду тхо аьлла. Короче, ма-дарра хьаэла. Я вуьш молланаш шаьш цхьа святое бу аьлла, цхьа эли цхьа, цхьа нашийчо, цхьа Ӏуьйранна шаьш снимать деш, Ӏуьйламазан доьлхуш, марха баттахь. Иштта дуй, ваьтта? Ваьтта Къуръан чохь маца ламаз хьахийна ду? Села Ибрахим. Цхьа а хӀума хезаш дац-кх нормально, яра доккха хӀума дай интернет. Я сан интернет яра. Или Telegram я. Ах, урх, прерывисто. Интернет, со как раз марха лоцуш волуш ву шуна, занят волуш хӀинца. Мал кхойкхур ву шуна. Мегар ду. Село, кем, марха ма ца хуьлу цунах. Ма дукха. Село ламазалла тема яр ца. ХӀара ваппи вац Ӏийса аьлла башха дин цхьа а хӀума къобалдеш иза дин чуьра. ХӀара аят дойзо ваппи: «إن الله وملائكته يصلون على النبي». يا أيها الذين آمنوا. صلوا. Ну, короче, продолжение. Шин тайпана хуьлу ма цуьнан. Цуьнан маьӀна дойзо. Которые уверовали. Ну, да, это перевод. يا أيها الذين آمنوا صلوا على النبي. Деша цӀа юха муха? Перевод делай. Не, уже запутать. إن الله وملائكته يصلون على النبي. إن الله وملائكته يصلون على النبي. ХӀа, малайкаш ду оха салат дилуш пайхамар. Кхин мел ву малайкаш доцу? إن الله, воистину Аллах, إن الله وملائكته, وملائكته, и ангелы. Делают салат, يصلون, пророку. Аллах делает, да? Да, да. О, да. Сказочники, кто писал это. Давай. Да не может быть, Бог. Да не может быть, Бог, я дага. Дукха бахьана расслабиться дина боху, алло, контроль потерять дина уже карте. Быть может, вы преуспеете, а чё, чё? Да, наверное. Пишите письма. Лаьппи вайшимма цхьана классехь дешийта моьттуш ву со цхьана школехь. Суна хаьа, يا أيها الذين آمنوا, вайна йо дальше ву. И каждый, туьйра оршот буьйсанний, йиъри буьйсанний, и жамаӀат зикар олуш шайна. Вовшах кхеташ, хьажа вирдахь. Хеза суна, зикар, зиртаьржа, голос, среда и воскресенье. А мичахь дешна, Дуки? И цхьа дагестанский, цхьа исламский, цхьа вуй духовное управление. Дуккха, ну, жимма со цо. А, ас дешна дац цхьа. Я там не учился. Лаьппи, деша а воцуш, диплом а доцуш, бусалба дин защищать дан йиш я? Я дер в авангарде. Да, собар де. Компьютер это. Дуьйцуш верг вац, цунна диплом хила. Диплом хила хӀунда де? Ас компьютер эца вообще чан тосуьйту гешу массага уча. А компьютер хьара ма ю даджал, иза ма ю даджал бӀаьрг. Да, цхьа бӀаьрг бо даджал, и ма ю иза, иза хила. Хьо ахли суьйли вал жамаӀи тӀехь валахь, даджали бӀаьрг бу-кх интернет чу вала йиш йолуш ма вац. Вапи, хьан ирс хилла тахана со меца волуш. Со дера волуш, чу ца волуш, Ӏийнера шуьга ваъ доьхуш, хӀинца со бардехьа. Мара лаца дац. Йо, марха кхобуш ву. Норвегехь ма ву со. Примерно марха лоцуш ву-кх сайн кайф йолчу. Аллахо хьайн кайф йолчу лаца аьлла дац Норвегехь, Чукоткехь. Ас приложение яйти ламаз хенаш. Ахьа муха йойту ламаз хенаш? Кефираш йина яц? Пайхамарш ламаз хьенаш хьоьжуш деш дара ламаз. Асхьабаш цара. И цхьа, хӀун ю иза? Время намаза, и листок лелина иза. ХӀара ламаз билгалъяьлла ма я? ИбрахӀим, хьо ламаз дерг хьаха вал элира, ахьа, хьо ладугӀуш ма вара со. ХӀун аьлла, хӀун дийца хаьа хьо ламаз? Марша ву. ХӀунда дац хьо Ӏеламнаха хатта валлар со, ваьттичунга Къуръан чохь ламаз юхане селлан хила тема. Хьо дийца хаьа вара санна, хьо дийца хаьа санна цхьаъ ца элира. Ну, кхин со дийца. О, Ӏумар, марша ву, Ӏумар. Со дийца, со дийца гӀертарг хӀун ду, селлан тема ю, просто и хила йоккхуш вара со. Цхьа раз сел вай чу веана хьаша ступор вахара иза, хӀунда аьлча, маца дан деза ламаз хьадийца аьлча, там в одном месте салат, в другом месте тасбихь. А в переводе на русский язык намаз, намаз, и там, и там. Ну, если они на русский переводят, ну, перевод, тогда это, английский переведи, Лёха, я тебе с английского ссылку отправлю. Перевести на русский, это более точно будет. А вот, не надо. Забьёшь не там, надо, не надо мне отправлять. Время. Не надо мне тут сказки рассказывать. Компас даже есть. Да, компас, компас хилла цу хенахь, да, компасы там были, всё было там. И даже часы были. Представь. Вапи, тӀехьа вахча, тӀехьа ара вахча, тӀулгаш хьоькхуш волу стагана компас вообще хуй, мичара хуур ду? Мы поэтому Не, цу хенахь лелош ма хилла компас. Я пользуюсь камнями, ты пользуешься Султане кач, Султане кач, песочные часы были, и переворачивать, ежели пассажир хилла, массан хоуьйтуш, массах даьлла дац. Султане кач, мы с тобой разобрались по поводу камней. Я пользуюсь камнями, халиф, ты пользуешься помётом этим, верблюжьим. Ламаз дой ахь, тӀулгаш хьоькху дӀа а хӀутту. Вайшин хи дан ма дац, мы без воды там. Для тебя. Не, ахь ламаз дика ду, ламаз дой ахь, тӀехьа тӀулг хьокху дӀа а хӀутту, ламаз дой ахь. Давай. Собар деш, собар деш. Ваьппи, дика ду, хи дац. Хорошо. ТӀехьа тӀулг хьокху дӀа а хӀутту, ламаз деш ма ву, вуй? По поводу камней мы с тобой разобрались неделю назад. А, разобрать ца дина вай. Суна хаьа лаьа. А, тӀехьа тӀулг хьокху, тӀехьа тӀулг хьокху, тӀехьа хьожан Ӏа ца луш, и латабой, дӀа а хӀутту, ламаз до ахь дой, иштта мегаш ма дуй, дуй да. Нет, мы с тобой без воды. ХӀан, нет, дац. Ахь тӀулгаш хьакха ламаз дан мегабара. Ас хьоьга хӀинца цундела боху. ТӀулгаш хьакха, тӀулгаш хьакха ламаз дан дӀахӀуттуш ву йо? Собар де, хьожан Ӏа ца луш, тӀехьа бакъбелла изалатин ламаз дан дӀахӀуттуш ма ву. А ты пользоваться будешь верблюжьим. Собар де, Дела да, паникаш ца йохуш. Собар де. Бакъбелла иза тӀехьа латийна ламаз дан мегаш ду ма боху. Суннат дакъе а хьала а дуьйцуш хӀинца. Вай шиъ дан хи дац. Ты пользуешься. Суннат я тӀаккха бакъбелла бидӀа болуш дуьйцуш там бац, тӀехьа бакъбелла бидӀа болуш ламаз дан мегаш ду-кх суннат я. Вот, кхет. Тоца, Аллах реза. Я пойду к воде, а ты оставайся с верблюжьим помётом. Всё, закрыли тему. А могло там быть такое, что и мираж, и там хи доцуш, там миражиш хуьттар цигахь. И цу хенахь хи ду моьттуш тӀулгаш лелина. Шаьш там тӀулг хи леладо моьттуш там. Цхьа каменный хи бо я, Ибрахим? Да, иштта ши доьн. ДӀадолу гена мел долу. Цхьа бо дийца ядолуш, а тела. Соблазн слишком большой, бо. Фантазия включается. Представь, да, шестой век просто шайн, ваьппи, а шестой век яц, представить, я просто. Цигахь болу нах буй. Халиф меня в шестой век перенёс. Иза мирунда ду тоша ба. Особенно, уьш бедуинчех ца беш гина ю, цар мы, он, цар мы думали передаст, он бывший нему туда-сюда бохуш. Типа царна юха хеташ. И представь, та бедуинаш муха хила беза, хӀорш иштта бала. Цундела хир ю те цӀе бедуин, бидагӀ. Наверное. Представление чӀогӀа ю. Рати, БадавӀи бойзи, БадавӀи. Бедуинех волу БадавӀи. Ночари. Вообще, вай вообще жизнь юкъе муха баьхкина те вообще? Наша. Вечер был, хьакоча тесса. На каком моменте это произошло? Ваьпи, тхоьга вийцинарг цхьа цӀано йохьуш веана, цӀано ян нахана Ӏамош веана поэма ма вара. ХӀара дуьйцуш там бацара, тӀехьа бакъбелларг латина ма леллаш вара, муха хуьлу хӀу? Розанаши хьожа йохуш, бохуш, дуьйцуш ма дара хьуна, роза хьожа яхара. Роза хьожа муха йоху, тӀехьа тӀулгаш йохуш. Миск хьожа йохуш. Роза пах, розанаши запах исходил. Вот тӀехьа тӀулгаш хьоьхуш, метташ охьахууш, бехлуш дага, розанаш хьожа ца йоху, ма хаьа суна. Халиф, царна розан хьожа хилар ма ю иза. А, цигара Ӏадохуш ду-кх и, гӀазкхи, своё говно малина олуш, да? Цхьаъ бац уьш. Дела вазлур бу, кхин а буьйха бу, кхин гӀазкхашал буьйха хӀумаш ю кхин. Халиф лички чу хьожа. Собар де, абу. ХӀун де, цецан верг. Абу, лерг ма кхойкхуш вуй? Ца эшар ю ас дӀаваккхас. Салахьан канал чохь яра и видео. Ма чӀогӀа бӀаьрхи дели сом. Ӏатта, бӀаьрг хир ду элира со. Ламаз хир ду аьлча, хӀума дац, бӀаьрг хир ду. Это шайн доьзалш хьалха эхь ца хета, лизоблюдство яц, цхьа йоьллах шен ховший, тӀехьекхалуш, и тӀехьес. И цхьа, вообще суна-м ца, зудчуьнгахь товш хӀума дац, и зуда хьекхар дац. ХӀорш юха бовлуш бац. И муха хьокхуш ду хаьий, тӀаьхьа ши гуш ма дуй, иштта хаза куьг хьокхуш. ХӀара, иштта хилла даима а бохуш, если что, хӀара куьг разгердуш йолуш ду, кхечунна хьакхиш йолуш. Кхочуш, у меня руки длинные боху, сан, да, с намёком. Вукхунна хаа ма хаьа. Доккха бу. Ну, само доккха. С этим жить, вот, каждый день. Доки, цо иштта куьг хьаькхаш хийла боцуш буй хаьа хьуна, тӀепаза байна, мича бахана ца хууш иштта. Цундела ма олу, церан диканах ларвелларг вац, церан вонах ларвелла ма ву. Бехк ма бина. Цундела ма бу и ду ас. Со ду масега цхьа вистхуьлуш вуй? Хьакхайкхаш вац, Ганнибал, маршо. Маршо. ХӀинца ас и валлича. Хезний и Володя тӀом сацо гӀерташ ву ма баха. Что-то американцаш сан уламат вина, цхьа на линии боевого столкновения. Да, да. Сейчас что бохуш, там уже не спекулятивно, а некое, короче, вырисовывается. А, вот и на каких условиях, вот, и ду интересно. Значит, американцы цхьа хӀума аьлла-кх цуьнга, что его заставило. Есть уже условия от американцев, они просочились в известную польскую газету. Украинцы на 100 лет или на 49 лет отказываются от вот этих захваченных Руснёй территорий, претензий, но и не соглашаются, то есть на перемирие. С ГАСК снимают большинство санкций, и Украину не берут в НАТО, и Украине прекращается военная помощь со стороны Тесла, Тесла, дуьйцуш хаза дац, цхьа ха чу а оза, дӀахӀитта боху ма дуй. Тесла, перебил меня этот халиф, подожди, не все условия. То есть не вступают в НАТО, в перспективе с Русни снимают и санкции на продажу нефти и газа, и помощь прекращается военная Украине, но непонятно от кого. То есть от Америки она прекращается, что ли, или от Европы, то есть шаьш ма буй, уьш решать помощь ей ца ей вообще. Иштта туманный уьш ду, иш, короче, американцы выдвинуть дина условия шу бахьаш. То есть не Россия. То есть и эти условия Трамп обговаривал с Зеленским. И если б Зеленский не согласился, то, конечно, они бы их не озвучили. А теперь уже Путин, Ушаков, вот, из-за типа, короче, надо брать его шубах тоже. То есть дукха цу тӀехь дуьйцуш, короче. Правда, я там вижу пару пунктов, которые вот ахь ма-аллара, и халиф, и герзаца и в НАТО вступать ма дай боху, из балабольство ма ю, Путин юха йолур ма ю, накопить дина герза а хӀума а, короче. То есть гарантиш ца хилча, украинцы не ваьлла. Суна хӀун го цигахь? На 100 лет, да? Иза ма, цара ма гӀо деш хӀума дийр да, просто Путин кӀелхьарваккха, хӀунда аьлча Путин кӀелхьарваккхаш ца тоже войну, хӀунда аьлча ша кӀелхьарвала хӀума ца хилча, Путину что-то ж народу надо предложить. И кӀелхьарваккха веш ма вай, что войну остановить. Или цара цхьа герз делла, военный перелом я еза, они если это не делают, то цхьа Путин кӀелхьарваккха хӀума ма деза царна. Путинца дайте мне что-нибудь, чтоб я мог там народу сказать, кӀелхьарвала. Мы достигли своего, аьлла, иштта. Цхьа и вариант го суна цигахь, если вот ахь ма-бахара Тесла далахь дац. А цара и бахарх, язъярх, а там Европа и Украину уж не оставит. Вот. Европа перестанет оружие поставлять. Может, американцы, он имел в виду, американцы не станут поставлять. Они и так не ахти поставляют. Восстановление Украины, ну, кумш мадай, там преступление, йина йолу преступление, что же как-то, договориться дина, преступление, что так представляют, преступление шутили ма дац, и вот. Тоже тукхум штук сига кего. Ну, Зеленский на данный момент это сама утка ю, потому что он за его этим окружением, эти разграбления, разорования, статьи идут. Он как бы в подвешенном состоянии. И сам он тоже отмыванием денег занимался. Приватбанк, гуча ма бойли. Леха, во всей этой истории требования ж постоянно Украине ю. Ю, ю, ю. Цхьа требования России, ца ю. Всё время требуешь Украины. То есть от жертвы требует уступок, а от этого насильника почему-то ничего не требует, никаких уступок. Тесла, то есть получается, что захваченные территории остаются за Россией, иштта хуьлу-кх, хуьлий? Остаются боху ду, иштта за ними воюешь. А главное, что Украину не заставляет признавать их. То есть украинцы не обязаны, вот российские территории, ещё соглашаться с этим. И это как бы не заключение мира, это не заключение мира, а как бы типа перемирие такое, да, долгосрочное, там, не знаю, на десятки лет. Что, конечно же, зная Путина и всю эту ГБшную сволочь, ну, идиоту ясно, ну, что они просто подготовятся и снова ударят. Цацики, короче, и причём, наверное, быстро это сделают. Трамп давали, и Трамп давали, Венс вот ма меги, и Венс хочу, это то же самое мои, это то же самое, но в другой руке. То есть и на следующие эти два, плюс ещё четыре Венса, и, возможно, ещё восемь Венса, что избрать, короче, то у них есть карт-бланш, понятное дело, что ни Трамп, ни Венс ядерную войну с Русней, даже обычную конвенциональную не начнут. Путин смел дукха кидать бах, юха, иха беш. То есть Украине, по-моему, если в Украине есть нормальные люди, есть, которые там понимают, что к чему, они просто не могут на это согласиться. Это такая мина замедленного действия, которая всё равно сработает, и вот тогда будет это. Единственное, со стороны украинцев, что возможно, они просто используют вот это, чтобы ещё больше оружия, такое перемирие, накачать и обложить всё к чёртовой матери минами, там, на многие километры, чтобы гӀазкхи просто физически не могли вот это наступление организовать. То есть настолько оборону сделать, там, не знаю, линия Мажино яцар и санна. Что, в общем-то, тоже это не гарантирует, учитывая он копит вот свой этот ракетный потенциал, какой у него был до начала войны, то он может одним мощным ударом и ПВО насытить на юха Украину полностью положить, и церан инфраструктура, церан электростанции, массу. То есть это никак, короче, это, украинцы сделают большую глупость, если пойдут на это. Без каких-то супер гарантий. Вай история Ӏамош, просто вот из уроков истории мы знаем, помним. И когда обе стороны сильно истощены, уже не в состоянии дальше вести войну, им обеим сторонам, ну, шинне агӀо яц церан, там ницкъ бац, людские ресурсы, всё, дальше. Мел ю, казна опустела уже. Ну, чтобы войну вести, надо же казне, чтоб было. Если вся казна опустела, людские ресурсы истощились, и обеим сторонам приходилось вести вот там, ну, они смотрят, что восстановится там где-то там 10 лет. Объявлялось, что договор уже после 10 лет, они знают, что любая страна может её начать. Бывало, что 40 лет. Это получается, что и ши сторона истощится. Россия, да, истощила все свои ресурсы. Украина тоже, ну, ницкъ бац церан. Ну, цхьа ахьмалар там 40 лет, может, 50 лет. Бывает, что раньше срока нарушают. Россия, она всегда, никогда не соблюдала договора, которые она заключала. А Украину, тем более, отдав своё, Украина, она не должна соблюдать перемирие. Ну, они какой-то срок, но, да. Суна и постоянно и переговорщи, и Виткоффи, и концерт я тут Трампо, Путинс устраивать йоккху. Как только украинцы начинают те нефтянки, НПЗ-ши, нефтепереработки ещё. Царна и украинцы ехать ма бу белни. То есть уж сацбо на полгода их останавливают, а украинцы снова начинают по НПЗ бить, короче, и снова начинается вот это концерт Витка уйд Москва, короче, Путин воздушный перемирие или какой-то. И потом опять украинцы прекращают бить по НПЗ, начинается снова этот концерт, короче. Так, вот недавно совсем кхо НПЗ йохийна, теперь 7 миллионов, 8 миллионов там перерабатывать, короче, вывести из рабочего состояния. И они сразу начали эту, вот вчера ещё одну, то есть начали всю эту хрень опять, короче, договориться, доивается, боже, короче. И сразу ставят условия по НПЗ не бить, олий, да? Да, воздушный перемирие, короче. И Залужный, цундела дӀаваьккхина, ма дӀаваьккхина, ма ву и. Просто Путин через американцев надавил и Залужного убрали. Потому что он не соглашался вот эти дурацкие эти ограничения с русней. Эти ма тохий, кхуза ма тохий, хӀара ма тохий, важа ма тохий бохуш. Шен лучик тухур ю элира цо шаьш. ХӀу ду, что за бред? Вот мы сейчас говорили о захваченных территориях, которые остаются за Россией. А вот эти территории кто должен будет? Европа, я не думаю, что будет восстанавливать, если она и Россия должна их восстанавливать, если они в составе России остаются, разрушены Россией. Я понимаю, вот территории, которые остались в составе Украины, которые они сохранили, их будут восстанавливать там Запад, скажем. А Россия же сама должна будет. За российские деньги, скорее всего, хӀинца арестованный да ма дуй. Какие деньги? А там сколько денег там? Сколько же денег там? Это все это восстановить. 350 миллиардов, по-моему, в Америке, где-то тоже 300 в Англии и в Европе тоже. Ну, в общем, там в Европе тоже где-то 250 дала, 300 дала в Европе, да. Царна шайн лаьа они могут, царна шайн лаьа они могут там по сусекам пошарить и еще больше найти. Цхьа проблема Европа. Мы выставили на аукцион вот эту яхту этого Керимова, супер яхту, которая то ли то сколько она там стоит, там 300, 400 или 500 миллионов стоит, или больше, в общем, мах болуш яхта ю цигахь. То есть это шайн лаьа они могут полностью за счет русни Украину восстановить. За счет ее бабок арестованных. Войны, не мира, аьлла, иштта ситуация хӀуттуш хуьлу цигахь, получается. Но это тоже война, уже это подготовка к новой войне. Хир ду кхин, кто успеет, кто подготовится. Но за это время в России сменится режим. Но смена режима, это не значит, что вся эта система в России изменится. И ФСБшная, КГБшная система, она все равно останется. То, что Путин уйдет, это не значит, что эта вся система сменится. Вот. А Путину выгодно сегодня, пока есть он у власти, вот и ша волччуьра пока сохранит, и его устраивает ни война, ни мир там. Главное, вот такая ситуация, должно положение. Ветеран, допустим, и том сетч, когда открытая война, скажем так, горячая война утихает, начинается вот эта гибридная, шпионская, скажем так, террористическая шпионская война. Такое. То есть, раз ты меня теракт, цига нах бойши, и хӀумаш лелоши, то есть саботаж лелоши, короче, будут по полной подключиться, такая, этот, шпионская война, короче, рыцари плаща и кинжала пойдут вперед. Так, украинцы, естественно, начнут отвечать тем же. То есть, опять-таки, до горячего конфликта, ну, это не может не довести до горячего конфликта снова. Тесла, еще одно скажу. Может, в отношении Украины вот горячая война завершится, пока временно приостановится, но есть Азербайджан, яни на Южном Кавказе, Азербайджан, Казахстан, цхьана коча ца белхаш, Ӏийр бац уьш всё равно. Уьш цхьа метте Ӏалуш ма бац уьш. Они с собой никогда не занимались. Свои проблемы они никогда не решали, они всё время лезли в другие проблемы. Цхьа кхечера проблемы, создавали другим проблемы. Не решая свои проблемы, создавали всем соседям проблемы. ХӀинца Азербайджан коча бано да, цхьа цумаш да ма дай церан. И приходится уходить из Южного Кавказа, Армении, проблемы юмш. Цхьанах коча ца боьлхуш, Ӏийр бац уьш всё равно. Не могут и на Литву, Латвию напасть, пока там Трамп. Это тоже не факт, что они не сделают. Хотя и, да, шансов сейчас мало, ослабленный больше. Казахстан северный могут забрать. Ахмабар, Азербайджан, не знаю, на Азербайджан вряд ли. Эрдоган, вот всякий крышевать, Эрдоган, нахуй, Путин. Она полностью руководство шайна нахӀоттур ю. Тем йоллучен и вай чудесаш эц хьахош хӀума даже я это эцхен чу ваьллера. Со эсин так ваьллю. Если я сайна тӀе хьакха кхо тӀулг ца карош ву-кх со, допустим, дуьйцуш хаза дац. Сайна кхо тӀулг ца карош волу таг, вац, бут боькъуш, малх сецош, зачем эти чудеса нужны цхьанне? Сайна кхо тӀулг ца карош волу таг, вац, ас бут хӀунда боькъу, я малх хӀунда, зачем? Я не могу за своей личной гигиеной следить. Вай вот чудеса оьшуш яц кхо тӀулг каро, вай там никакие чудеса не нужны. Это любой человек может чуть походить, хӀокхунна кхо тӀулг ца карабо-кх. А бекъ болу бутт тӀера хьадохьуьйтур ду-кх, лунные камни, пускай, ор аьлла хьадохьур ду-кх. Пускай доверши это чудо. Цигара цхьа тӀулгаш хьада, из космоса, до, эти, Маккахь муха бу шу тӀулг охьабиллина. Пускай там тонны царна хьатосур ду-кх хьайна тӀулгаш, ты ж можешь чудеса. ТӀе хьакха, кхо тӀулг ца карош волу таг бутт боькъуш, цхьа чу тӀеме ваьлла, бурак тӀехь, да, ну, элементарный, тӀе хьакха, хӀума ца карош волу таг вац. Тамашийна хӀума ма ду. А это же время мы же, уча историю, знаем, что Римехь там общественные туалеты, там смывая, кӀелхьара хи дӀа а доьдуш, это всё смывалось, мел йолу шайца хилла-кх церан. Потому что часто хьаштонаш ваьлла ца хилла, они очень следили за этим. Он даже мисчина бехлуш, они знали. Цигахь адам даиман арадаьлла, до горшокаш вахкуш ю яц хьоьжуш хилла, противопожарный служба хилла цигахь, хьо историю веш хаьа хьуна цигахь муха хилла. ХӀумаш вахкуьсуьйтуш, схьакуьсуьйтуш, очень строго следили. Шен-шен квартал, шен къа я. Люди, которые именно занимались этим, следили за порядком, каждый в своём районе. ХӀара кхо тӀулг ца карош ву-кх хьакха. Представь, бутт боькъуш, схьабоькъуш, дин даржо гӀерташ ву, хьан даржо гӀерташ. У них очень мощная канализационная система была продумана вот в Риме. Миллион так аш ма хилли. Это в том, в древнем мире это сумасшедшая цифра. Просто хӀинца миллион хилча, это йоккха город лоруш ма ю. А машинный цивилизация йоцуш йолу пачхьалкх представить де, Ганнибал, миллион, больше миллиона. Да, да, миллион населения было. Вот во времена расцвета империи вот миллион народу жило. И 98% народу грамотные были. Образование там хилла хьуна, обязательно образование было. А Магомед читать, писать не умеет. Тоже чудо. Читать, писать не умеет. Представь, иштта мощь йолу, иштта грамотный нах болу меттиг и ца дойтуш, правильный дин, 99% еша а, язъян ца хууш долу меттиг и дойтуш ду иза. У чёрта на куличках, в пустыне. Система не забивалась, цигахь цхьа уклон хӀумаш хила ма езий, дӀаяхьа езаш ма ю хӀинца вот, и вай юьйцуш йолу система яц, и хьашто мел йолу. Представьте, цхьа наклон йолуш, мел йолу, расчёташ йолуш. Представьте, хӀинца и, когда они акведук йочен ду, город когда проводили, и церан и учёныш, они знали, насколько километр, цхьа километр мел уклон хила еза хууш хилла царна. Если лишний сантиметрах уклон хилча, это всё будет вывалиться, знали. А кӀезиг сантиметраш хилча, это стекать не будет. Они где-то 12 сантиметр, мел яр, они, или цхьа голова там бу со, там метр мел цигахь. Вот на километр мел уклон хила езаш хууш хилла-кх царна. И дӀагӀур йолуш, чтоб это всё вываливаться, соьцар доцуш. Представь, такие расчёты они проводили. А хӀорш бу, Ӏарбоша математика юкъ яьккхина, алгебра яхна, вы о чём? Вы шу, да хӀун ду? Вы сами эту математику сначала учите, чтобы вы знали, чтобы говорить, что о математике. Чтобы говорить о каких-то науках ты, цӀахь хаа делахь суна, книга а ца еш волу, школехь вообще нормально деш воцуш волу стаг алгебра, эцар юкъ яьккхина, хӀара яккха цхьа хабарш дийца гӀерташ, да. ХӀун ю цу, и цхьамма элар бахар хаза а хеза, и хабарш юьйцуш Ӏаш, да. Эхь ду. Ветеран, как раз у них были акведуки, 100 с лишним километра генара хи хьадалош. И очистной цхьа хӀумаш, цара и хи, просто акведук иштта цхьа, просто хи далош, водовод ма яц и, цигахь специальная система ю иштта цхьа, напротив хьадогӀуш долу хи дара, цхьа гребень санна бухнаш бу цигахь, ступенчата, чтобы хи дуй хьадогӀуш там, через гравитацию очищалась, то есть осадок вниз идёт и задерживается этими гребнями, и чистая вода, короче, к Риму приходит. А канализация там вообще была страшно сложная, и вот этот самый Плиний, вот этот греческий этот поэт, писатель, который там был, он восхищался. Али Главное, да, главное была вот эта боковые подходили, представь, миллионный город, канализационная система, оцу хенахь, это я не знаю, какой надо быть, это же не индустриальное время, не машинная цивилизация. Насколько организовано всё должно быть, насколько там должны быть эти... Про дороги скажи, дороги, которые до сих пор существуют, про дороги. Да, и работают, которые, да, не, да, слой за слоем, да, чтоб они до сих пор работают же, эти дороги. Метр с лишним, Лёха, метр, до 1,5 метра они снимали грунт, латта дуй, 1 метр, ах метр, къорг ахкахкий, мел дерг дӀадоккхий, циге тӀулгаш юхкуш, хӀумаш юхкуш, гравий юхкуш, юха тӀулгаш духкуш. Представь, полтора, тахана ца йо пачхьалкхо, ай некъаш деш, 1 метр, ах метр латта ца до, представьте. 1,5 метра, мел ахча ду уьш. Вот это, эти, цхьацца некъаш Естественно, я помню, что из Рима в Капую, Аппий Клавдий, вот цо бина некъ буй, она и до сих пор, по-моему. Даже в Германии многие, во Франции дороги, хӀинца долу некъаш дац по этим, цецхен даьхкина некъаш са дӀадоьлхуш ду-кх. Вайна цхьа тӀесаш юьйцу. Ва хьайн кхо тӀулг ца карош волу таг, хьайн кхин хӀума дац элементарный, хьайн кхо тӀулг лаха цхьа чу дисаш яц. Тамаши, хӀара нах цец волуш. Хьошта, хьошта, хотя бы хьошта йинела шайн зударшна дац хотя бы. Хьакха беза бохуш волу таг, это самое кассе, у них чистоплотный. Кхо тӀулг хьакха беза боху, вац. Он для них чистоплотный. А вайн мел боьха хӀума хила еза. Кхо тӀулг хьакха беза. Для нас это вообще там чудо ю-кх. Для них кхо тӀулг хьакха безаш ву бохуш верг, хьехам беш верг, цхьа цӀена таг ву. Аллах вайта. Ну, конечно, Аллах тӀулг бу, ахь цо кхо тӀулг хьакха беза. У них всё с камнями связано. Ветеран. Ну, представь. Не обязательно кхо тӀулг. Можно один камень использовать. Хьагойчу ма вари цхьаъ мохк вес. Оттуда сбоку, Ибрахим. С одной стороны, с другой, и сбоку. Я, маршо. Цхьа дарас и завершение, ахь со волуш дукха дуьйцу ас волавелча. И хӀинца и цхьа иблис десталуш тӀулгаш цаьрга тӀе а хьекхаш дац, тӀе аьлла, ойла ю ас, они же собирали, и тӀулгаш ду хӀинца, дохка а духкуш цаьрга тӀе а хьекхаш цхьа хӀинца шайтӀанаш, иблис детташ ду-кх цара. Вот, может, скорее всего, эти камни цхьа резко гучудевлла тӀулгаш ма дани, давно ж там лежали, и тӀулгаш детташ бу. Не, тӀаккха десир дуьйш, тӀаккха десир дуьйш, а хӀун дуьйцу вайчарна хьан доьхка духкар ду цара. Ганнибал, столетиями цара вийча, хьега тӀулгаш ду. Магомед хьекхир бу аьлла, хӀара беза тӀулг бу аьлла, хьаьжцӀа цӀа а бен, хӀара цо хьекхна тӀулг бу хӀара аьлла, дац? Цу тӀехь йисан цхьа жима хӀума а йо, кхунна тӀехь цхьа жима йисан хӀума а гой шуна, хӀара Магомеда, хӀунда аьлча цунна и отходаш юуш хила бу, гой хӀара цунна боьхалла йиса, боьхалла яц уже. Цуьнан боьхалла йисан ю шуна, тӀе гой шуна бу. Бохка йишурш бу, кхунна вайчара оьцар бу. Не, чисто математика ю иза. Статистически любой тӀулг за эти 1400 лет там уже успел, наверное, несколько раз сменить владельца. Карча беш, хьакха мегаш ца хилла иза, хаьа шуна иза. Масийтта сторона, я горка хуьлу, я треугольник хуьлу, цхьа ши цхьа вид йолуш хила безаш ма буй. Не, цхьа суьйле варе хьадуьйцуш, цхьа суьйле варе хьадуьйцуш. Иштта хьакха мега, иштта. Не обязательно, говорит, три камня, можно одним камнём три раза, говорит, с этой стороны, с той стороны и сбоку бохуш. Тамашийна дерг хӀун ду? И кхо тӀулг просто аьлла ма дац, и вайн кхо тӀулг аьлча, Ӏалайла ма боьхал ваьлла. И кхо тӀулг ца хьаькхча, и тӀулг ца хьаькхча, кхин хьакха хӀума ца хилла-кх церан, представь, тӀулг ца хьаькхча, у них цхьа предмет яц, ничего не производили, цхьа хӀума яц. Представь, тӀулг ца хьаькхча. Песок муха хьоькхур ю и боьха куьг, бай, Ӏехьаяккха и боьха, и тӀе, и боьха. Представьте, яма юучун, куьг дилла хир яц. Ех коч ю цунна тӀехь, йоккха вот коч ю, представьте, и боьхалла ю. Хьажа, ла ца ду, хьажа, ех коч ю оцу накъостан тӀехь. Пустыня ву, гӀамар юкъахь ву. ТӀум тӀулг ца каричи, шен ешчу положениен цунах кӀег хьокхуш чекхваьлча, ваьлла вац иза цу гӀамарх. ЦӀанлуш хилийта те, может, царна бехилла иза. Может, цундела лелош хилийта те иза, вай хӀуманна дан ма дара ойла еш, хьажал хьуна тӀаккха подход дела, хӀунда ю, туалет С бархана чу вахкуш хилла церан. С бархана чу вахкуш хилла боху. С бархана чу вахкуш хилла боху. Ех кучамаш ю царна тӀехь примерно, цхьа дӀа ойла еш, ех коч ю цунна. ХӀунда ю, туалет яц церан, ну, ех коч ю царна тӀехь. ТӀаккха гӀамарш юкъахь бу уьш, тӀаккха, может, у них это по-другому, тӀаккха иштта ца нисло и хӀума, муха нисло и хӀума? Ду, хӀунда аьлча и мохо хӀумо я къайваьлча, шен всё равно тӀехьара вахьа эгар ю церан, цхьа хеча хилча-м, вай санна хӀума лелош хилча-м, хала хир царна, иштта бехк хила, хьан а вуьш до, ех коч ю, я къайлой вахьа а егаш, цига царна хӀун ду? Это для них нормально. Это чудо, тоже чудо. Валлахь, цара хӀума дац шуна вайгара, хӀума дац шуна, дӀанислур ду шуна вай. Дикачу хӀуманна сатесна ду вай, Дала мукъалахь. Диканиг хир ду хьуна и тӀера. Дала мукъалахь, вай далли гур дац те вайна. Цхьа хилла цхьа изменение. Оцунна сатесна ду-кх, валли гала ара кхара сурт дуй. Кхочур ма дара адамна, всё равно чохь, всё равно аьллиг я дуьненан маьӀна дӀа а хезча, дӀадоьдуш ма дара вай. Шех товш дерг, ца товш дерг хаа ма лой. Вай нохчалла хӀун ду? Вайна хӀума къастадо вай, дусто вай, хӀара вайх товш ду дац аьлла. А цӀена нохчичо шех ца товш дерг лела а ца до. Дуккха кхечу къаьмнаш товш долуш хӀумаш вайн ца товш ду, вайн го-кх вай. Но Ӏаьрбош долу ма вообще вайн цхьа а товш хӀума дац, цаьргара хьовсийша, цаьргара хӀун товш ду. И Магомедца лелийна боху хӀумаш Делера ма дац, хӀунда аьлча Магомед валий цара лелийна хӀумаш ма ду уьш, Магомедца цхьа а керла хӀума юкъадаьккхина ма дац. ТӀаккха уьш Дела, АллахӀера ду олу-кх цара, Дела. Вай, и Ӏаьрбо мел дерг и Магомед валий лелийна ду-кх, и простой Ӏаьрбоша лелийна хӀумаш ду-кх цо лелийна. И гергарнаш бар, и тӀуркаш хьекхар, схьахьекхар хӀун, Магомедца водопровод ялийна цигахь, чудо йина цо. Цул тӀаьхьа хьайна цхьа водопровод ялор шайна. Вот чудо я понимаю бы. А бутт бекъар хьанна хӀун пайда ду? Хьанна, хӀун смысл, хӀун пайда бу цигахь? Вот римляш санна цхьа водопровод ялийна яра, цхьа хӀума дина яра. Я понимаю, вот действительно чудо было. Тахана гуш хир дара, вот римский, хьажа, ветеран, къинтӀера валла, римский аьлла дела, дагадеа суна иза. ХӀинца Римский импери йолу заманахь йина зданеш ю, цо Францехь ву со. ХӀинца Пуатье и, Ниорт и, Сан-Миксан олуш, Ла-Рошель, городаш ю кхо океан йистехь лаьтташ, хӀинца юкъахь ву со. ХӀинца таханлерчу дийнахь, хӀинца Римский импери йолу заманахь йина ю хӀара городаш. Кхера йолу и канализационный коммуникацеш яц, хьо цецвер ву. Ара нуй хьокхуш дворник оьшуш вац кхарна, кхетий хьо. ДогӀа ма деана, ша йолу, ша цӀанлуш ю, до того кхера йолу и канализационный. Цу заманахь йина ю шуна, кӀентий. ХӀинца дина хӀума дац шуна, ас дуьйцург. Цу заман чохь йина хӀумаш хӀинца а йолуш ма ю вайн иза. Наглядно вайн деша а ца деша и хӀумаш, хьуьлла цхьанхьа леха а ца деша, хьан шин бӀаьргана ган а гуш, тахана Францехь ду и хӀума. Испанехь а ду, Италехь а ду иза. Тахана Европехь гуш ма ду и хӀумаш. Уьш муьлха заман чохь ду. ХӀинца кхара юьйцучу зама, тӀаккха и уже ли действовать деш, и хилла йолу зама, уже ли хилла йолу зама вайн хьагуш, тахана хьан шин бӀаьргана даже тӀехуьг Ӏотталуш вег, хьажа а луш ду шуна кхузахь долу хӀумаш. 400 годера кешнаш ду кхузахь, Делан да, ду кху Францехь, оцу Пуатье, оцу кешнехь хьо керта волуш, хьо цецвер ву кху. 400, просто 1000 дац иза ас дуьйцург. Просто 400 годера, 800 годов. И шайн кешнаш ду кхузахь, тӀехь шайн тӀехь гадаш долуш, шайн истори йолуш нах бу кхуьш. ТӀаккха дуьнен, ТӀехкхуьур хир ду-кх вай оха хӀуманна, суна-м ца хаьа, кхуллар, оха тӀаьхьара дуй, цара придумать дина дуй, Делахь да, цхьа хӀума, и хӀун ду хаьий, тахана хьан дан долуш, хьан догӀуш хӀумаш бу уьш. ТӀаккха кхузахь верг хӀунда ца кхета-м ца хаьа суна, я понимаю, цӀахь верг ца кхаьччи, цӀечун иза тахана недоступно ду хӀара хӀумаш, ца кхаьччи, кхета мегар ду вай. Ну, тахана Европехь долу адам тахана вайна гуш ма ю кхера йолу. И церковш, антицерковш эр ду-кх вай, тӀехь хьалхьаьжча, тӀехь шайтӀанаш долуш ю кхера церковш. Давно дицдина ду-кх хӀара дин, уже хила хир, и хӀун ду а хиъна, оцу хӀуманна дин бохург хӀун ду тӀаьхьа а хиъна, дитина ду-кх хӀара и хӀумаш. И дитталц вай хӀумаш нислур дац вай, кхара санна, и лелочо шайн лелош ду-кх хӀара и цига. Католический, иза хи дерг хуьлу иза, цхьа общественный ю-кх хӀара иза, цхьа шайн общественный хӀумаш ду-кх хӀара иза, и католический церковь хуьлу, хи дерг хуьлу иза. Ну, пачхьалкх юкъе кхочуш цхьа хӀума дац кхера, оцу халкъано ша, оцу халкъано деш дерг ду-кх иза, цара, я ас деш ду бохуш, цара нахала дохуш, царнаш дац кхара уьш. Баркалла баха безаш царнаш дац, уьш баркалла баха а ца боху кхара шаьш. Батрон. Дохуш долу сагӀа. Еша а ца хууш, кхера шаьш бах, еша а ца хууш, язъя а ца хууш волу стага цивилизацина хӀун дохьур ду, представьте. Цхьа хӀума хӀун юкъайоккхур ю цо? Тем более гӀамаршкахь что можно построить? Вот, допустим, ещё до Магомеда, помню, при Юстиниан Первый, и Айя София ю, цхьа вуно йоккха купол йолуш хилла Турцехь хилча мел йоккха памятник ю, тахана лаьтташ ю. Это был построен за 100 лет, эр ду-кх вай, 100 лет дац, ну, 600 век ю-кх. Ну, за 50, 60, 70 лет до рождения Магомеда эццал йоккха хӀума йина цигахь. Математикаш буй, архитекторш еш. Вайн мел йоккха купол ю цу, мел хазина. Цхьа расчёташ дуй, чӀогӀа йина. А хӀара стага хӀокхо хӀун, что он мог придумать? Еша ца, хӀума ца, кхо тӀулг ца карош дехаш волу стаг. Что он в песках мог хорошего сделать? Нападение на караваны. Караванаш, цхьа нах къахьоьгуш болу нах бац, они собирались, скидывались, мел верг шайн цхьа караванан скидываться дой, декхарш дохий, кредит доккхий, хӀума доккхий шайн караванаш, и товар да боьлхий. Вот и представь, вот это вся его жизнь караван, и там месяц, два, три месяца, полгода караван идёт. ХӀара жуьрг яц, йода караван тӀе а летий, церан бахам бац, цхьа а боккхий, уьш байа а бойий, биснаш долу бохий, хӀара шегара Делегара ду хӀара бакъо бохуш. ТӀаккха эцу хӀуманна тӀехь саца-мацалла вай, жуьрг соцуш ма яц. Это уже болезнь. ТӀаккха тахана караван грабить, кхана до цхьа юьртана тӀе лета. И стаг вац, цхьа Дала ваийтина, вазвина ваийтина ву баха. Хьо, и бохуш волу стаг уже цӀена стаг вац, и къобал деш. Боьхалла къобал еш волу стаг боьха хӀума ма ю. ЦӀена стаг и къобал бина ма цхьа нехан сингаттам, может, тысячи мина къаьмнаш сингаттам бина стаг вац. ЦӀена стаг ву баха, АллахӀ ма ваийтина дера. Но Дала-м ца ваийтина. Соьма ца ало, и цӀена къобал деш дуьйцуш ма дац, дуьйцуш вайн цхьа дӀа ойла йича, вай тхан йоьший тахана очевидец ма ву, оха чохь юкъабогӀуш болу нахана разный. Тахана и хӀума къобал деш нах ма бац, и нах шаьш. Я понимаю, оцу стаго цхьа шен позиция отстаивать еш, оха тӀехь со иштта дуй, ду, делахь со иштта ду, со чекхволуш, шух бохуш хилчи, я оцу стаге цхьана хӀуманна вай шиъ суттан тӀаьхьакхуьур ву. ХӀан-хӀа, хӀара хӀума аса тӀеоьцуш ду, хӀара дац бохуш, оцу юкъахь шен хӀумаш лоьхуш, юкъара вала цӀог хьийзош, хӀума йилочарна, Делан дӀа обидно ду и ветеран, чӀогӀа обидно ду. Иштта дац хӀара, вай тахана дийца а дуьйцуш, чохь тахана хӀара хӀума обсуждать. Молланаша пичча буй, хуушехь пичча буттар бу. ХӀунда аьлча, молла, и пичча ца боттахь, цуьнан бепиг хир ма дац. Но даиман и духовенство, Ӏедал дуй, она всегда поддерживала власть. Она против власти никогда не шла. ХӀунда аьлча, Ӏедална дуьхьал даьлча, духовенство самостоятельно яхалур яц тахана. Нохчийчохь духовенство без поддержки власти она вообще не протянет. ХӀунда аьлча, кто это строит мечети? Хьуьжарш. Кто их строит? Власть строит. А без этого духовенство шега цхьа а ма далур ма дац. А кто их кормит, кто им машины дарит, кто зарплату дарит? Власть, зарплату кто им каждый месяц, машину власть дарит. Она никогда, это духовенство, против власти не пойдёт. Шаьш пичча буй хуушехь, эца молланаш пичча буттар бу. Но Эца пич-буч болу молланаш бу, уьш юха бойур бац. Это их хлеб, доьзалш кхаба дезаш, царна кхин болх ца хаьа. ХӀунда хьуьжаршкахь ю арабский институташ бахчера. Они не учили, чтоб по-другому хлеб зарабатывать. И адам эгӀа деш. Уьш реза хир бу. Ну, хӀара халкъ дац, цара пич боттар бохуш. Аша шайн коьртанца ойла яйша. Хьуна корта ма била ойла е. И пич буч вуй гуш ма ву, хьайн коьртанца ойла е. И пич бутти хаьа, тӀехкхиа хьайна ойла е. Цо пич буч вуй хаьа, тӀехкхиа ойла е хьо. ТӀехкхиа ойла е лууш вац, это твоя вина. Марша вогӀу мел йоккхучун. Ас гулде Ӏаш ду шуна. ЛадугӀуш вара сан дуьйцу. Вистхир вара цхьа жимма хан елча. ХӀокху чохь мел верг бакъо йолуш ву вай. Вон хӀумаш ца дитчарна, оскорблять ца дитчарна, провокаш ду хьан вистхир хӀума дац. Ну, тӀаккха и муха ду иза, ислам динах лаьцна эр ду и. Ца хилла иза, ну, хьагучу тӀехь олий. Суна карийна хӀума дуй оцу чохь, эр ду и, непосредственно, Къуръан ду бохуш долчу книги чохь. Тот, кто его написал, яздинарг, он имел свои какие-то цели, это отдельная тема, и цели шу. Цу чохь иштта далийна дуьйцуш долу хӀумаш дукха дерш хийцина ду. Например, иштта масал тера ву хӀума далийча эр ду ай. Къуръан чохь цхьа аяташ ду, хӀун ду иза, байт аьлла дуьйцуш, типа про Каабу олий дуьйцу цара иза, переводчик иштта йолу. А на самом деле, ша байт бохург, и цӀийнан дац дуьйцуш дерг, потому что в арабском языке цӀийнан дац, цуьнах дом бохург, иза кхо-итт термин лелош, как эти, ссылка. ХӀинца Википедия, ссылка Радио Маршо канала чу досу аса. Ссылка. Википедия чохь бейт аьлла, цхьа дош ду бейт аьлла. Но в арабском языке бейт это раньше оно означало как двустишие, строфа, иштта олий. Нохчийн маттахь байт муха ду, и цхьа мукъам бу, стих, да? Вот оно что-то такое означало у арабов раньше. Потому что некоторые стихи из Корана говорят об этом. Например, и цхьа стих, то есть аят ду Къуръан чохь дуьйцуш. Манзил ду, цхьа масал, масал. Ду манзил ду, ша дош, как дом там лелош. Например, 3-я сура, 96-й аятехь, перевод, дуьйцуш дерг ду: «Воистину, первым домом, который воздвигнут для людей, является тот, кто, ну, что находится в Бекке». То есть он воздвигнут как благословенное руководство, то есть и руководство для миров, то есть и руководство Бога говорит о каком-то руководстве, а не о доме. То есть хьо ойла ваьлча, гуш дерг хьуна кхидӀа, то есть изначально там была такая мощная программа в самом Коране, да, вот. Иштта адам, иштта привлечь дина цига. А важа шайги иштта тӀехваьхкина хӀумаш, вот как в пирамиде, пирамида карайна цхьа наха, цу гондаш шай тӀе хӀумаш хьехка. Олий, хӀорш шай яра, хӀорш шай цхьа ца чу дӀавуллуш, олий, цхьа пирамидаш. Уьш вот египтянаш санна хета иза. Но на самом деле кхин цхьа хьалхалера цивилизацеш йина хилла йолу тера ду и пирамидаш, эр ду уьш структура хьекъал. Иштта цхьа философо яздина цхьа, муха, пропаганда ю хӀара, я ша Делах тешаш хила вац яздинарг, но у него была своя мощная цель. Яздина, как король велла иза, ши даккха дийр долу мутт даьккхина, олий, ши, ну, ялсамане санна ши ваха дӀавахана. А бисинчара, оцу гондахь хьагулъеш шорта хӀумаш ю, эр ду аша, хьадийшина, цхьа разные пути другие. Вот эцу байтах цара йинарг хӀун ю, дом дина, потому что с ними ещё сосуществовали и евреи, А на еврейском бейт тоже как, ну, как дом, да? А в арабском языке бейт сегодня как место ночлега, как гостиница. Ори, иштта смысл ю. Но в самом стихе говорится не о доме. Я думаю, 3-я сура, 96-й стих. Или же кхин цхьа сура ХӀуд чохь, 11-й сура чохь, 87-й аят ду. Цигахь ШуӀайб вуьйцуш, речь идёт о пророке Шуайбе. То есть цо дуьйцуш дерг ду оцу шайн къоме. И народ ему обратно, вот, претензеш хьодайо оцу къомо цуьнга, Шуайбе. Неужели твой салат велит тебе, чтобы мы оставили то, чему поклонялись, то есть чему следовали наши отцы, боху? То есть ему подчинялись, то есть цигахь سجدا из подчинению подчинялись наши отцы. Или чтобы мы, то есть не распоряжались своим имуществом, как хотим. Оха тхайн мел декъа мегаш дац тхан рицкъ, бохуш, цуьнан претензеш шу кхийдош. Но цига дуьйцуш дерг цуьнан деш долу ламаз дац. То, что он цо дуьйцуш, да, вот стаг, Шуайб. Вот и программа, ахьа дуьйцуш дерг, тхо реза дац, тхан дайша лелийначунна дӀа мегаш дац тхо, боху цо, кхетий. Но там явно говорится не о ритуале, а о, муха дуьйцу, цхьа дика хӀуманаш дуьйцуш, иштта и заложить программа чу, иштта адам, иштта привлечь дина ду цу чу. Но другие ритуалы, они позже пришли. И со временем и кубический цӀено дац, и вот Меккехь долу, и муха юкъадаьлла те аьлла, и талла тӀаьхьаваьлла там масийтта баттахь. Ну, хьуьйсуш тӀекхийра со. Но со тӀекхиа дийца ца хила мега, может, у вас другие взгляды на это, я думаю. Но суна карийнарг хӀун дара, из того, что я нашёл. Тори чохь, Тори, 6-я глава, извините, что 6-я глава и 20-й стих Тори чохь. Вот чат чу. Вот 6-я глава, 20-й. Цигахь юьйцуш ю, и квадратный кубический форме иштта храм ю, который был построен царем Соломоном. И он был в размере 20 локтей во все стороны. Ну, это около 10-11 метров, да? Ширину, высота там, и длина, иштта. И хӀунда дина ю, раньше носитель информации был громоздкий, то есть дӀасахьалуш цхьа носитель информации. Они были на глиняных, раньше были на камнях, а потом писали на глиняных табличках. А уже позже появились как пергамент на коже, да? Но и хатт бац цу тӀехь, хьаскхойха, они носили вот эту информацию на носилках. Несколько людей впереди и сзади. Иштта дӀасахьош хилла книги, ой, ну, много туда-сюда. Они, вот Соломон бохуш волчу, вот первый известный, он построил храм на этой горе, там гӀара, Масджид аль-Акса бохуш, вот на этом холме он раньше построил этот храм, и там хранилось вот царна святое хеташ йолу писание, вот эти глиняные таблички. А потом его кто-то разрушил. Но это уже отдельная тема, там, кто разрушил. Но со хӀун ала гӀерташ ву, вот, и многие люди на Востоке следовали этой религии, религии Мусы. И пайхамарш бохуш ца хуьлу. Вот так эти храмы, они распространились в основном. Геродот бохуш цхьа историк ву, греческий. Вот он, можно, зафиксировал в V веке, он написал, что в древней существовании, то есть оцу хенахь, и храм шу дукха хилла боху цо, даже в Татарстане. И разных размеров хилла уьш. Но более схожи, чем, можно, Соломон йинарг санна, иштта схожи хилла уьш. Но со временем религия поменялась, а храм остался как святой, зерат долуш санна цига оьхуш хилла. Люди ходили туда, чтобы узнать истину, бохуш, иштта хӀума хилла юха даьлла, олий. потому что не было никаких книг у людей. И чтобы узнать что-то интересное о жизни, люди ходили куда-то туда. Иштта, вот так вот стало вот священный вот этот дом. Даже во времена и пророк Мухаммад, когда он писал эту книгу, он писал в этот Коран такие слова: «Масджид аль-Харам», то есть запретное место для посещения. Почему запретное? Харам боху, запретное боху. А масджид боху, масаджида, из-за места подчинения боху, смысл языка. То есть люди ходили туда и кушать, да, лубахти боху, со иштта тешаш, оьхуш хилла нах цига. Но сам дом остался. Но во времена пророка он запретил, вот, чтобы люди не посещали туда это место. Это чохь яздина иштта оранж, то есть Масджид аль-Харам, далее, где дош идут, то есть запретное место для посещения. Но люди все равно ходят туда, и святой меттиг бохуш, олий. На мой взгляд, иштта Къуръан гонта, как вокруг египетских этих пирамид, иштта кхоьллина, иштта мода тӀехь кхоьллина хӀуманаш туху ду цигахь, позже. Мода нах хьекъал долуш даима хили, мода. И он завлёк этих людей своей философией, логические хӀуманаш дац уьш, ваьш кӀорге ойла ца хууш нах. Ну, поверили, часть людей поверила, но часть цу хенахь, даже во время самого этого самозванца Эду цигахь. Ца хьекъал долуш нах бохуш, шала хоьттуш, вот, я зосург дац, и вахта христиане ца досуш, иштта, ну, это тухху дийца хӀу ду, да. Суал это, говорю, как вот появился этот дом, и салат боху, и вообще салат дац, это просто юсаллуна бохуш, а дош ду, из хууш дерг ду, хьан гучудаьлларг ду, из старых слов арабской лингвистики, чохь этимологияш хьо кегийча, гуш дерг ду цигахь следующий, цхьа хӀума тӀехь дӀайоьдуш говр шохча, цхьа хьалха яьлла йоьдуш говран тӀехь хӀоьттина йоьдуш говр эр ду и. Вот иза шолгӀа йоьдуш, то есть следующий за первым. И вот следующий боху ду иза. А оцу Къуръан чохь и яздинарг, оцу яздинчо, вот тот философ написал, чтобы люди следовали тому, что тут написано, и ду цигахь дуьйцуш дерг. Вот одни из первых сур ду боху ду, тӀаккха дуьйцуш доьссинарш, самый короткий, да, вот Къуръан чохь. И 23 года, да, вот, пророчество длилось. И одни из первых сур там говорится так, о салате, салат ду дуьйцуш. Но ламаз муха дан деза дуьйцуш вообще меттиг яц. ХӀара ламаз оьцуш меттиг Къуръан чу бохуш дуьйцуш дерш, вот пятая сура, шестой аят, да? Это пятая сура, это почти тӀаьхьа доссийна сурат ду, цара дуьйцуш дерг, это тӀаьхьа яздина ду ас, накъосто, миловать яздина. ТӀаккха и за 20 лет вообще тӀаккха цхьа ламаз дина ца хуьлу, и ша яздеш верг хетий шу. Потому что короткие суры, они не спасовались одни из первых, цара ма дийцара, куличу вай хилча, ну, на время. То в первых сурах говорится и о салате. Но и фу салат ду цунна шена хӀун ду хууш ца хуьлу, и пайхамар ву бохучу нах хеташ. Если он сам не знает, как там брать омовение, и в то же время дуьйцуш салат ду бохуш дуьйцуш дерг, из пятой сура шестой аятехь, иза тӀаьххьара доссийна ду почти, потому что большие суры по их преданиям, то есть истории, Къуръан гондахь хьийзаш ерг, иза тӀаьххьара доссийна ду боху цара. Вот сами учёныйш боху цара дуьйцуш дерг дац. Тогда, получается, сам пророк вообще не молился, потому что он через 2-3 года уже умер. Хеташ шу муха ду. Но Къуръан чохь цхьа ламаз доцу, масала, уьш ду зороастрийский, волчунах, шайн цхьа ритуалаш ю уьш, подробности юкъадалара церан и цхьа Арда Вейрав олуш, иштта цхьа Арда Вейрав бохуш, цхьа мода книга ю. Оцу чохь яздина и мода со. Церан цхьа пайхамар ву бохург, иза Далла тӀе а воьдий цхьа летающий лимузин тӀехь. Юха хьавар, шайги точный копия ю иза. Потом эту копию просто, мода иза, Франции вакцинировали этих арабов. Вот этот ритуал. Иштта ю яьккхина царна, уранч яц вообще, ну, разобрать дича гуш дерг изначально цхьа кхин хӀума, кхин цель шош, цхьа кхин хӀума ду цу чохь гуш дерг, олий. А то всё это позже всё выдумано. Иштта хьалха нах привлечь бина цара цу тӀе, на мой взгляд. Может, я и ошибаюсь, но суна кхин долу хӀумаш, но яздинарг Ӏовдал ца хилий гуш ву суна, но он был и жесток, и алчен, яздинарг и волахьа, потому что он не верил в то же время и в Творца. Если бы он верил бы, то не приписал бы к нему такие вещи, как геноцид, мы уничтожили народ Ада, народ Самуда, народ того, что хол. Да и на одну штуку дуьйцуш, то есть геноцид дуьйцуш. Вот, элементарно, пророк Ной попросил уничтожить всех, иначе голов людей, не то что людей, и зверей даже, олий. Ну как это, цхьа логически, ну, считаю, что аморально, ну, геноцид есть полный, ну, полный геноцид. Это, ну, это, олий, это ж. Вообще, яздина адам кхера ваш иза, подсознательно адам иштта, вот, страх далош хӀумаш чохь, то есть, чтоб люди подчинились, Къуръан чохь. Но тот, кто его написал, он не имел вообще в виду другие хадисы, то есть другие рассказы. Он имел в виду то, что он написал саму эту книгу. Об отдельных каких-то других, вот, текстах, помимо самого этого руководства, свою это руководство, руководство ша Къуръан яздина дуьйцуш дерг. А другие руководства ещё тӀехь адамаш шаьш яздина ду аьлла, иштта косвенно, олий. Потому что хӀинца хьо любой цхьа хьадисах тешаш верг вац, иза хьадис Сан хьо вахьта Ӏовуле, и хьадис юкъадаьккхина ду, хӀара юкъадаьккхина ду, олий. То есть остаётся всё равно этот Коран для них святой. А мича даьхча и хьадис ловза уьш просто, они играются. И хьадис шайн дезарг хьаоьцу, а важа дӀатотта, иза йохканиг хьаоьцу. Но Къуръан дӀасатетта йиш яц, потому что царна цхьа иштта святой хеташ книга ю. И церан дӀасатетта йиш ю, вот, иза оцу чохь ма бай, ша мега бийца бац буьйцуш, бехк ма билла шун тош дала. Но и гур бу оцу чу буьйцуш берг эр ду. Ну, дукха луьйсу, андир ду. Хан, иштта хӀума ду, да. Волуш тӀехь верг тӀаьхьакхуьур волу хӀума дац кхин. ХьалагӀаьттича бен дуй. ХьалагӀаьттича бен хьо мел ду кего ваьхьа. 1500 лет хӀуъу кхолламах волий истории, то есть не терпит пустот. И поэтому люди заполняют эти пустоты разными, олий, иштта, шайн хеташ долу хӀумаш, потом через 100 лет это записывается как реальность. Олий, иштта, юкъадоккху хӀума адамаш. Иштта юкъадаьлла ду маьждигаш ца хуьлу разного рода. У всех этих конфессий религиозных, как, ну, авраамизм ду, как и иудеи, как христиане. У жрецов всегда работает так, ала. Да, но и вот эти их храмы, они оцу чуьра шайн писанеш болуш, да, они заменили эти храмы ритуалами разного рода. Шайн конфессеш оцу храмаш бахьа вицера. Муха ду иза, масери, святынеш хуьлу церан цхьа хӀинца. Ӏийса пайхамар гроб чохь лаьттина бохуш святыня христианаш ю. Иерусалим. Соломон йина йолу и шайн хьалхалера хилла и храм тоже у них святой, как и у мусульман вот эта Кааба святая, олий. Ну, иштта, видишь, со временем носитель информации, он в размере уменьшился, как до бумаги, но храмы остались, плюс ещё и размножились из-за этих ритуалов. Но изначальный замысел, то есть цели были другие в самих этих писаниях, олий, царей, то есть и философеш. Только мифология чуть вовшийтина. Цхьа гур бу цу как радиоперехват, эр ду, иштта хӀума, и санна хӀума ду Къуръан, цхьа резко хийцалуш волу, там скачиш йолуш, язбан уьш, то есть там порядок яц чохь. То есть Делигара и так, и так доций хууш ду, просто вай лоьхуш дерг ду, какие были цели и как это всё образовалось. Там, и цунна тӀе гӀерташ, там карийна хӀума хьахош вара шуна, олий, сой кхеттарг. И Кааб юкъа муха даьлла, а просто юкъа даьлла дом ма дац. Этот дом они считали как святыню уже позже. Раньше цхьа святыня ца хилла церан. Цу чохь хранить деш, и носитель информации хилла хьалха. Как и первый дом построен был Соломоном, да, вот цу чохь и клинопись хилла цара латтош, чтобы не переносить их из места к месту на носилках. Вот, и цхьа ши стиш тухий, дӀасахуьлуш долу носилкаш тӀехь, олий, шайн тӀехь Дала бах бохуш яздина хӀумаш ца хуьлуш, но уьш юкъадаьхна хӀумаш ду уьш ша дагий. Иштта го ша даг. Яздина цхьа цу мерс оцу тоху хьалха, со хьалха карийна волчарна яздина яра со церан лаьцна. Ну, цул тӀаьхьа таханлера взглядца яздина статьяш яц, вот, как образовался сам этот храм Кааба и до. И Кааба вообще Кааба яц. Ну, за 1500 лет одно слово сейчас имеет более 20 значений. А хьан перчу ещё ж дешнаш ду, что цундела кхоллаелла уьш разные секташ. Ну, бесконечно, сколько мнений, столько и сект иштта кхоллалуш уьш кхидӀа. Потому что старый изначально мотт тӀекхиа, иза чӀогӀа сел ду, хьуна хьагуш ерг, цигахь цхьа кхин хӀума ду, дуьйцуш дерг ца хьо. Например, дом, цара дуьйцуш дерг вообще хьалха дом ца хилла, байт церан, уьш масийтта дош ду лелош. Ну, иштта бала бу. Просто адам Ӏехийна ду, олий, таханлера и мулакратий эр ду цара, шайна хетарш дуьйцуш ву ша веге. Къуръан чу ламаз муха дан деза дуьйцуш дац, хьо любой молла волчунна тӀе ваха, цунна и ламаз муха дан деза хаа, ца хаа яздина а доцуш, даже хьадисашкахь дац и муха дан деза яздина комплексно, олий, тӀаккха разбросанный, иштта яздина цхьа хӀумаш ю, дӀасакхийсина. Ӏайшас хӀара элира, вукху хӀара элира. Солнцепоклонники хилла ритуал ю, на самом деле. Ӏуьйранна малх хьакхийчи, зените малх баьлчи, йо малх дӀабузучу хенахь, олий, вот, в трёх промежутках. А потом уже пять йолу адамаш шаьш юкъадаьхна. Йо, и суннат чу даьхна, ца хьо, вот так всё они вот обрели свой совершенный таханлера хьагуш вид. Но раньше такого не было вообще. На мой взгляд, это было так. Позже изобретённый хӀума через Персию, олий, когда они захватили власть, то есть управление этой системой арабской. Пророк Моисей, Бог, это всё же эти сказки, ма ду уьш, переписанные со сказок. Веридо. Цигахь хилла йолу империя церан. Всё, глиняные таблички, это всё оттуда. Ша дерг ду иштта сказкаш олий, просто вовшахӀиттина, жоп луш ма вац, цхьа Делан къамел деш ма вац, тӀаккха яздан аьтту уьш, Дала бах бохуш ца хьо. Потому что он иске. Цига переписать дина цунах, цхьа дин дина цунах. Организовать дина, цхьа дин дина. И чу детташ. Арабы там, у них там 365, что ли, там этих идолов стояло на. Каждый шен хьан волчу, тӀех волчу, шайн божок тӀехь. Бутос ма-аллара, представьте, Ӏайшас аьллера бохуш, цхьана хӀума лелош хилча, через 1500 лет Ӏайшас аьллера бохуш. Ва Ӏайшас аьлла, далера ма дац, Ӏайшас аьлла, цо аьллера, она могла и по-другому сказать. А цунга Дала хьадаийтина, хӀара аьлла хьаьла. Ӏайша, кто она такая? Цо аьллера аьлла бах. Цунца Дала къамел дина цунга, именно хӀокхунда иштта дӀаала хьаьла. Ну, представь, Ӏайшас аьллера боху, юха цхьамма Къуддусу аьллера боху, хӀумаш лелош. Ва Къуддусу аьлла, Делегара ца кхаьчча вайна иза, Къуддусегара кхаьчча, Ӏайшас аьллера аьлла. И Ӏайшас аьллера аьлла ма ву цхьа иттех дуьйцуш. Письменности у них же нету у арабов. А он аьллера, аьллера. Вот представьте, масийттаза, пхиоза, ялоза аьллера бохуш дӀадоьду церан. Пока у них, они научились писать, читать. А когда научились? Ну, когда захватили Византийскую империю, империю сасанидов. А мел бу учёные, все они там жили. Ӏарбой гӀамаршкахь учёных там не было. Какие учёные в песках жили? Кхо тӀулг ца карош тӀе яхьак. Ӏайш аьлла ду, Къуддусу аьлла, вуку аьлла. До Византии муьлш бу уьш? До Византии уьш ца бира цара захватить, там хоть писать умели, цаьрга язъяйтина ма ю, язъеш цигахь. А после Византии они разошлись уже, получается, там. Они же до Византии хуьйри до. ХӀинца и Иран йолу меттиг, Персию там захватили, получается, ассирийцы. Да, представьте, Ӏайшас аьллера бохуш дуьйцуш хилча, Ӏайшас аьллера. Ай, цо аьллера бохуш, масийтта нах ма бу хьан бохуш, цо аьллера бохуш. Яздина, нигде это не записано, Ӏайшас олуш хилча, цхьа вай баккхий нах муха дета верш до цхьанхьа дуьйцуш хезира, вон, это сегодня получается закон. Ӏайшас аьлла. Ӏайша кто такая? Хьан, она какую ответственность несёт? Кто, мила ю я? Цо зуда хилар бен. Иза, тем более, цуьнан зуда муха хила хууш ду вайн? Педофил. Педофилия это. Жертва педофилии Ӏайшат. Если Ӏайша цхьаъ дуьйцуш дала, мы если будем давать оценку, кто такая Ӏайшат, мы начнём с того, что она жертва педофилии. Вот с этого надо начинать, а Ӏайшас бохург хӀун ду хуур ду вайна. И милера, о, цхьа накъост ву хьийзина, йоӀ жима йолуш аьлла. Вот с этого начинать. Кто такая Ӏайша? Ей было 9 лет, жертва педофилии, сломанная психика, здоровье, что рожать не могла, болела. И вот цо бара бохуш хӀумаш муха дуьйцу? Там никто же не записывал. Ӏайша тхьайоьллина дӀаязъяйна, ахьа ала, дӀаязъяйна. Что же записывал? Никто не записывал. Просто начинать надо, Ӏайша, кто она такая? Вот тогда мы начнём вот с самой бух тӀера. И мы тогда и Магомедна оценка елла. Маршалла ду шуьга. Ветеран, хьо ханаш вац, хьо хӀокхо дуьйцуш шу гӀур велира хьо. Ас ба, Ӏайшат мила ю оценка яла еза барас, хезаш ву со? Начнём с этого. ХӀинца хезаш ву. Со, Ӏайшат. Со валари. И ца хеза барош. Надо дать оценку Ӏайшат мила ю, жертва педофилии. У него и психика сломана, и здоровье, со велио. Да, да, дис ду вай, действительно, хьийзина бер ду, цо аьллера боху хабар. ХӀара Бутос дуьйцуш долу и салат дацара. На самом деле, и салют бохуш долу дош дац. И дуйти, олий хила дагадохий суна, и цунах хьакъаьстина дуйти, хьадаьлла коренной салют дац, ещё Римская империя йолчу хенахь салют хила ма хиллий церан. Салют олуш хилла, нийса ду. Лаьппи, дӀаязделла. ХӀинца и идолш яц, идолш ялахь, короче, церан, и цунна салют яла вогӀуш хилийти уьш, вот, хилийти шу иза? И цунна приветствие, цунна кхин хӀун эр ду, знак уважения дӀагайта цунна, дац? Хай Гитлера. Да, и хӀара ду-кх, кхин хуьлийла дац, кхечу кепара нийса ца ло и. Иштта хӀара шен метта дӀанисло-кх, кхечу кепара нийса ца ло цига. Да, да, и дӀанисло хьуна дан шен метта, и салют дац, и цунах хьадаьлла ду и салат. И приветствуйте Бога, покажите знак уважения, салют ецун, короче, дӀаса боху, ну, и салат, шемата ба. Даже уж манчукти, Ӏарбой, вежарий, шой бу уьш, хьажа искажение ма яй церан, салам алейкум, шалам алейкум, короче, дӀаса и дешнаш ду церан, ма дара, нохчий, гӀалгӀай санна, кхин юха разница йоцуш, цхьа мотт бу эр дара ас иза. Иштта цхьа жимма галдолу и дош, да, цхьа салют ду, вукхунна салат ду, иза кхин хӀума дац цига. Маршалла ду массаьрга. Буту, марша вогӀийла, вогӀуш ву нагахь разъяснение. Веппи чохь волчу хенахь цунна дӀа а яздой, шуна дезара. Да, маршалла. Кхин интересно ма ду иза. Изначально и книга язина, и ша Къуръан, и философ, и что, гӀаръяла яжна ма ца хьалий. Они шли как, на мой взгляд, как секта, христианская секта, санна иштта хила бу уьш, на мой взгляд, потому что есть исторические факты, например, как это, Сенцов, Телеграма чу кхуссур ссылка, которой объявлена анафема богу Мухаммеда. Телеграм, радио, иза Константинопольский, то есть Стамбульский собор яц, 1180 год. Они объявили Морцунха. Ну, церковное, да, церковное проклятие. Церковное проклятие и отлучение от церкви. Вот эту Морцунха, применяемое в христианстве, хӀунда шай дӀакъасталуш и нах. То есть, хьош тхоьца бацчунна. Но до этого цхьа христианский секта йолуш санна хилла нах бу уьш, какое-то своё время, до определённого срока, олий. То есть, цхьа керла дин ду аьлла, иштта хӀума ца хилла изначально, олий, иштта, а хууш долу из истории. А это всё уже тӀекхоьссина, что дукха дерш, олий, позже. То есть, как новая религия, хӀума дина бохуш ца хилла. Конечно, за 1000 лет мы дома двое, то есть, шайн лучше керш доху. А иштта хилла хӀума ду иза, да. Бусалба тӀе айдачойна. И дуьххьара тӀевигнарг дуьйна керст вацара иза, Жабраил ду аьлла цуьнга аьлларг, христианин вацара, единобожник. Ца кхийтира со, ца хезира со. И дуьххьара Муз-Мухьаммадин Жабраил деана аьллачойна тӀевигнарг христианин, единобожник вацара иза, Хадижа шича вари, мила вари. Ша христиан. Вари, ша бик христианаш, не то что христиан, ша жуьгтий, ша цхьаьна иштта Ӏаш, хьагуш ма дайша даже историография олий иза. Хьабуьйцу ша бик уьш бу цигахь. Хьагуш, Магомед дийна волчу цунна цхьанне динна бала хила аьлла ца хета суна, с его образом жизни, который он вёл, цхьа насчёт женского пола неизбирательный дуй чӀогӀа, не возрасте цхьа маре, цхьа жима юй, йоккха юй ца хьоьжуш. И тем более распутный, распутный. Распутный, да. Правильно вообще неизбирательный, распутный, аморальный образ, потому что мы можем сегодня судить об его образе, как сегодня аморальный образ. ХӀокхара мы такой образ не можем вести. Вот он, ой, нохчаша я гӀазкхаша никто не ведёт. Цу лелош образ. Вот цуьнан ишттачарна названияш ю-кх вайн цхьа и тиллина. Но человек, который грабил караваны, нападал на мирное селение, продавал людей, убивал, тешаш хилар, ему не до этого было. Грабитель, разбойник какой там, дин даржо, ярч, не до этого. Человек занят был своим личным обогащением, своим удовольствием. Ши цхьа волуш волу стаг вац, какой дин даржо нахана? Шаьш бойучарна даржо гӀерташ варий? Или цо ша женщинам, детям, которых он обращал в рабство, царна даржо гӀерташ варий? Или шаьш бойуш, царна даржош варий? Хьан, никому, он цхьа дин даржо гӀерташ. Это потом уже империи Сасанидов виза хьаяьккхича, они поняли, аш малар до церан и Сасанидов, шайн религия хилла, солнцепоклонники были там. Вот и хӀумаш хьаяц. Магомеду не до этого было. Цхьа язъян еша ца хууш волу стаг вац, шен ку баха ца хууш волу. Боьхам. ХӀинца вай хӀинца дуьйцуш долу хӀума, цхьа динах кхета, то есть, хӀара дин нийса дац аьлла дугӀуш болу нах бац, цхьа цаьрга дуьйцу хӀумаш дац уьш, потому что они даже не поймут, хӀун дуьйцу олий. Цаьрга дийца дезаш дерш кхин хӀумаш ду. Просто ша изначально цхьа христианство чохь цхьа кхоллаелла цхьа секта санна иштта хӀума хилча тера ду иза, потому что в самом Коране дуьйцуш ду, сура Рим ду, вот, цу римляне чохь, 30-я сура, вот, начиная вот с первого стиха и по четвёртый, там идёт симпатия к этим римлянам, потому что в то время Персия победила Византию, а Византия иза Рим ю, а их владение, часть территории вуха хьаяьккхина. И вот эту историческую, как бы, ну, то есть информацию внесена туда в Коран, как Мухаммад симпатизировал к этим христианам, к римлянам, потому что он был, как говорится, верующий. А те были безбожники, типа, хеташ, цхьа. Но хьан гуш дерш кхин хӀумаш ду цигахь. Но кхолладелла тахана дерш сутал ши кхин хӀума ду, декъабелла олий, то есть, тахана шаьш христианаш бой, вовшийн декъалуш тӀемаш беш. Это нормально олий, хӀокхул хан йоху, хӀокхул кхолламал вай. Изначально цхьа кхин шайн цхьа замысел йолуш цхьа муха ду цунах. Ядро, это идеология, ша Къуръан бен хилла ду аьлла ца го цигахь олий, ша яздинчо яздинарг ду. А важа цо бахарх бохуш дерш, это уже цхьа тӀекхийсина хӀуманаш го цигахь олий. Но дац, ца боху ас, потому что там история, возможно, много, цига хилла долу хӀума хила мега дуьйцуш, история, хьадисаш, как и история йолуш ма ю. Есть там и ложная история, есть и правдивая. Просто и хаа деза муьлха олий иза нийса ду. Иза цхьа европейский историешка хӀу дуьйцу, то есть сравнивать дан деза и хӀуманаш олий, чтобы вывести какую-то изюминку оцу, оцу бакъдерг. Ну, в любом случае, просто исследователь вац, цхьа хӀума талуш, цхьа тӀекхиалуш, изначально корень, цхьа иштта цунна, эр ду, иштта, пища на размышление эр ду, цхьа иштта хӀума дора вай хӀинца дуьйцуш дерг, да. А так до цхьа, ара Къуръан нийса дац, цхьа дуьйцуча шен кхин дийца дийш дерг. Точно дийча, шу шен кхетар бац. Марша вогӀийла, марша догӀийла. Бутос дийцинчун ойла делла Ӏаш ду. Реза Буто. Шийна ма горра, шийна ма хетта. Дийций вайна. Муьлхха агӀор хьаьжча бала. Оцу бала и хӀун ду, мила ду, адамийн дӀа а гойтуш. И цхьа а цхьа хӀума новкъа даккха метта ма яц. И байракх а йина вайга. Адамо ладугӀур дац вайга. Вай милаш ду дӀагайта деза. Шен хан кхетча, хир ду и хӀинца. Ша дерг хӀаллакделла, ша дерг хьера а делла, оьгӀазделла. Муьлхха агӀор бина и тешнабехк бича, цунах цхьа доккха хӀума ду аьлла хеташ, оццул Ӏерабаьлла, тилабаьлла. Элаш ву-кх. Ша дуьйцуш хуьлу и вуьрхӀ ша мегий, и ма бара, и дӀа ма тесна, и вуьрхӀ вайн дӀатесча, галваьлла ву, суна ма. И хӀун ду везачу тӀехь? Ас ца лело долуш хӀума дац, кхин. Иза вала-била боху, зер ду везачу. Здоровье дац, хала даьлла лело долуш. ХӀан, чӀогӀа дагардевлла. И хӀун ю муха, Дера, ша нохчо а волчун, ша нохчо ву аьлла, цхьа жимма шайх цхьа ларам беш, дехаш адам далахь, хьан варе дайша джахил хилла аьлча шийга, леша и олуш хилча, ша хӀун хьалехь ву, и ший дуьйцург мила ву ца хаъал Ӏовдалделла хила дезаш ма дац адам. Варе дайша бойза шайна бохуш, хьадогӀуш долу къом. И ша ларам беш, и вовзаш волу, и ворхӀалгӀа да джахил ву мо эр ду. Ларам бац. Ларам бац цуьнгахь мо эр ду. Цхьаллий цхьа новкъа даьккхина хаза кхачам болуш хӀума ца хилла, цо ший кӀанте, оцо ший кӀанте, иштта оцу варрий тӀера оцу и бага хьайиллинчунна, оцу шайн телхина долу хьекъалца. Оцу тӀекхаччалц. Дукха хӀума оьшуш дац. Хьайн Делла хьалха ларвеш ву ахь хӀара аьлча, и мелла и хилийла, и мел къага а къаьгга. хӀора бохуш, ша ваийтинарг бохуш, и хилча вуьйлур ма вацара сайн ден хьалха. Телхина, телхина. ХӀинца тӀаккха шайн хӀинца хӀара са дӀагина кхиъ вогӀуш волу кӀант хилий, йоӀ хилийла. Оцу буьйхамний кара дӀалуш ма бу цара. Цхьа дин Ӏамадалуш ду шаьш бохуш. Дала Ӏалашдойла кхочух. Хьекъал, самона хӀума къастадан дика а, вон а аьлла делла ма ду. Ткъа дуьненан Ӏалам массо а хӀума хьажаш, бӀаьрг тухуш, дӀовш муьлха, хьанах дӀовш ду, хьанах дарам ду. Массо а хӀума билгал а доккхуш, и вовшахтухуш, Ӏамадеш хӀара Дала делла долу хӀара ша ду, го баьккха гуш долу хӀума. О, гичи, ца гичи, бен бахша а доцу, цхьа туьйранаш. Лар тӀехь мукъа а далахьара цхьа хӀума. Дала Ӏалашдойла кхочух. Бутоза остаться, подворье чувалийна. ДӀанехула. Хьадича шу верте. Авал дикан хозийла. Макрон марша вогӀур хойш вуй хьо? Хорошо, хорошо. ХӀун боху дегӀо, хӀусамаш яьллий хьуна? ХӀусам яьлла дуккха хан ма яра суна, сайн хӀусамаш чу веана, суна хийца езаш ю хӀара меттиг, всё равно, цхьана 10-15 дийнахь хуьйцур йолуш ю хӀара. ХӀусам яьлла дуккха хан яра хӀара суна. Оцу лелайойла. ГӀийла хойш ву хьо, кӀадваьлча тера ду. Тахана как раз тахана хьавеана. ХӀумаш дӀасахьа, чу веана раскладывать еш сайн. Короче, обустраиваться деш вара цунна. Цхьана 10 дийнахь кху чохь, в любом случае, хьавезаш ву со. Валлахь, шура бухахь. Нормально, Дела реза хуьлда. Да, чохь хьайн марзваьллачу нахаца лар хилийла, чохь болу нах хилийла, марздала. Цхьа жима хан яьлча, къаьсташ иштта хуьлу дого. Сагатдойту цхьа жима мичара хӀун ду ца хууш. ЧӀогӀа бакъо. ЧӀогӀа бакъо, чӀогӀа бакъо лоь. Всё равно ялх ворхӀ бутт хан оцу больница чохь ма баьккхина, всё равно могуш боцчу нахана юкъахь и лоьраш юкъахь яьккхина ма ю иза хан. Уьш вообще кхин адам ма ду иза, вообще кхин халкъ ду иза. Ну, тӀаккха кхузахь воду аьлла. Дала мукъалахь воду, больнице вахьа дийцахь, халкъ вон халкъана юкъе нисвелла вац в любом случае. Ну, цигахь къаьстина цхьа шен тайпана хьекъал ма адамийн дукха цхьа сформироваться дина, всё равно цхьа долгий больной нах болу меттигаш ма вара иза, всё равно. Цхьа шен тайпана нисделла ду церан долу хӀума. Адамалла дуй хаьа суна хера. Вино дала, дехьара хьаэцна, сехьара хьаэцна, разница яц. Адамалла долуш нах бу уьш. Бу мух балахь дагна марзбаьлла нах. Аьшча хуьлу иштта. Сих-сиха оцу этапашка хуьлу. Чекхболчу цхьа чӀогӀа самукъадолура, иза адам дукха алий чохь кхийца. ТӀаккха мух далахь цхьа жима хан яьккхина, юха и цхьана дӀавуьгуш, и гергара хьайн вацахь а. Къаьстина иштта деге цхьа сигнал ло-кх обстановка. Адам характер ю. Была цецам боккха ларам беана цара, со цу чуьра дӀавоьдуш, физиотерапевташ отдельно чу вигна, шаьш шайгара баркаллаш бохуш, доьжуш, суна баркаллаш бахара, представь, суна дарба деш, суна баркаллаш бахара. Новкъа ваьккхина, муха дегнаш хила дезаш ду церан. Суна дарба а дина, суна могушалле а хьаьжна, суна баркаллаш бахара, цу чуьра аравелира со, цу чуьра, Булат. Тела дӀа а велира. Иштта тамашийна хӀумаш ду кхузахь дерш. ХӀара вайн дийцаш долу гӀенаш йолу меттехь шадерг долуш ду хӀара вайн, хин ду бохуш долу, хӀара мечтать дан оьшуш доцуш адам Ӏаш ду ялсаманехь кхузахь. Вот, люди мечтают ещё. Иштта хӀума ду-кх, Булат. Дера ду, дац алийла доцуш. Доккха гӀо дина хьуна цара. Дера дина, делахь. Хьох шайна кхидӀа и бала тӀе нисбелча шайна. Цунна молха, цунна болу бала хӀума карор дуй шаьш тӀаьхьакхиъна долу хьох доккха гӀуллакх делла хьуна царна. ЧӀогӀа цецбелла изучить деш, и хьох мел долу хӀума шаьш. Шайна и хьалха дуьйна гина иштта хӀума хилча, каттоьхна, цхьа изучать ца деш, каттоьхна лаьлла дӀадохуьйтур дара цара. Цара чӀогӀа исследовать дина хьуна и хӀума. Булат, аса тӀехь бакъ ву хьуна, хӀинца исследовать деш ду иза, массо кӀирнах дӀакхойкхуш вара со цара, больнице дӀа а кхойкхий, аса когана отчёт яц. Каждую неделю отчёт еш яра цара суна. Иза делахь суна массо а кӀирнах кхоьдина суна, цхьа ши кӀира даьлча, аьлла, шиъ тоьар ду суна аьлла. Неделю один раз дӀа а вуьгий, отчёт яц цара суна. ХӀинца исследовать беш бу хьуна, хӀинца наблюдать беш бу хьуна, цу тӀехь къамел дац. До последнего шайн выжимать бийр бу хьуна цара иза. Военный госпиталь ма ю, тӀаккха военный госпиталехь совгӀатанна огневой ранение йолуш долу хӀума цара и муьлхха керла делла долу хӀума цара и гучудаьккхича, цунна решение жоп карадеш цунна цара долу хӀума. Царна и йоккха достижение ю церан медицинский оцу годехь. Цхьана заман тоьхна болу героин маха бац цхьана заман чохь тоьхна болу. И маца тоьхна, и мел, маца тоьхна, и мел тоьхна, и последний раз тоьхнарг Ӏан бахарх цо. Муха хила деза тӀаккха и? 10 шо, 15 шо, примерно, 20 шо хьалха хилла хир ду и хӀума примерно. Эс диниг хьайн массарна шегахь дерг хуур ду и. АстагӀфирулла, со дика ву баьхча, вон ву баьхча, нахана гӀолехь вовзур ву со. Но, однако, оцу заман чохь хилла долу хӀума, соьгара хӀума оцу хенахь хилла аьлла хьаелларх кхара, муха хила еза и медицина? Делла да хьаелларх. Къамел дац. ЦӀевца хиъна, хьан ша долу цӀий хеца ма хийцина цара. Делла да, Булат, 20 литр цӀий ма ду, сайна хууш. Со видео царна, шайга видео доказательство царна йоху со иза. Каждый капельница царна хӀоттош йолу. 400 литров, 400 грамм цхьа банка, 400 грамм цхьа банка, ши банка яра сайн лаьтташ. Цхьа банка хьалхуьйцучу хенахь, и плазма хӀоттайора цара суна, 400 грамм. Важа банка хуьйцучу хенахь цӀий хӀоттайора цара суна, цӀена цӀий дуй, 400 грамм. И хӀоттайора цара суна. Айса дагардеш суна, чу доьхна 20 литр цӀий, 20 литр плазма ю. Сайн хьекъал чохь Делла да ю. Ша тахана видео тахана хьагайтахьа, шуна дӀаяхьа йиш йолуш ю со шайга. Иштта хӀума ду. Чуьра нани ваха а йохуш, цӀий цара хуьйцучу хенахь, хӀиттош ю цара, хуьйтуш, и мел тамашийна хӀума ду, хьан гича хьо цецвер ма ву цунна. Адам дийца тешар доцуш, адам хьажар доцуш, тамашийна хӀума ду цара. Цу цӀийнах цара хьайоккхуш, пхенаш хийцара цара суна. Паховой, цӀера ду хьоьжуш, бедровой, от паха до под колено кхаччалц болу пхенаш хийцара цара суна. Хийца-хийцина, цига цхьа фильтраш хӀиттина, пхенаш тӀе цхьа шлангаш хӀиттина, через него они мне прямое переливание крови ду-кх вай, дӀадаьлла долу цӀий тӀе а дуттуш, цӀий дуттуш, иштта цӀандина ду-кх цара сан цӀий. Къамел дац оцу де. Хи бу. Диссертацех процент я еза. А, Макрон. Хуй ду, дерша вахчун. Рано самое дон, это всё протез ю цаьрца, проходить еш йолу протез ю. Зазна, проходить еш йолу протез ю, полтора года инца ю со цунна, как бы, ну, это, техосмотр, со ну, полтора года наблюдение, протез, да, инца, со ну, протез ю. На этом будут они наблюдать. Шайн цхьа выгода долуш доцуш, хӀума хир ма дац, любой хӀума дан. ТӀаккха хьанна и выгодно, да, суна ду-кх и выгодно, тӀаккха я тоже на этот иду навстречу, суна нормально ду-кх иза. Что мне в этом мешает? ЦӀа валара, иза доцуш, цхьа хӀума доцуш. ХӀинца хӀун дийр дара ас цӀа, хӀинца валара, хӀинца ойла е, хӀинца, пример, хӀун дийр дара ас цӀа? И мел хазачу гӀенахь гур дацара хьуна таханлера дийнахь. Вай долу валара. ЦӀахь волуш гина хьуна ша хьайна мел гинарг. А, да. Цхьа хӀума доций гина суна цхьа. Суна-м ца хилла, адаман нахана муха ду, цхьа тахана и чохь вайн гуш ду-кх, сагӀана ахчанаш гулдеш. Пачхьалкх адаман шен халкъана дан хӀума доцуш, халкъанигара ахчанаш, сагӀана ахчанаш гулдеш Ӏаш ду-кх тахана адам, вайн гуш ма ду, дуй интернет чохь тахана вайн, я ма ю иза. Дера, да? Кхузахь хьуна Европехь цхьанхьа гур дуй, хьуна цхьаьнгара сагӀа доьхуш, помоги на операцию, на протез, помоги бохуш. Адам гур дуй хьуна Европе? Дела да, гур дац. ХӀунда аьлча хир дац кхара, сразу шайн адаман кхара дола дийр дуй, бохуьйтур хир дац кхара. Шайн далахь, тӀедеана далахь, беда дац адаман. ТӀаьхьа ницкъ хуьлуьйтур бац кхара. Иштта ду. Ша долу маьждиг вовшах а тоьхна, и санна цхьа ах госпиталь йича, лулахь мел йолу областашна тӀехь гӀуллакх хир ду. Госпиталь. Адам кхио деза вай. Госпиталь йича пайда бац. Цу чохь долу адам дуй ша, цхьа йолу общение, физкабинет хуьлу иза, хьо чу вахча. Хьо чу вахча, массаж еш йолу кабинет хуьлу иза. Хьо чу вахча, оцу лоьре хьоьца йолу обращение, оцо деш ду хьуна деш долу дарба. Хьуна цара кхин хьуна, цу куьг хьаэцна, жи межа метта яьккхина дарба хуьлийла ма дац и. Это из, цуьнца хуьлуш йолу общение, цо хьуна луш йолу надежда еш ду хьуна и дарба. Суна иштта хета кхуза, со чу вахча, со Бакъ ду, бакъ ду. Лоьре хьажа, оцу ма, иштта кхетам болуш, лоьраш бац вай. Вайна ша, сих бу-кх цхьаммо, цхьа девна, цхьа дов даккха сих цхьа, ну, оьгӀазе бу-кх, ду-кх вай. Хьекъал доцуш буй аьлча, хьекъал дуй аьлча, Делан да хьекъал долуш, вай санна хьекъал долуш лоьраш ма бац. Муха бу, сих буй аьлча, валлахӀи, бу-кх чӀогӀа сих бу-кх, кхетам болуш бац. Стаг царна, цхьа ларам царна, жимма иштта цхьа юхавер волуш вац-кх вайниг, цорш хьуна велавелла, хьуна юхавер валахь, вайниг шен дерг доказать дан гӀерташ, хьуна хьал тӀевала гӀертар-кх, со хьуна дарба деш ву, со хьуна, ну, тӀаккха ас бохург дан деза бохург ду, кхара цхьа кӀеда-мерза хьуна йийр ю-кх и подход, цхьа хьуна дарба хила агӀо йийр ю-кх. Иштта чувствуется. А говза вайнаш говза бу. Эван бу. Ну, хи лела хууш бац говза хиларх. Лела бу-кх вайнаш. Говза ма бу, оьзда ма бу. Да хьалха диллина долу, диллина. Муьлхха хӀуъа далахь а, цунна дӀахӀоттаде, жоп карадеш, и дӀалуьстур долуш ма бу. ХӀокху и къага къаьга лаьтташ хир бара-кх. ХӀокху талхамах элой, Ӏеха а лой. шайн къомана, шайн дуьненна дӀагойтуш, шайн дахар, шайн доьзал дахар. Ойла ца еш, мо а го баьккха гуш лаьтташ ду. Цхьа а хьулдина хӀума а дац хӀинца тахана. Ша дерг гуш ду, тӀемашкахь гуш ду, къийсамашкахь гуш ду, юкъа лелош йолу ямартош тӀехь гуш ду. Ша шайна тӀехь гуш ду, кхин дӀахьежа ца оьшу. ХӀара шаьш деха а дехна, дала а делла, дӀадаьлча кхин тӀаьхьа цхьанний я ойла яц, еш ойла яц. Дехне амале дерзина вай адам ду, и цхьа хуьлий. Ша цхьа дехне мо бежина ша де дуьгуш далахь, цхьа дуьхьало ца йоккху цо, хьуна цхьа дуьхьало ца еш. ДӀа дуьги, ваха дуьлли, урс хьокху цу бежнан цхьа. Цхьа оцу тайпана цхьа адамийн гара, и цхьа адамал, цхьа дӀадаьхна, и цхьа самоуверенность эр ду-кх вай, цхьа цунна шен гордость адамийн дӀаяьккхинарх вай, цхьа всё равно цхьа халкъ дуй, цхьа чохчун Ӏаддина, цхьа адам, цхьа дехне тайпа адам, иштта амале а дерзина адам дӀахӀоттийна ду-кх вай. Иштта со стороны дӀа ойла йича адамийн хьаьжча дац. Иза дина-кх вай адаман. Оцу дин бахьана долуш дина ду-кх, и шадерг дин ду-кх оцу юкъахь. Хьуна дӀакхайкхадичи, хьакхайкхадичи, хьуна хӀун карадо оцу юкъахь, дин карадо. Оцу юкъахь и бехке карадеш дерг кхин хӀума суна ца карадо цу юкъахь. Цхьа шанс яц-кх. Вай таханлера дийнахь цхьа хӀума нисдала вай дӀагӀур ду аьлла. Оцунах цӀам ца лахь вай. Иштта ойла йича, цхьалли, цхьана агӀор новкъа шанс яц. ХӀинца вайла хьалха кхечарна кхин и со ван а хи. Кхин бала а боцуш таьӀна лаьттина и дукха долу адаман. Деша а дӀаоьцур бац цхьаннахьа лартӀахь йолу метташка. Деша бер дӀаоьцур дац, хьо динахь вуй хьо гуш хилча. Хьо шайн корта баккха бохуш долчу новкъахь хьо динахь хилча. Цхьана хӀуманна Ӏама а ваьлла, хьайн кога а хӀоьттина, хьайн цхьа аьтту боццушехь тоьхна, сан корта баккха Ӏама везаш ву ас. Ӏовдал хила, хӀара иштта дац, хӀара вуьшта ду, хӀара хаза ду бохуш хьо Ӏарх. Хьо адам ша дерг Ӏама деш гӀоттур мел до, миччахь мел, иза дӀо дӀа мичахь бу ца хууш, цхьа бассейн чохь цхьа ши Ӏовдал вовшех летта аьлла, мел бу дуьненна, мел сиха дӀахаьа иштта хӀуманаш. ХӀокху чохь цхьана къомахь болуш, цхьа нах болуш болчу нах вовшах кхетта хӀокху чохь. Вай хӀара хӀокху чохь дуьйцуш долу хӀума, вай хӀара хӀокху чохь дуьйцуш дуй ца хууш ду хӀара вай, цхьа миллион, ах миллион. КхидӀа а дац. Вай вайна юкъахь мичча хӀуъа ма ду. Арахь болчарна хазахь, амма совгӀатий маьхьарий хьоькхуш хӀара дуьне мел дан чеченцы, чеченцы бохуш дика хила вогӀу хила муьлхха а агӀо. ХӀокху чохь дуьйцуш долу хӀума дӀа ца ховш ма бац уьш. Уьш ма бу шек белхаш. Шек белхаш ма бу уьш. Ха, вай чуьнга дика ха, вай баттахь санна, кхеран маттахь иштта хьадиллина, охьадиллина ма ду и Къуръан, хьадисаш, вайна санна охьадиллина кхарна ма ду и кӀентий. Ха тера кхарна, вайна чул дика ха, вай чул чӀогӀа чу а бевлла, хӀара телефонаш гига а еш. Оцу диниг хьоьжуш, вай лело хӀун ду хьоьжуш Ӏаш ду хӀара халкъаш. Тел дӀа а ду, вайна чул дика-м ха. Тахана кхарна юкъа Ӏаш хӀинца общение ма юьсу, всё равно Кху халкъана юкъахь ву со, со тӀебаьхкина нахана юкъахь вацара со, Булат. Со кху халкъана юкъахь вара. ТӀаккха хьуна всё равно кхеран долу общение хьуна гуш ма ю, кхара лелош дерг хӀун ду, хьанна реза бу уьш, хьанна реза бац уьш, цхьана шайн хӀуманна, хӀара французаш хӀума датта бохург, цхьа нохчаш санна хӀума юьхь дуьхьал дац. Цхьана хӀуманна лелахь халахетар ду-кх, хӀара кхоза ду-кх аьлла, халахетар доцуш хӀума, чӀогӀа хӀума юьхь дуьхьал хӀума дӀаволуш нах халкъ ду хӀара, халкъ дац. Эппаш чӀогӀа безаш бац, бакъдерг хӀуъа дӀаволуш бу, тӀаккха хьуна юкъахь всё равно гуш ю хьуна, общественное мнение гуш ма ю хьуна. Дина кхара а ма дуьйцу. Кхин обсуждение яц шуна, кхин цхьа а кхин деш къамелаш дан дац шуна, дина дийцар доцу. Сам ца хилла, цигахь шуьца дуьйцуш ду аьлла дац иза, цара шаьш дуьйцуш ду-кх иза. ХӀинца оцу Ӏарбоша, хӀинца хьабаьхкина оцу сирийчу хуьлу, цара еш хуьлу, гей-парад хуьлу уьш. Цара дуьйцуш долу однополый бракаш усовершенствовать е бохуш берш уьш бу. Там кхидӀа шадерг уьш бу бохуш дуьйцуш бу-кх уьш, цара халкъ ду, шаьш дац боху цара царах. Хьабаьхкина бу сирийчу бу боху цара, Ӏарбой бу боху, афганчу бу боху. ХӀинца иза законаш узаконить де бохуш, арабевлла хӀинца халкъ дац боху цара, царах долу халкъ ду боху цара, афганчех, сирийчех долу халкъанаш ду боху цара. Булат. Делахь дац, кхузахь Ӏаш болу, Францехь Ӏаш нохчий ма бу царна, гӀур ду-кх, гур ду-кх. Делахь харцо ю ахь накъост дуьйцу дерг аьлла. Ала мегар ду-кх хӀокху чохь, хӀинца ас дуьйцург иштта дац иза. Я цо дуьйцург догӀун хац, хьо нис ца кхетта хьуна аьлла, нисвичи хазахетар ду суна, иштта дац. Махара иштта дийцам дуьйцу иза. Макрон, цхьа плюс-минус, маса бусалба хир ву аьлла хета хьуна Францехь? Цхьа суна хьахетахь, нохчий бен бусалба бу моьттуш вац суна кхузахь, нохчий бу бохуш, бусалба бу бохуш болу нах бац, бусалба бу со, нохчий ву бохуш болу нах боцурш, бусалба нах бу аьлла суна-м ца хета цхьанна меттехь. Нохчий бу-кх. ХӀара афганцаш, хӀара кхинаш, Со волчохь бан бац, муха ду хаьий, со Ӏаш волу регион ю, 79-й регион олуш регион ю Францехь. Францехь боху ас, Францехь. Ас оцу де боху, со Ӏаш волу. Франция. Вот смотри, тут Франция разбита на регионы, тут он разбит на регионы. ХӀинца со Ӏаш волу регион ю, кхузахь азулянаш бац. 79-й регион ю, кхузахь азулянаш бац, как бы мало, хӀинца Парижехь санна, хӀинца Страсбургехь, кхечахь санна, иштта Ӏарбой, кхиберш афганцаш тӀелаьцна меттиг бац, хӀинца со Ӏаш волу меттиг. Тут в основном португальцы, испанцы, французы, итальянцы, там, англичане, иштта долу къаьмнаш ду. Вот из этих народов долу адамаш ду кхузахь, Ӏаьржанаш редкость ю, араваьллачу бац, Ӏаьржанаш бац кхузахь. Иштта меттиг ю кхузахь. Ас и хаттар хӀунда деллара аьлча, хӀинца ала дешна хуьлийтахь, миллион хуьлийтахь, массо а Франци чохь мел волу бусалба. Оцу миллион юккъера хӀара вайх ваьлларг, хӀара цхьа Ӏовдал нисвалар, хӀара цхьана хьехархочун корта баьккхинарг вац. И муха случайность хир ю ала, оццул долу адам юкъахь нохчий волуш ву-кх. Дела да, вай случайность. Дуй буушин ба ас иза. ХӀинца вот первый со цара цо знакомство, со нохчи ву аьлчи, хӀара хӀума муха хета хьуна аьлла, и хӀума гайтина дӀадоладелла ма ду со цара, дӀадолалуш долу гергарло. Дела да. В первую очередь, вот хьалалатина, вот именно хӀинца и Францехь и корта баккхар долу. ХӀинца и как бы, хӀинца хӀара статья, хӀинца, здравствуйте, хьуна статья, хӀара хӀума муха хета хьуна, хӀара хӀума аьлла, доладелла ду-кх со, хӀинца хӀара цул общение, со нохчи ву аьлча, хӀинца и хӀума со царах вац, доказывать дезаш хилира-кх цара хӀума. Иштта вай, со вайх бац, со царах вац цара. Къамел дац хьуна цу тӀехь. И халле хиллари и цхьа нохчийн кӀант. Цхьаъ ву, шиъ ву, оцу Ӏарбаша хьийза а бина уьш. Францехь цхьана. Оцу Ӏарбашна хӀума тухуш, и урмаш мел дан уьш хоьхкуш. Абориганаш бу бохурш. Маршалла ду шуьга. Маршалла, маршалла олу. Булат, и хезий суна, чу веана волуш хенахь олуш, хӀинца дуй да дукха меттехь. Начиная с Страсбурга, Париж, Лион, так, и хӀара хӀинца Макрон Ӏаш волу агӀо, и Пуатье олуш йолу цу агӀо Ӏаш вуй те, моьтту суна, 79-й регион. В общем, хьалаьцча и Франци суна и хӀинца, и статистика хӀума гуш гина долу хӀума хӀинца, да, минимум 30% бусулба нах бу бохуш берш бу-кх цигахь Ӏаш, бусулба бу бохуш берш. Минимум 30% от общего населения. В основном алжирцаш бу, тӀаккха дӀабуьйлуш. ВахархӀо, кхуза агӀор бац хӀунда, Пуатье йолу агӀо ю, кху агӀор иштта бусулба нах бац. Бохург ма ду. ХӀинца важа, хӀинца кху агӀо бац, хьуна ма хаьа, да, йоккха ма ю, Франция, да, да, ас боху, она как бы регионально разбита ю. Да, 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 Там нормально ши цӀена дезаш долу халкъ цхьана куянехь гулдина ду цкъараш. Сортировка чӀогӀа йина кхара. Йина любой районехь, любой меттехь, даже хӀинца уццул почти миллионник йолу и со Ӏийна волу гӀалахь, и нохчий квартал яра хьуна церан, тӀаккха и вукхерий яра хьуна, нохчашца цхьаьна богӀур болчаьрца иштта отдельно квартал яра хьуна, и вукхарна, саудаш, хӀара афганцаш, тӀаккха и алжирцаш, царна, ну, в основном алжирцаш бу цигахь хуьлуш берш, хӀунда аьлча уьш дукха хан ю цаьрца связанный болу, тӀаккха хьаоьхуш шай. Цхьа вай Россия дӀасадолхур муха хуьлу, иштта ду церан, и хӀума дац иза Алжире царна. ТӀаккха церан ХӀинца и нах Ӏаш болу меттиг буй, хьан деш юкъара дала, дуьйцуш товш дац, чиш яц цара, мичча дӀахӀуьтту, мичча букъ тухуй, пенах чиш туху цара. Кхетий хьо? Чиш хьожохуш хӀинца Ӏаш болу, хӀинца именно хӀинца Ӏаш болу. Мусульманский, вайна мусульманский. Вот, вот, вот. ЧӀогӀа боьха, чӀогӀа боьха. Вообще хӀун ду, хӀинца со лично цецвийлина, и нах сайн гуш хенахь, кхаьа хӀун лелайо бузу. ТӀаккха и цхьа, муха эр ду, рузбан дийнахь халаташ юхий ара а бевлла бу, дац, и цхьа рузбан дийнахь бовлу уьш, цхьа праздник долуш хенахь бовлу уьш, и цхьа халаташ юхий. Абсолютно цара лелош долу дин, да ну, короче, иштта дин леладо, гӀуццул чам боцуш, гӀиллакх доцуш, оьзда боцуш. Цхьа оьзда хӀун ю ца хаьа царна, оьзда хилар дац. Хьо, и, со вообще дуьххьара сайна уьш гинчу хенахь, цхьа шайн кафеш хуьлу церан, кафеш хьалха хуьлу уьш. Вай базарахь а дац, шайн базарш ма яй церан. Дера ю-кх шай-шай базарш уьш бу уьш, дац. Ну, дукха хӀоттавелла-кх со, дац. ДӀахӀуьттий, дац, адам гулдой, дац. Цхьа тӀе води мохь хьокхуш, вукхо тӀе хьоди мохь хьокхуш. Вай, хьайн хӀунех динчу валахьа, тоха муха тоха а олий, дог этӀара сан царна, дац. Тоха а ца тухуш, цхьа вовшийн маьхьарий хьоьгуш. Мубали деш, мубали деш, ба. Мубали деш. Вай, и мохь хьоьгуш, нахана юккъехь сволочи, хьайн хьакхаьчна уццул оьхьаз бевлла, и баганаш еш, нах гулбой, ай, чӀогӀа мохь хьаькхнарг дац, хьажахь кӀант хеташ дац. ХӀинца юха-юха чу а ма уьдуш, о, хӀинца-м тухур ю хьуна со, хӀинца-м летар ву хьуна и олий, дац. Мичара, тӀехьа дац, мохь хьоькху, хьоькху. Дай са фури. Цхьаьна важа, латта лаьцна важа, хьалха карте происходить дина санна, дуьйцуш хенахь, дац, представлять до-кх аса, хӀумаш гина ву-кх со, цхьа ма дуьйцу, гина ву-кх со хӀумаш. Дела. Иза дерриг дӀаваханчу хенахь цигахь вообще французаш бу ша берш, цигахь цхьа а азилант вац, цхьа а таг ма вац и цигахь, иштта ахьа ма баххара. Цара шайн юкъе цхьа нормальный меттиг ю, цара вуьтуш ма вац цига, азилянча, мазилянча. Шабеш бехаш нах бу уьш, и тӀаккха цигахьа даже изначально ассистенташ, цаьрца къамел деш хенахь, и подчеркивать дора, местный Ӏаш болу и бабушкаш, дедушкаш бахалари цара деревнехь беш. Мел бехаш хуьлу ала, шайн луъчу бахкаш. Церан къанбелла нах чӀогӀа бехаш хуьлу церан, ша долу хӀума долуш хуьлу церан. И цара хаттар соь иштта, цара хаа ма хаьа со чечен вуй хаьа царна, тӀаккха Россияра веана вуй хаьа, азилянт вуй хаьа, тӀаккха тӀехула тӀе иштта цхьа бандитех тера а вора бохуш, цех начале иштта цхьа ийза лур-кх уьш дац, иштта цхьа геннара цхьа иштта бунзух бохуш дац. Цул тӀаьхьа со вовзина ваьллачул тӀаьхьа, со адам дуй хиъначул тӀаьхьа. Ну, цара хаттар соьга дац, иштта, чечен мусульман олий, ну, дац, ну, са примех, чечен имам олий, дац, имам адам ду боху ду церан. Дуьххьара адам ду чечен. Абхе чечен, дуьххьара цкъа адам хила деза, абхе чечен ву, абхе иман лелош верг вуй, хӀинца адамалла ерг вуй, и буддист валахь, и христианин валахь, баш яц, адамалла лелош верг вуй, и ша верг признать еш ву, чечен ву олий, дац, иштта чечен имам ву олий, дац, адам ду и олий, объяснить дора ас, хаа хаьара царна объяснить дан. ТӀаккха бакъала дац, хазахетара царна иштта подход хилча, дац, ткъа ша волу чечен цхьа мусульман олий, дац, цхьа подчеркивать деш ву моттара царна. ТӀаккха чӀогӀа хазахетара царна, иштта адамалла ю тхо, иштта адамалла царна, иштта дегӀ тӀаккха шаьш долчу вахахьара хьо, чай, цхьа хьеший баьхкича, чай мала вахахьара хьо, майра прям сан юрт, цо иштта хьеший, цаьрга вистхуьлуш, иштта и адамалла йийцара ас цаьрга, суна ваьхьа хаьара, и адамалла йийцча баккхий бора уьш, дац. О, иштта и liberty, свобода езаш хилла ду тхо чеченаш, дац, иштта c'est tout, tout le monde бохуш, дац цаьрга. Мел йолу хан чохь а и маршо езаш хилла ду, тӀаккха иштта хазахетара царна, самукъадалара цара. А хӀинца Булатас ма дийцара, эцу цхьана стага дац, оццул хьажа, 30% мусульманаш бу хьуна эцу Францехь, тӀаккха дукха бу-кх уьш. ТӀаккха царна юккъехь и цхьа стаг валар дац, и мел чӀогӀа неприятно дара иза, дац, со Ӏаш волу меттехь а дац, суна мел эхь хетара суна. ЧӀогӀа со бехке хетара суна, чечен бохуш вуьйцуш ма вара иза. Иза мусульман бохуш вуьйцуш ма вац. ХӀинца со бехке ма хета суна цу хӀуманна. ХӀинца и бехк сай болуш санна эхь хеташ. Сай ца кхара хӀоттош долу каждый гӀиллакхца. Кхара сай цӀе гӀиллакх хӀоттийначу хенахь, и хӀума дагадогӀий, и чӀогӀа даг чохь хӀора ма хуьлу суна, до того и хӀума, и цӀайца, и сай доьзалхо волуш санна бехке ву-кх со, до того иштта суна ма хета иза, хӀинца а догӀу санна. Хойш вуй со, вахархо? И бахьанца бахьара аса, и нохчий, Ӏарбоший цхьа дов даьлла хан яцара. Цхьа кӀант хьийзавина Ӏарбаш. Цхьа вовшийн чучча бахана. И хьалха дара, и корта баьккхачул тӀаьхьа дара и важа. Хьалха дарий, корта баккхале, хьалха дарий. То оцу 30%, 30%. Кхузахь юха Парижехь зуда йина, оцу цхьаммо нохчо лор хилла и кӀант. Лор волуш оцу цхьаммо урс диттина, цхьа зуда йина цо. И хӀума ду кхарна, вообще, и корта баккхар оццул чӀогӀа дац шуна кхарна новкъа деана долу. И разборкаш хиллачул тӀаьхьа йина иза Макрон. Хиллачул тера ду-кх иза, поскольку я понял, хӀинца дукха хан йоцуш, хӀинца Парижехь йийна ю-кх иза, хӀинца кхузахь Францехь болчарна хуур хир ду-кх иза кхузахь. Лор ву и кӀант, лоьро йийна боху, цхьа дов даьлла царна, со стороны вообще царна, юьйцучу царна понта юкъа иккхина, урс диттинчух тера ду-кх цо царна зудчо. Иза ду-кх кхузахь со волчохь дуьйцуш. Булат, суна муха гира хаьий цигахь вай нохчаш юкъахь 30%, оцу 30, вахархо, оцу 30% юкъахь. И нохчочул чайнас ду аьлла хетий? ХӀинца и чӀогӀа тамашийна хӀума ду, хӀинца и сайна гина картина дац, хӀинца со дукха меттехь хилла со, иза Франция Ӏа Ӏийна со дац, Ниццехь Ӏийна со кхаа баттахь. ТӀаккха вуй Страсбургехь Ӏийна со, ну, дуккха меттигашкахь хилла со, Ӏа Ӏийна со, и на месте ган а гина суна, и вай нохчий бац, и муха ду хьуна аьлчи, эца вешан нохчалла тӀера девлла дукха беш бац, и нохчалла бохуш долу хӀума дӀа а тӀе, и бусулба аьлла долу, хьалаьцна долу хӀума а шаьш циге хьабаьхкича, за счёт религии преследовать деш ду шаьш бохуш, иштта позитиваш эцнаш бу шорта зударий цхьаьна. ТӀаккха и религи бахьана долуш иштта тӀаьхьабевлла леллера шайна бохуш, иштта шайн и религиозный хӀума хьалха а даьккхина, хьабаьхкина бу, и чё получалось? И хьо дӀахьаьжжа йолу муьлххачу гӀалахь дац, основном, и хӀинца сан хенара соьл кегийнаша разведённый хуьлуш бара. Разведённый хӀунда хилара шайн зудчий, майрий, сипагӀе олу цунах дац иштта, гӀовш долуш. И гӀовш даьлчи отдельно квартира а ло цунна, тӀаккха отдельно ахча а хуьлу цунна луш, отдельно квартира а ло цунна. И бахьана долуш цара и йо, сипагӀе олу дац, и йо цара. ТӀаккха гӀовшийн юккъехьа и меттигаш хӀумаш дӀадуьйлало, и зударий, и стагий, и боьхалла, и чам боцуш долу хӀума дуй, борш доцуш долу хӀума, оьхьазбовлу, копейкаш тӀехь оьхьазбуьйлу, гӀовше тӀебахар, тӀаккха действительно и диворс хуьлу цунах, развод хуьлу цунах, баккъалла йолу развод хуьлу цунах. Уьш цхьаьна Ӏаш болуш семьяш яц, редко бай ца гора кхин сан хенара болу нах буй суна, уьш гуттар разведённый хуьлуш бара кхин нохчий. А тӀаккха иза копейка тӀехь деш ду цара иза, тӀаккха иза гӀовшийн и разборкаш еча, ахь сан ахча диъний, ахь сан ахча диъний, ахь ара диъний бохуш. ТӀаккха эца Европина бале девлла вай эца хӀумаш тӀехь. Вай боьха хӀумаш дуьйцу, боьха хӀумаш леладо, вай ца деш хӀума а ца дуьйцу, гӀовшийн оьхьаза дуьйла, зудчуьнца чугӀерташ, зудчех леташ, берашах леташ, оьхьаза бевлла дац и дуьненан рицкъ кхуьйсуш. Дац. Разборкаш дац, и вайн лела ца хаар бахьана долуш, декъаделла ма дай вай, вешан нохчалла дац вай сагӀанле. Цундела декъаделла ду вай, тӀаккха и вовшийн оьхьаза дуьйш муха лела деза ца хууш а дац, цӀахь берш а хьийзош, гонахь берш хьийзош, дӀогахь зуда ялийний, хӀокхахь зуда ялийний, тӀаккха юкъара кхусахо, и тӀаккха иштта оьхьаза до. Чам боцчу долу. Шена йиъ зуда яло магийна бохуш дац, и разный меттигашкахь бераш дойтуш дац, и зударий оьхьаза боху, чам боцчу долу церан, тӀаккха копейкаш къийса юьллу, короче, шаьш хӀун лелайо а ца хууш, и адамалла ца лелош дац, шаьш и динна а ца леладо цара, и адамалла а ца лелайо цара, шаьш тӀелаьцна болу нехан царний ларам а ца хуьлу дела. Цундела вай и нохчийн хӀума мелла а хьан гуш ду иза, дац, цхьа явно гуш ду иза цигахь. И вайн деш дерг а тӀаккха, хьуна ма лаара, YouTube чохь а ву, эццахь вайн и дин хьадуьйла, Сири дуьйла, хӀокхе дуьйла, дӀониг дуьйла, аш Къуръан хӀунда дагадайтина, аш хӀара хӀунда дайтина бохуш, да, и молодёжь ю иракарахӀиттош, да, шаьш хӀун лелайо а ца хаьа. Одним словом, вешан адамалли тӀехь доьхна ду вай, цундела вай иштта цхьа гучудовлу вай, цхьа явно гучудовлу вай, тӀаккха бале а довлу вай, бухахь баш Ӏаш болчу нахана. Ваьш хӀун лело деза ца хаьа вайна. Галдовлу вай, вешан нохчалла адамалла тӀера девллаш дац, вайна дин лело а ца хаьа вайна, тӀаккха и гӀазкхийн хӀума лело а ца хаьа, кешнашкара хӀума лело а ца хаьа вайна, цаьрх а ца деш, вукхаьрх а ца деш, хӀокхунах а ца деш, дац, тӀаккха шайн адамаллех буха а бухий, цара хӀуъа а леладо. ТӀаккха вовшийн оьхьаза дуьйла, тӀаккха и бераш а иштта балехь хуьлу, халчахь хуьлу. ТӀаккха иштта олу-кх, зударий кера дахана олий, ахь ца дахийтахь гӀур дац, зударий оьхьаза баха ца беза. ОьхьазӀа богӀу и зударий дац, оьхьаза богӀу и тӀаккха семьяш оьхьаза юьллу, чам боцчу долий, ахчана тӀе а долий, дац, и разборкаш ян леташий, ден детташий, вовший дац, хьаьнций а къийсамаш беший, и копейка бахьана долуш. ТӀаккха иштта шорта наркоманаш бу дӀабаьхкина цигахь, царна шорта кхаллума а ю, шайн дӀакхехьа йиш ю дац, иштта шаьш бусулба ду бохуш, хьа а баьхкина, иштта преследовать деш, шайн кехаташ хьа а эцна, шайн дӀакхоьхьуш бу дац, тӀетаьӀӀина зударий, тегарий. Иштта чам боцуш девлла ду. Вахаро велар, аьлла велар, хойш вац. ХӀаъ, хӀаъ, велира хьуна. Вахаро, и кӀант Ӏехавина хилла бохуш цхьа хабар дара. Цхьана йоӀо эпаш биттина хилла бохуш дара, муха дара. Дуьйцуш. Булат, тайп-тайпана дуьйцуш дара, бес-бесара дуьйцуш дара иза, ну, факт, и дан ма дара, и хӀума дац, цунна тӀехь болх бина болу и нах бац, и агентура, цара хоуьйтур ма дац, и дан ма дара долу хӀума дуй иза. Цигахь шадерг иштта дара иза, ну, Ӏедал дац, цара выявить динарг иза, эцу школехь хилла а вацара и кӀант. Цара вычислить динарг дац иза. Иза кхечу районера вара иза, тӀаккха цигахь доьшуш, цхьа Ӏаьрбо йовзуш подруга хилла цуьнан, тӀаккха цо дийцина хилла цуьнга иза, тӀаккха иштта, скорее всего, иштта болх бина хир бу-кх эцу, и работодательш буй, цу хӀуманна тӀехь болх бина хир бу-кх цара, и йоӀ муха подогнать ян еза, цуьнга хӀун дийцийта, хьаьнга дийцийта деза. Да, иштта яхье а ваьккхина, иштта араваьккхина, иштта хир ду цара и кӀант. Да, короче, иштта шайн болх бина цара, церан Ӏедало хьадуьйцуш дерг иштта дара, и теракт яра цара считать еш ерг яц, иза цхьана стаго дина дац, и цара шаьш бахара французаш церан новосташ чохь, цигахь цхьа спец хӀун яхь динарг цхьа программа бахара, и цхьана стаго дина дац бахара, и заранее иштта хьалха и хаа а хууш, для этого готовиться йина иштта целый процесс бахара цара иза дац, французаш бахара шаьш. Вуьшта хьуна ма хаара, эца а дуьйцу хьакъ тӀаьхьакхуьуьйтуш бацара, дан ма дарра, и хӀума тӀаьхьа ца кхийтара цхьанне а агӀо. Цара французаш аьлларг и дара, именно французаш аьлларг. Цара а кхуьуьйтур ма вац, дан ма дарра хӀуманна шайн расследованеш еш, хӀинца а хир ма бу уьш. И кхин нах хьалаца гӀерташ, и кхо вуьйш ву кхара, и юха ца далийта гӀерташ, цара а дуьйцур ду аьлла а ца хета суна и дан ма дарра. Ну, вайн нохчашна бинарг онда тешнабехк бара-кх, и дӀабер болуш бац-кх вайн тӀера иза дац. Мел чӀогӀа вай детта делча, дӀадер долуш дац-кх и хӀума вайн тӀера. Цунах ма боху ас, и эладита ду, ле и хӀун хилла, бахьана хӀун ду и халар, цу хӀуманна цхьа а расследовани хӀума гучуйоккхуш. Бала кхочуш стаг вац цигахь. ХӀинца вайнаш бац, вай диаспора ю. И диаспоро заявленеш чу а луш, хӀара хӀун дара, и хӀунда хиллера бохуш, дац, бала а кхаьчна ца хуьлу. ТӀаьхьаваьлча а ду. Уьш ша царна и оьшуш дац. ТӀаккха Ӏедало хьуна, суна простой волу нохчи дан вахана иштта, я новостчухула, я кхечанхьа цара эр дац, хӀокхеран бала а бац, царна гуш ду иза, хӀокхеран бала а бац, уьш арабевлла митингаш еш бац, уьш дац, мы против насилия аьлла хотя бы митингаш еш, тӀаккха эца диаспоро, тӀаккха эццахь долу и цхьа Ӏедал ду шаьш бохуш, консульство я до, и вац цигахь. Консульство, и цхьа гӀалгӀай вац, Закаевс дӀахӀоттийна французский. Цара и болх бан ца беза, хӀара хӀун дара, хӀунда хиллера, тӀаьхьа а бевлла дац, иштта цхьа заявление подать дина, движение хила езаш ма яй, тӀаккха и дин лелош, важа лелош ца хилча дац, хӀокхеран цхьанне а хӀуманна бала а бац, цундела шайн къайлаха дац и нах выявлять беш, хӀинца къамел ца дойту, хӀинца иштта разборкаш яц хьуна иза Францехь, нохчашца ца йо хьуна и разборкаш. ХӀунда аьлча и сразу дац вукхара, шен хан тӀе ма еана, дан хуьлу, хьа а ло, тӀаьхьа чу ву. Цо и хӀума дале. Ахьмад дуьйцур разводаш еш, Ахьмад дуьйцур вовшех балех а белла Ӏаш болуш нах а болуш, царна гӀехь, цхьа Закаев санна, и муха валахь, мила а мегар ву, и оцу нахана. Уьш бала болуш бац шен къомаца. Шен къоман тӀе тосуш долу цӀе. И бехк цхьанна хӀуманца бала болуш бац уьш. И интерес ю, вай кӀезиг долу дела. Вай кӀезиг долу дела. И диаспора ю олий, вовшахкхетта болу нохчий бу, цара и деш дац иза, маслаӀат ца до, вовшах даьлла долу зудий, майрий, шуьца тӀаьхьабевлла, и маслаӀат деш бац. Еш а бац, уьш церан бала а бац, церан дац. И семьяш разрушаться деш ю, уьш дайта дезаш дацара, дийца, хӀара молланаш шай, короче, шай дӀакхоьхьуш бу, хӀорш дац, шай риц хӀума а хилчахьана дац, эцу зуда ялийначу вогӀа а, там, кхидерг дан, кхида шен агӀо ю, цӀиний дац, диаспора хилча дац, ара а бевлла, и юкъаметтиг дац, шайн доьзал болуш болу нахана юкъахь юкъаметтигаш нисъеш, и ца могуьйтуш, и мегар доций хоуьйтуш, оьзда дика йоций хоуьйтуш, цу тӀехь болх бан безаш болу, хӀокхара беш болу болх хӀун бу эцу диаспоро? И велла стаг цӀа воьдучу хенахь, и туьманаш гулдаьлла, и бу-кх церан болх дац. Хьая, уцу чӀогӀа лера со царна, лелийна со царна, хӀинца а луьйр ву со, со цигахь вовшах а лера со царна, дац. Аша хӀун йийца йийца? Хьаелла школанаш, хьаелла центраш, торговый центраш, отдыхающий центраш, вай нохчий хьаелла шуьга хьайоьллуьйтуш ю уьш, да. Вешан туьканаш йолуш, вешан чӀепалг хингал деш, жижигал деш, вешан кафеш йолуш, вешан ресторанаш йолуш, молодёжь вовшахкхеташ меттиг йолуш, тӀаккха и до, вуй иза, мотт Ӏамош йолу меттиг. Кхидерг. А кхерий сразу дац, у них такое дац, маьждиг дина делира, изам ахьа хӀунда дийцича, изам дош дара кхузахь, цхьа маьждиг дан дезара вай вешан олий. Хьая и ду кхеран дагахь дерг дац. Дера валахьа тӀаккха. Со тӀаккха цаьрга вода а ца во, со кхин цаьрга виста а ца хилар дац, со цаьрца бала а бацара сан дац. А мел йолу диаспораш иштта ю хьуна цигахь еш дац. Шайга мусульман хилла и хьалхалера и жамаӀатший, мамаӀатший юкъахь хилла йолу и нах дӀа а бахана, и диаспораш шина Ӏаш бух дац. И эццехь дац, и копейкаш до, колодецех копейк лахьош, хӀунех дина копейк лахьош, Сирина дӀахьайтий, Мирина дӀахьайтий, таг дӀаволла дезий, бохуш дац, и копейкаш лехьош дац, эццехь Ӏаш юкъа и вораш. Дуьйцу, цӀена бакъдолуш, бакъду, больницехь волчун цӀахь дуьйцуш, и варш даьхкина со. Хьан даьхкина, шайн телефон тӀе примерно. Шаьш деш долу хӀума ас телефон тӀе снять ца дайча, дӀаяьккхина телефон, дӀаяьккхича, шаьш дохьуш долу, шаьш дохьуш дерг эцо дӀабахкина нах, примерно. Иштта хийтира суна. Иштта дара иза, иштта хийтира суна. Даьш хьан ма баьхкина, аса цаьрга ала элира, шун нохчо волуш даьхкина ду. Дукха волуш даьхкина ду. Маршалла ду шуьга, дӀаваьккхина шу. Хинзам ца дича, хинзам ца дича ца долара иза, нур, хьеда. Маршалла ду, нохчий. И микрофон дӀаяйта ца хиира со, предупреждать вин ваша. Дела, цхьана машен чохь полный громкость тӀе а тоьхна ладугӀуш, тхьавош, чӀогӀа хир дара иза. Хир дара, ну, наушник чохь цхьа, чӀогӀа цхьа, ну, хуьлу иза, короче. Новкъа дац хьуна цхьана, цӀа ву цхьа торговый центр чохь волуш, дац, домаш иза. Цо кхойкхучарна громкость баха яккха ваьлча, наоборот, тӀекхеташ бан ю цо, дӀайолуш бан яц. ХӀун дина ца аьлла, суна и мел чӀогӀа кхойкхуш ву, ма суна милла вала. Громкость дӀа ца яккхалуш ву шуна иза иштта. Маршалла ду массаьрга. Макрон сий хьагӀича тӀом дагадеъна суна. 95-го года царна юкъа Нижневартовскехь, ну, вай чохь цкъа гӀазкхи болх хан ю иза. Нижневартовскехь нисвала со. Базар яра цигахь, цӀе дага ца йогӀу суна хӀинца. Иштта цхьа йиъ кӀо керт йолуш, диъ ков долуш, ну, шмоткаш яра цу кертахь, аз думаю, юхкуш, иштта шен люди. Жима цу кхин йоккха яцара, ну, цу гӀалахь законно шен база яра кхин. ТӀаккха ара нийса цхьана агӀора дуьхьал цхьа торговый центр санна, цхьа комплекс яра цунна, и нийса оцу кертан букъ тоьхна цхьа киоск яра, цхьа пиво, сигареташ, мигареташ, и звукозапись, кассеташ йохуш. ТӀаккха вай нохчий, цхьа кхо-йиъ зуда яра оцу кертахь мах беш, цхьа йоккха саг а яра, гӀойтӀара, цхьа шен кӀант, йоӀ, ну, шен цӀера арабевлла баьхкина. И йоккха саг суна массара а дикаларвеш яра, и законно йоккха саг яра, и вуна через день почти кемахорке, Москва, Черкизовский рынок, и види. И самый цхьа дешёвый футболкаш, и самый цхьа дешёвый хӀумаш хьаяхьа цо, и йоӀ кӀанти, чохь Ӏаш хӀуш кхорший, цхьа йоӀ цхьа тӀерпаза чу затеш, йоӀана а хаьара, ас бабушкина а хаьара. Бери-бераш дара моьттуш ву со, и ши бер, ну, и ши ваши дара, йоӀ соьл йоккхо яра, кӀант соьл жимо яра. Иштта цхьа движение яра цигахь, тӀаккха кхидӀа берш, цхьаберш мах беш бу бохуш, и цхьа барыганаш бара цигахь, ну, цхьа разные масти. В общем, категории. Ну, оцу кертахь иштта непосредственно рагӀо дина мах беш, ну, мел дукха хилча 10 рагӀо хир дара-кх нохчий бохуш. КхидӀа берш, а берш азербайджанцаш или шайн местный гӀазкхий иштта. Цхьа суна кхечу къоман аьрмо хуьлийла уьш. Ну, Ӏаьржа, ну, пояс санна иштта цхьа, таьӀна бос болуш ара ду-кх вайна Россияхь санна иштта, Москвахь санна иштта. И Нижневартовскера ОМОН каждые 6 месяцев вай цӀахь, по контракту вай цӀа а йохуш, цӀа ялх бухт боккхуш юхуш, хьайохуш, иштта болх беш яра. ТӀаккха ас цхьана дийнахь, иштта проход кхетта. Сих-сиха дан рейдаш, зачисткаш, хӀумаш леладора цара. Иштта цхьана дийнахь ас, вай, цхьа а нохчи ваций хаьа суна оцу кертахь. Ну, иштта, юха оцу дуьхьал йолу центр бухахь иштта цхьацца бар а хӀума яра, цига хьагуллуш волу нохчи кегий нах, ну, цигахь иштта основной вовшахкхетча дукха ца хилла, дукха бацара цига нохчи хӀинца. Де хилла цига Нижневартовскехь, цу гоьндахь, Старовартовскехь, шайна Лангепас, Мангепас дукха юкъуш цига Радужный, цхьа, вай Новый Уренгой, Сургут, Мургут, масане юьйш цига. ХӀинца стократном размере дукха. Ну, оцу гӀалахь чӀогӀа кӀезиг бара-кх нохчий, в общем. И ша верг а, и жима саг а, вовшахкхеташ верг а, оцу хьалха иштта вовшахкхетара. Обычно цигахь иштта нохчий вовшахкхетча, цхьаммо, видимо, сразу телефон тухучунна тера дара, сразу группа хьа а йогӀий, ОМОНо моментально хийла нисдала суна, оцу керта воьдуш, прямо хьожа некъал сехьа а ваьлла. Уже оцу сан меркӀел, оцу калитке меркӀел кхоччуш суна хьалха оцу уже и ОМОНовец маска йохуш, кертахь а волуш, суна меркӀалла, и калитка тӀе къовлий уже дац, я уже опоздал там на один шаг оцу керта вала. То есть мне повезло, иштта хуьлуш, юха со кертахь. Шайна иштта тӀехьаьжна, кавказец ву аьлла хеттачунна дӀатӀедубийна кехаташ шен дагахь, и ша верг нохчи волча иштта. Юкъе нохчи оцург кхечу къоман берш нислора, ну, васхе шин ца дора цара, в общем, чернокожий, чернозадый олура цара вайх. ТӀе дубинкаш тохара цара. Юха иштта азербайджанцы, тоже азербайджанцы шайн цхьа клан яра, тӀаккха Старовартовский, Семашкара волуш вара, цхьа авторитет, ну, вор в законе ву бохуш цхьа. Смотрящий, то вор в законе, чи смотрящий вара иза. ТӀаккха дукхах болу, дукхах основной контингент цигахь болу нохчий, шеларий, шеларш кӀезиг бара цигахь, ну, шеларий, хьол, гӀойтӀарий, иштта мартантӀерий, цу агӀор ярташкара, ближайший, иштта, цу чу йогӀуш йолчу районера. Бара тӀаккха, ну, тайпанаш, опять же, цхьа ламанца долу тайпанаш ма дуй церан, массеран единственное, шелахь болчеран. Раз цхьа иштта, масала, эпсо хуьлийла шелахь массеран тайпанаш суна дика ца девза, ну, хьол ГӀойтӀера берш, ГӀойтӀа, МартантӀера цигара берш, ша верг цхьа чӀинхой, иштта, ну, оцу Шатойский районе цу агӀор тайпан ламанца, ламро олуш долу, обычно ламро олу-кх царах, но цара шаьш ламро дац олура, а со цхьа чӀогӀа, со цхьаъ вара цигахь, официально как ламро ву аьлла цӀе яхана, хотя со гӀалахь вина а, кхиъна а вара. ЧӀогӀа ца вийзара царна со, иштта как ламро ву бохуш. ТӀаккха ГӀойтӀара цхьа ши накъост вара, шайн шина цӀера цхьаьна араваьлла, ши дош, ши друг, сол воккха вара уьш, 5-6 шо. Ши чӀинхо вара уьш. ЧӀогӀа соьца гергарло, ну, сан законный ши накъост вара уьш, а шайна юкъахь цига на месте самый гӀарчӀ аьлла ши кӀант вара уьш. Нижневартовскехь. Цу шинца царна дружить деш вара со. ЦӀа веачи, юха уьш цӀа баьхкичи, со волчи бахка бохуш, тӀаьххьалц дуккха шолгӀа тӀом баллалц гергарло лелийна оха, дика цул тӀаьхьа связь дӀаяьлла. Ца хаьа, пока цкъачунна кхин гина связь девлла нисделла дац. Ну, в общем, иштта ситуация яра цигахь, тӀаккха юха иштта вовшах, вовшаха цхьа даим цхьа разборкаш хуьлура церан, дуккха непонятка хуьлура церан. Юха азербайджанцаш, царна иштта цхьа момент яра, оцу азербайджанцашца конфликт йолуш. Азербайджанцаш дукха бара цигахь чӀогӀа, вокруг да около, цхьа массо а меттехь, массо а Ӏуьргахь, бӀаьргахь. А нохчий чӀогӀа кӀезиг бара цигахь. Ну, всё равно кӀезиг бара, нохчий ма ларош ма бара. ТӀаккха сан иштта приход кхетта, суна иштта идея, мысли коьрта чу йина, сайн кӀалд кхалла дагадеана суна. Ас со хьоле цига Нижневартовскехь Ӏийначунна хууш хир ду-кх и. 60 лет Октября проспект яра цига тӀехь, и ОБРК долуш ван йоьш. Цигахь Ӏаш вара со квартирехь. ТӀаккха цига даже гӀаш хьан гена яцара, базар нийса новкъа оцу проспект вала хьан веа. Цхьа юга цхьа хӀун яа диниг, цхьа название яра цуьнан оцу базаре. Цига Нижневартовскехь, хӀинца а хир ю, кхин йоккхина. Цига леллачун кхузахь чохь цхьа велахь. Уьш хир ю кхин. Ас хӀун дара, звукозапись чу оьди, чу дагӀош дойш вара суна, иштта цхьа хӀума доцуш, Хасмагомед, кассета, цӀера кассета яиттара, яиттинера ас цхьа шиъ-кхоъ, Хасмагомеди, Имам-Алим Султанови, иштта. Как раз Будённовский чу бахана момент ю-кх, со цига нисвелла. Оцу новостишка хьоьжуш дагадогӀу суна. Юха сентябрь, октябрь уже цӀахь ву, в принципе, ван. Чу вовида вахана ас и Хасмагомед иштта, эшна лакхийта а вара иштта, сайн тоба лакхийча санна цуьнга кассета а хӀоттийти, со ара а волий, дехьа а вара, бар чу ваха а хуий. Цига корла арахьаш гуш ма ду ша долу картина. Нийса 5 минот яла, цу ши звук арахьаш ши колонкаш лаьцна дац, дон, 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 гитара дӀайолой, свобода или смерть, дӀайолой. Эшара, Ас суна стопроцентно хаьа, оцу кехата цхьа а нохчийн боьрша стаг вац. Нис пхи минот хан ца йолу цу юкъехь хьайогӀий, массо а агӀор, и дий ков дӀа а къовлий, оцу кехатахь мел волу, оцу Азербайджан велахь, Арму велахь, масне мила къоман бен дӀа а вацара цара. И гӀазкхи ца хилчахьана, тӀе дубинкаш тухий цара, тӀе дубинкаш тухий, тухий, текхабеш, автобус уьш дӀатекхош, шо цара тӀехь наблюдать еш. ХӀумаш леладора аса царна. И нах хьийзош ван. Юха дӀадитира аса. Вахархоша дуьйцуш, ладоьгӀуш Ӏар со чу, оцу Ӏарбоша цара лелорг. И оцу туркоша, Ӏарбоша амал ю иштта, чӀогӀа вовшах переключать вай, мохь чӀогӀа тӀе кхерош вовшах дац, иштта ирах кхийсуш, тӀехьаш, тӀелош, тӀе кхиссалуш, куьйгаш леста, меркӀел цхьа тӀамаш лестош. Ну, вовшах атта пӀелг ца Ӏутту цара. Иштта цхьа хьолаш, цхьа авторитеташна юкъахь нагахь герз тухуш, цхьа барыганаш юкъахь герз тухуш, хӀума-м до цара, ну, иштта обычно болу цхьа базаршкахь, и хьолаш, ара кафешкахь, бехаш болу Ӏарбоша цара, обычно цара, вовшах лечкъа бац уьш, кто кого переключить ду церан, тула баккхара. Иза ду, йо, иман долуш, и цо, и хьалха цо и дуьйцуш, и гуманизм олуш дош ду, и французский маттахь humanité олу, humain ду, и человечество, человечество, адамал бохург, и цхьа ладоьгӀуш нийса ца кхеттера, и цу иман бохуш, дика ца къаьста вахара хӀокхо, и дош олуш дерг цо хӀун боху хаьара суна, хьалха дуьйцуча, жима самукъадолий велаш, ну, велаш боху хӀун ду, не вахархо, не вахархо, велаш вахархо. Со велаш вара аьлла дагадогӀур хир дац хьуна, дагадогӀур ду аьлла ца хета суна. Суна со хезаш валахь. Иштта самукъадолуш Ӏар со вахархо, со дуьйцуш, хӀинца а дуьйцуш. Цхьа а грамма дац иштта цхьа, хӀинца ахь юьйцуш йолу и Вартовский яц, и центральный, Балаган олуш яра иза, важа, 60 лет октября дехьа бара иза, важа центральный универсам яра, цу хьалха рынок хилар. Универсам хьалха рынок юьйцу кхуза. Цигахь зударий основном эццара бара, уьш дукхаберш сигаьркаш юхуш хилар оптом. ТӀаккха эцу азербайджанашца эцу хенахь и движенеш йолуш хенахь тхо Шелара дӀабахана, тхо пхи стаг вара, тхо 90-й годашкахь дахана цига. Ну, тӀаккха тхо и расширяться деш, БархӀ гӀалахь дац, гонахь мел йолу Стрежевой, Лангепас, Пытьях, и шайла гонахь БархӀ гӀалахь тхайн монополи йина, мороженаш юхуш дара, тхо дуьйцуш хеза хир дара хьуна цигахь. Мороженое. Амал дан ма дини цунах. И цигахь цара вуьйцуш шен цӀе а йолуш. ТӀаккха азербайджанаш санна разборка тухуш волу важа, иза Веданхо волуш. И уьш-м хӀинца бу моьтту суна цигахь. И Шелара дӀабигина и нах а хӀинца до сих пор бу цигахь, уьш уже дукхаберш строительш хилла, шайн целый дац, уьш хьа а лоцуш, шайн целый гӀаланаш еш нах бу уьш-м уже, дац, шайн дика развиться а дина дац, и Шеларнаш. Тахана дӀа гечдийла, тахана хӀинца дӀа вайла, 30 шо ас юьйцуш, ас 95-й год, хӀинца 30 шо хан ма яьлли уже. Да, да, да. ТӀаккха и цул тӀаьхьа, после этого хьо хиллачул тӀаьхьа, дац, и шайга барыжничать дан буьйлабелира, основном гӀойтӀара нах бара, и прямо эцу Балаган олуш йолу рынкехьа, даже бепиг юккъехь юхкуш яра церан иза, дац, и къайниг эцу тӀе бен хевшинера уьш, дац. Да, эцу хенахь цхьа муха эр ду иза. Ну, и нах тхуна ца бовзара, тхо гуттар цхьа болх беш дара, тхо мел йолу агӀор. Ну, цхьа бу бохуш болу нах, цу гонахьа болу нах шаберш бовзуш бара тхуна хӀинца. Ахьа буьйцуш берш, мел верг цхьа жуьлик верг, важа верг, наркоман верг. Бовзара кхин нах бац уьш. ТӀаккха вай Шелара дукха нах дӀабигира цига, хӀинца а бу уьш цигахь, целыми семьями дӀа а оьхуш. Дуьххьара дӀадаханчу хенахь тхо пхи стаг вацара цигахь, ой, иштта бизнес расширяться. Ну, со волчу бацара кхин башха, и пхи-ялх, восемь елахь кхин бац, шайла дукха бацара цигахь цхьа вайн. КӀентий, со вистхила мегий, вахархо? Чекхвала, вахархо, и гечдийла юкъе. Вели, вели со, вели. Вахархо, бехк ма билла, и юхкуш берш азербайджанцаш бара, я нохчий бара уьш юхкуш берш? И ца дохку, им къастийна. В основном нохчий бара. На рынке юхкуш хир бара, или вай нохчий? Прямо рынке юхкуш хир бара. Дуьххьал хезаш ду суна, дуьххьал хезаш ду, 90-х годашкахь юхкуш хир аьлла. Да не, севере дац, это ещё, да, юхкуш хилла. Йо, Нохчийчохь бежа юхкуш хилла, и зударий бара, оцу путяхьара цига хьабаьхкина болу и барыгаш, уьш яра кхой оцу зелёный базарахь биржа и юхкуш хилла, юха. Именно и нах бара. Иза ца хезна суна, кӀентий, со жима вара, со цу базарахь лом вара со жима волуш. Ну, со цхьа, короче, доцца дийцича, со гимназист ву цу хенахь, гимназера хьавоьхуш жима ву. Цу хенахь и базарахь, цхьа базар вахча, цхьа вахьадиллина герз духкуш дарий, дацарий, бакъволу дарий, иштта вахьадиллина новый стечкин хила иза, автомат хила иза, патрон хила иза, иштта. Любой герз дара, вахьадиллина духкуш дац, на выбор долуш дац. Дара иза, Какое время? Какое время? 97-й, 8-й, 9-й года. И шайн дагадогӀу долларшкахь и красавчик, цӀена красавчик йо, автомат, Стечкин мах, всю жизнь Стечкин интересно. ЦӀена Стечкин, ноль Стечкинех, 4,5-5 тысяч мах бара, и олу красавчик я дик, хӀу дийор, хӀунда ца хаьа хьуна, тюльпанчик, дика тюльпан яха, та за тысячи дика, приклад откидай, копеек 5,45, 700, по 1700, 800, там, ну, состояние хьаьжжина, иштта вариант яра, но Стечкинеха, четыре, он исселча, цӀен Стечкин юьйш, я хила ма езар, комплект, 4500, а он исселча, это уже как подарок, уьш цхьа телхаш ам карор дара, ну, уьш законно ши Стечкин, Тюльпан уггар езниг и цхьа открыто юхкуш йоцуш, и СВД яра и цхьа открыто яцара, и уггар еза яра. СВД яцара. Стечкин ши-кхо накъостий, ой, берш накъостий ийна. Ну, прям цу базар хьаца ийна, но оцу базара уьш юхкучара не базара нахана юхкуш еш, а вуьшта отдельно дуй. Иштта здоровый йолуш, вежарий болуш, иштта накъостий, для личного, не иштта хьол цхьа алюкъулу. Коча уьллина, нахана дӀаюьхьуш лело цхьа. Не в таком ракурсе, а для личного. Для личного имения воли, пользования, уьш. И тӀаьхьарий хенахь, и со гимназера волий, дайнанций цига базар. Ведар со цига почти хӀора дийнахь базарахь хуьлура. Но тӀаьхьарий уже ближе к 98-й, 99-й точно год. ХӀора дийнахь оцу Зелёный олура моьтту суна базарахь. Ну, центр и Грозный, цхьа базар ю иза. Цигахь оцу тӀемалошка хьоьжуш Ӏара со дийнахь сарралц иштта цхьа вовшах воьдуш, цхьа чӀогӀа цхьа товш хаза хетара, дукха безара уьш, в принципе, иза цхьа цӀена форманаш йолуш йогӀу. Ас хӀун тидам бинера, иза суна хеташ дара, аша а тидам биний хаттар вара со. И ближе к 99-му году цхьа лоцу автоматаш моде елира вайн цхьа дула хариний, цхьа тамашийна, цхьа укороченный варианташ цхьа моде юьйлира уьш, тидам бинера аша? Можа автоматаш? Лоцнаш ю, йоцу автомат ю, йоцу короткий автомат. Тюльпан. Тюльпан. Иш гин цецвелар, иш чукса, и сон хеташ дара те, я в 99-м году больше иш цхьа лоцу автомат тера хетара сон, цхьа моде йолу, массага яра уьш. 7,62 шер переделывать еш, 7,62 шер еш, тюльпан еш, яр изаям яр. КӀант, хьуна дагада деза хьуна, и гӀазкхий офицераш балахь, кхиберш балахь, центральный рынке кхаьчча, оторвать бора уьш цхьа вон беш, кӀентеш. И хӀумаш дагадохур ду. Бора, ну, со уже цу хенахь уже базарахь вацара, базарахь вацара тхо. Ардолира тхо. Базарахь камера хиннайна боху бен укхаза заман чохь, 99-й год, 2000-й год, камера хиннайна базарахь. А и базар вообще, кӀентий, хьенан керахь хилла, и 99-й, 8-й, 7-й годахь, вообще мила хилла цигахь, хай, базарком или начальник или. Кулсум. Кулсум яра. Еза шуна Кулсум? И мила ву Кулсум? Аслани зуда. Кулсум нана, Кулсум. Ю, ю, ю. А? Ю, ю, Кулсум яра. Цига я ай, иштта чекаш лехьош, иштта базаркомет деш хилла хир ма яц и, хӀора дийнахь. Цига и къуналла деш тхойш, иштта и Шелхой бара цигахь дукха дерг, да? И цхьа, Отдел участковый отдел, ши. Да, и первый тӀом дӀабаьллачу хенахь дукха бара и цу кертахь болх беш разные отделаш ма яра, мясной там, продуктовый, хӀун яьннарг, дукха беш шелара а бара, цигахь и первый тӀом дӀабаьллачу хенахь, прямо и герз духкуш, и валюта духкуш, и трамвайный лини йолу, эца год, ну, тухуш, цигахь оптовый туька яра сан хьалха цхьана хенахь гостиница хилла, цхьа туьканаш хилла, тера дара цигахь, и гола тухуш меттиг яра иза, эца дукха беш, эца охранять деш, шелара бераш хилар, хьан чу богӀий, тӀаккха и валюта духкуш, иштта герзанца связанный дукха беш Веданара бара, валютица связанный беш основном. И цхьа муха эр ду иза? И бардак ярий теша, конечно, первый тӀом дӀа а баьлла, бардак яр дер дац, иштта цхьа приятно а дацара иза, иштта цхьа, тем не менее, адам выжить дан гӀерташ дара, эца новкъахь хьо базар, хьо вуьйшшехь дац хьуна, и шайн инанца тӀе дара уьш и цхьа, и долларш лаьцна, ваши бохуш, дац, чӀогӀа ца дезара суна, дац, вайгахь товш хӀумаш, да, и таксистша иштта тӀе и дара хьуна, дац, приятно дацара хьуна, и хӀумаш дуй уьш. Ну, делахь кхетара хьо, да, халхан яьккхина, да, иштта олу, да, ну, вай нохчаллица иштта цхьа дохуш хӀумаш дацара уьш, цхьа неприятно дара кхин цхьа, эца ахчана тӀехь оьгӀаз долларий, тӀаккха иштта цхьа чам боший хӀумаш леладарий, хӀуъа дан а дора, хӀуъа лела а дора, иза а дара, важа а дара, доцуш хӀума а дацара лелош дерг а. ТӀаккха и цхьа вай государство дӀахӀотто, хӀара государство йийр ю аьлла, арабевлла уьш цхьа а вацара, шайга жамаӀат шина, и хӀу ю, и точканаш, и базарш юкъа, инжинаш декъа а декъа. И адам иштта цхьа ваха а кхоьссина иза. Иза наха дац, цхьа чам боцчу, чӀогӀа неприятно дара кхин, дац, и цхьа гӀарчӀел государство дӀа а хӀоттийна, цу тӀе а хӀиттина, дац, иза Асланина юххе а бевлла, чекх ца бовлуш, иза наха а, дац, шайга оьгӀаз даьккхира кхин, дац, Гимсера рынок са юй, я Шелара рынок са юй, я шай-шай, да, и жамаӀат юкъара, и нах, и разборкаш, и БР-ш, тӀаккха вай до и бензинаш, и яйнаш, и точканаш, тӀаккха и цхьа барж ду, цхьа чам боцуш дела дац, хӀумма доцург дира кхин наха дац, и жамаӀаташ, и мамаӀаташ кхуллуш дац, хӀумма доцург дина дӀахӀоттийра кху цо. хала яьккхина йолу государство яц, ваха коьртира. Аса гуттар ала а волу, тахана а дац, метта вогӀуш вац царна, дӀахьежош дац, хьежор а ду. Уццул дац, хала яьккхина йолу государство. ТӀехь теш баьхкира, хӀинца метта а ца даьхкина, вайн хӀинца гуш ду-кх вайн, вайн тӀехь хилларг дац, тӀехь дерг а. Цхьа эрим ду, делахь иштта шу са а ма деана вайна, чу даха меттиг ма ю, тӀом ца хилчахьана паргӀат ма ду. Ну, лай амал дезина-кх вай, декъаделла-кх вай, чам боцчу девлла-кх вай. Муха делахь а, битта муха елахь а дац, оьзда вац-кх хьо. ГӀиллакхехь вац-кх хьо. ТӀаккха кхин кӀентий цигахь и цхьа кольцевой яра-кх цигахь суна хӀинца, муха ала деза цхьа, хӀинца после минутки, ну, цхьа фирма Седа аьлла, цхьа надпись йолуш, цхьа туннель ю цигахь, Романов яккхийтина туннель, Романовский туннель олура цунах. В общем, и кольцевой ю, цигахь цхьа доккха ор дара, иштта сайга дуьйцуш дагадогӀу суна цу наспар далахь, на интерес далахь, и машинаш тӀехула лелхар боху. И тӀехула лелхаш, тӀехула иккхина ца Ӏа варий цигахь, кӀентий? Чу бегам. Подземный переход яра. Оцу чу кхетар скорость яккхий, хахбел бохуша. Масайт кхетта, цӀа кхетта. Цигахь на кольце хаза явный круг бар, боккха круг суна дага боху хаза. КӀорга а болуш, и цхьа ор дара цигахь, круг на кольце прям ю. Ор дацара, цу чохь бухахь шен, он туькан, цу разный киоскаш йолуш, подземный переход яра, йиъ маьӀӀехь чувуш, шен йиъ маьӀӀехь, хьо Сайханова, Ленина лахахь, Сайханова углахь, дехьа, напротив углахь, юха лакхахь агӀор Ленина, уже попало мусора углахь, дехьа агӀор дуьхьал углахь, чувуш, чувуш йиъ агӀо яра. Цу бухахь, круг бухахь, хьуна ара хьаьжча, хьуна ордер моьттуш йолчу бухахь, разный цхьа лотерейный билеташ дохуш, ши цхьа касса ян, ши цхьа касса, разный цхьа ши круговой, ши оцу пенаца, хьайна ши неӀарш йолуш, газеташ, цхьа журналаш дохуш, иштта цхьа яра, цхьа киоск санна, иштта яра, ор дацара, цу просто цу бухало чекх а волий, эццахь цхьана агӀор хьо чуьйсича, хьо пала мусоро, перекрёстке хьо угле, масала, чуьйсича, подземный переход, черах подземный Ленина лаха дехьа агӀор, Стефанова дехьа трамвайна хьалаваллор хьо, я дехьа агӀор Ленин, партия, народ, цхьа кхо-диъ цхьа лаьттачиг, я цига хьалаваллор хьо, трамвайна остановка йолчуьнга, я сия гастроном йолчу хьалаваллор. Миччанхьа ло чу ваьлча, и йоккха перекрёсток, некъ тӀе ца лела, цу бухало иштта чекхвалур цигахь. Я новкъан выход яра цигахь. Пхи некъ бу-кх уьш. КӀентий, тӀаккха 96-м, 7-м, не, 97-м, 8-м, 9-м году точно гӀалахь вогӀуш воьдуш, даиман и къаьстина 140-й Мерседес йовзура суна, и Ӏаламат дукха яра уьш Нохчийчохь. Юха и цхьа дублёнкаш юха суна, ну, цхьа хӀума хатта лууш вара со шуна, къаьстина хаахь. Связь ярий вай Нохчийчохь, хӀунда аьлча суна сайна шина бӀаьргана гуш, тек кхана воккхалчу тӀаьхьа со, и телефон лерай йолчу антенна. Переговорочный сотовый, спутниковый, связь яра, переговорочный, сразу жоп ло. Да, да, да. Машен чохь, машен чохь цхьаъ гинера суна и телефон ечу. ТӀаккха ойла йора хӀоста Дала мукъалахь, иштта воккхалчу. 140-й рахкар ма ю ас, и телефон хир ма ю соьга аьлла. Кхин дукха хан ца елира. И 140-й хихкира вай Москвахь, вечахь, и телефонаш-м уже за копейки яра. Цу хенахь хьуна гина йолу телефонаш, машен чохь хьуна гина йолу телефонаш, уьш за копейки цу хенахь я хӀинца а яц, уьш спутниковый, хьо цхьа яккхийчу маданаш. Уьш хьанга-хьанга хуьлуш телефонаш яцара, ну, вуьшта переговорочный пункт яра, из системаш болх беш. Ца ховчан, ца ховчан, ментовской ю меттара раци санна бухе шен Не, ас юьйцург современный телефон, всё за копейки. Я имею в виду современный телефон, хӀинца за копейки цецвалун, да, цу хенахь. Ичкери йолуш вена, ма а юьйцу современный телефонаш йолуш, я телефонаш, я иштта связь вайн Нохчийчохь хилла яц вайна. 92-м году Москва ас чохь йолуш, масех сацийча менташ, откуда у вас рация бохуш, коча эр кхунна. 98-м. 90-й год, 91-й год, вай Волга, хӀуман чохь, вай кӀентешка хьалар шу, иштта телефонаш машен чохь. Суна дукха елла, что в 98-м году кнопочная связь яра, телефонаш яра маленькие такие, кнопочные, Nokia. Станцеш хилар, в основном, это телефон, машен чохь вай, телефон шери, цхьа таксисти станция муха хилар. Нет, да, вай, обыкновенный телефон яц, кнопочный. Кхетса, кхетса, Иш 98-м году. Моллади вар, это компания, хьаьким Березовский схватинер. Да, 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 бакъду, факт, действительно, гӀалахь йолу мел йолу связь, да, цара дӀахӀоттийнера, да, и переговорочный пункт цара хӀиттийнера, дукха яра уьш мел йолу меттехь переговорочный яцара вай, уьш цара хӀиттийнера. Уьш бахкали хан уьш шуна, ас юьйцург, этот, начало 90, 91, 92 года, что ли? Оцу хенахь хилла телефонаш ю шуна, ас юьйцург. Да, да, аз ю первый, ю чемодан санна хьол ручкица ара волуш, хьайн ара а йоккхуш йолу заряжать. Аммо чам тхула, цхьанне буйнахь, вукхун буйнахь, лергахь телефон хилар, вукхул чам царна йоккха йолуш. Иштта цунна тӀе а хӀоттош хиларх аз, да. Иштта чӀогӀа. Даржехь болу нах лелош яра-кх иш, хӀинца вай президенти яра иза, Жохари яра иза, Москва цхьана даржехь болчаьрга яра шайн капек. Ну, шайн ахчанаш долчаьрга, ну, факт, и телефонаш, и цхьа хила ма езара, и кнопочный телефонаш дӀаюьйлаелли, пейджерш яцара вай? Цхьа пейджерш яцара. 95-й год, да, даже пейджерш яра Москва лелош ву. Яра пейджерш чӀогӀа яьржинера вовш. Мобильный связь вай Ӏедалегахь уже йолуш яра ду, ну, гражданский уже 2004 год, гражданскийчарна доступ уже, 2003-м, втором уже мегафон, первая связь вай Нохчийчохь. Россия йолуш яра, но Нохчийчохь болх беш яцара, даже эца Краснодаре массанхьа болх беш яра уьш, за пределы Ингушетии, скажем, уже кабардарца валара. Но Нохчийчохь, ГӀалгӀай махка болх беш яцара, юха первый, второй, третий Ӏедал белхашкахь яра уьш болх беш, четвёртый бен уьш гражданскийчарна доступ, уже к связи доступ, телефон эцалур яра хьоьга, но я Ӏедал белхо цӀарах ца хилча хьан, вуьшта как гражданское лицо, сим-карта болх беш не было. Только в 2004-м это доступ был уже гражданским лицам. Телефон тухуш, юха отдельно и станция лелош, так телевизор или машина цхьацца волчу, в основном они, я багажник чу установить, как бы, сиденье, телефон или хулар уьш. Сим-карта ма дара моьттуш вац, они как электросвязь санна хьалхара ю цу хенахь. Антенна цу чохь, как бы через спутниковый, ну, номер, мобильный номер, обычно вайн домашний санна телефонный номер хулар цунна привязан. Машен чохь яра иза, ну, привязанный домашний номер яра. И отдельно юха телефон хилар цунна хьайн ара яьккхина, дӀаяхьа, вист дишалш. Макро, тӀаккха дагадогӀу хир ду хьуна, первый тӀом дӀабаьллачул тӀаьхьа дац, и оццул связь царна дика яцара вай, и, ну, общее население яц царна, и хьайиллира цара, Удулгов цара, через Березовского, и цхьа переговорный пункт, къемат де ахча даьккхира цара, очередь ма хилара, цига хьо мичча вахча, цхьа переговорный пункт яра, тӀаккха и Россия, мел гергара тагийца связи дуьйш, и цхьа очередь хуьттуш дац, и переговорный движенешкахь дац, гуттара а дац, и цхьа чӀогӀа ахча доккхуш бара уьш, хӀумаш тӀехь, мел яра меттехь яра вай переговорный пункташ яц уьш. Маршал ду, маршал, Сидика Эвел. Сан первый телефон Siemens А35 яра. Дуьххьара тӀом баллина вай арахь лаьттачул аппарат тӀера, любой Москва, мича а хьайн шик-пек чу а кхуссуш, телефон тохалуш вай иштта. Оцу ма даьхьна вай иштта. Вон ма дацара. Просто промежуток, тӀом баьллачул тӀаьхьа вайн и связь царна. Макрон, йицина, кӀант йицина, и круговой яцара, пешеходный, яра для пешехода йина, минуткехь яра вай круговой. И вай Ӏедал долуш йина яцара иза, коммунисташ йина ма яцара, вай йина яцара иза. Цу бухахь киоскаш, уьш цхьа мелла. Дуккха а хьалха йинера иза, минутка цундела, оцу минутка цунаха трамвай нисса минотан соцуш хилла цигахь. Хьалха суна дагадогӀу и даже, и трамвайна путиш дӀайогӀу хан дагайогӀу суна. Хьалха иза вай тоннель юй, Ленин улица эр ду-кх вай шиммо. По Ленина эр и трамвайш, оцу тоннель кӀел чекх а йолуш, и лела хан дагайогӀу суна. Ну, цу хенахь жима вара со, 5 шо, 6 шо, 7 шо кхаьчна ву со, примерно, иштта и хан ю. И трамвайш хилла дагадогӀу суна вай, иштта по Ленина дӀа а йоьлху, ши тӀай дара. Справа хилла долу тӀай тӀехула направо а йоьдийна трамвай, справа тӀай тӀехула дехьа йолура. Да, по Ленина дӀайоьдуш. Лево. Второй школа яра те, 22-й школа яра те, справа школа, уьш иштта цхьана детский мир. Троллейбус яра вай, троллейбус яра. Не, трамвай дӀайоьдуш, иштта домо долчул направо, иштта домо долчул ара йолу. Хьалха старый маршрут ю, суьйцу. Домбайт олучу ала гӀерташ ву, третий ву, дехьа вала, 22-й школа, налево дӀавицича. Франция деш, дийцал бакъдерг. И Францера цхьа накъост ву аьлла боху, и, но, Грозный трамвайш юьйлуш цӀа вогӀур ву ша, да, вевзий шуна и стаг? Аса там бере цхьа, и цхьаммо аьлла олуш кхузахь. Ша ас и ца аьлла. ГӀала Ӏийна чӀогӀа интересный. Эршин трамвайш. ГӀала Ӏийначарех Макрон ву боху, и цига дӀаваханарг. Францехь ву боху накъост. Ша Грозныйх трамвайш юьйлуш цӀа вогӀур ву аьлла боху. Париж, Грозный кема хилчахьана вогӀур ву аьлла, ас Россин полностью тӀехула даьлла, сай махкахь вахьа вуш, сай маьрша махкахь вахьа вуш, маьрша махкахь тӀехиъна, маьрша махкахь вахьа вуш, кема хилча цӀа вогӀур ву аьлла аса. Иза сразу хьайга, вай, ацаьга жоп дийриг вало, хьуна аттам ду, цӀа веана хӀума а ца деш, дац хьайга? Ва, хьайсин, ведда, со гӀуллакхана, со ларъеш бухахь уьш Ӏе а Ӏийна, суна сагатде вайн, суна гӀала а йина, кечйина, дӀа а хӀоттийна, со гӀуллакхана Ӏийна. Ӏийса и, масне Султан и, уьш дукха бу-кх уьш. И телефонаш уьш юьйцуш, цига Нохчийчоь хьалха дац оцу после Первой войны. И Удуговн вара расходка ло аьлла елира и оборудование, олий, аскаш. Елаг Островский бохуш вара, Эдуард Григорьевич. И оборудование, ну, ша и комплектация, я думаю, связи. Иза хӀунда елира цара, чтобы прослушать тотально, олий, иза нохчаша хӀун леладо, Ӏедалехь болчара. Ну, и информация цу хенахь шайн нахаьчий херийгирив ца дира вайчаьрга ду. Но массаьрга ладугӀуш система яра церан дӀахӀотта. Вайна бен дӀа ма дацара, хьан ладоьгӀчий вайна, жимакха вахархочунна дан жима фу ма дуй ша. Дуй вахархош, дуй. Ну, со хӀун ала гӀерта, зе дира боху ду со иза. Удуго со курировать еш яра и ФСБ цу хенахь. Дом печати чохь цхьа этаж зундолгӀа яра. Ай, кхийтира со, буту аса забареш элира. Да, да, кхийтира со. Ну, муха дара иза, цо латтош яра крышевать еш. А вукхарна хууш дара иза, Масхадовна, Батгириевна, Турпалаевна. Ша Турпалаевца, суна цуьнан хӀу Ӏалашо хилла, ну, жима коьртана дика боцуш хилий хиира суна тӀаьхьара, ша тӀе а вахана, хӀума кегийча суна. Цхьа Андрей Сухоцкий бохуш, и куратор вара цхьа вахьидина гӀазкхаш цу хенахь, хууш дерг ду, тӀехь латтош вара, полковник ФСБ, на этом этаже Удугова. А потом и хӀума Шамринат вустеллера, вот, в то время, да, вот. А цо даьхна Шелар Ризван бохуш вара Читигов. Вот он его послал, тот его забрал. А вукхара кхиниш бахкийтина цига йолу. Ну, муха ду иза? И Турпалаевца Масхадовна тӀе а вигна иза, вот, шуьйчул дӀа чемоданчик связи яц. Вот он им настроил между Масхадовым и этим Турпалаевым Атгириевым. А вукху Масхадовс и советник по связи хӀоттийнера. Ну, представьте, такие масштабы были, из крысы завелись. Вот тотальнейший контроль, хьан хӀун лело, ша дика ладогӀий, хьан хӀун. Ну, боху бан хууш берг, муха ду, и хӀума девзаш берг кхоьруш бара. Вот суна хууш дерг и ду. Карташ хьадасточа. Невыгодно эр ду. Но гӀазкхаша контроль йой хууш, цхьа барт бан гӀертара Масхадов. А вуьйцу кхин, муха ду, и хӀума дуй гучудар ша дерг олий вайчарна, МГБ отдел, как политический, так и другой разведывательный. А Кадыров цу хенахь Андрей Сухоцкий тӀереша вара цу чу докладе. Под видом пополнения там абонентной платы, кхеташ шу. Это было всё, вайчарна хууш дара. Алцаца яьккхина хӀума, посылка яьккхина кассета, что шу реза дуй жамаӀатан дуьхьал довла бохуш. Он ещё записал эту видеокассету, а потом передал это всё дело в ФСБ. А после этого Ельцин в Конгрессе США ещё и кассеты оценил, вот, подразумевая нас позвал туда. Вот, они пригласили, чтобы мы помогли им, что и дерца, дуьйцу, основываясь на эту кассету, цо яьккхина йолу. А цу гулбелла нах, ас хӀусуьйту, ду, цу хенахь. Кадыров цӀахь, цигахь Абалаев Айдамир, Милуиза, Зиявди, цуьнан ваши, уьш шайга цхьа суфистский, ца волу цхьа тоба, цу хенахь цхьа суфистский, ваххабистский, видишь, а суфистский бара цо дӀагулбитарчу. А цара тӀаккха хӀунда деш ю запись бохуш, иштта дина ю цара, хӀара для истории ю бохуш. А у него было задание, чтобы записать эту кассету, чтобы предъявить европейским спецслужбам, что вот их часть нации борется с этим вот радикализмом. И вот они нас пригласили, а это как карт-бланш, что ли, это Джокер, сам он верится, Арина. Ну, иштта хилла, ну, то есть, маневр Кадырова, вори, масама хай, худу, мосома. Ну, йийцам шорта темаш ю уьш, цхьаболу нах хӀинца а цхьа куьйгаллехь буьйбалар йилла, вори, цу боху нах. Иштта боккха ур барш цу хенахь хилла. На моей памяти около, хӀинца тӀом гулбале, около 2000 эр ду иза. Церан белхалой бара Нохчийчу бахкина, под видом разных специалистов там, эр ду иза. Радиомеханики там, Цхьа телевизорш тоеш, кхераш тоеш, олий, цхьа специалисташ бара цара бахкийтина. Но шайн чохь хӀун долу хьовш, олий, общественное настроение, хи дайг хӀара важа. Дополнительно к тому, что они уже знают, прослушивая всех государственных чиновников через эти радиосвязи, телефоны. Удобно контролировать еш. Цхьа йина йоккха операци ю цара йина после Первой войны, олий. Между собой вовшах харцуьйтуш, цхьа неприязнь кхоллийтина. Но у них это получилось, и ду иштта. Шайн Ӏалашонца хаьттира цара. Вай царна хууш дара, йоккхур ю, чубогӀур буй хууш дара. Деван аьлчи, дийцчи, олий цхьа. Цхьа муха ду иза? Оьцу реза ца хӀума карадора царна. Авось повезёт иштта. ДӀа дичахьана Дала гӀо дийр ду бохуш, тахана дӀа иштта тӀетумаш тӀехь лаьтташ дара ша дерриге ду, образно. Вот Махди появится, всё уравняет, олий, по правилам, тунисти ду, хӀара ду бохуш. Да. Тахана цхьаберг Англи карор ду вай бохуш ца хьо, Инглфлот карор ду вай бохуш ца хьо, цхьанах а йохуш, цхьанах бу Инглфлот хьалхе бахойши. Но другие последователи верят этим людям, видишь. А иштта глупость еш вара, олий вайчара. Вай уьш йолу структураш, кхидерг, олий, шорта хьама йиш ю цунна после войны. Оцу юкъахь кхин натиск цара йинера, гӀазкхаша, олий. И вайна юкъахь дукха хьабахкийна, нохчий дукха бара тоже оцу юкъахь болх беш, гӀазкхашна болх беш. ЧӀогӀа хала момент яра чӀогӀа хӀинца. Но это всё так комплексно, чтобы описать, дуккха хан еза дийца, но ас шуна йийцинарш просто отрывок яц иша. Эм шорта яра иша. А доцца аьлча иштта. Ӏалашо кхочушйира цара, из-за разногласий между чеченцами, из-за яьккхина, олий, бохам бина йоккха цара. Религиозной основе, в основном иштта, после поражения, религиозное, цхьа духовное единение, олий, цу юьхьара. Иза Сибрех кхоллаелла цо хьан чӀагӀо яра нах дӀа а бига, цхьа насилие ярина, олий, вовшийн хӀора нохчий бага а хьаьжна, цхьа мичча кхечу махкахь вахалчий, цхьаъ хилла аьлла, шайга нох дӀахьо гӀо деш, цхьа сплочённость яц, и яра вай тоху. А они это всё вот на духовной основе играясь на чувствах людей, вот на религии, всё это разрушили. Ну, и что разные гуш, масалан, тайп-тайпана гур ю, хьагуш дерш иштта хӀуманаш ду, иштта образ. Да, одним словом, Буту, и вай эццехь хилларш, догахь хилларш дац, и вай государство дӀа ца яхийта дац, иза гӀазкхаша оьцуш а дара, нохчий бу бохуш берш, дукха бара къамел дац, цу тӀехь бохкабелла. ТӀаккха и внутри и система разрушить еш а дац, и вай бу бохуш бара и политический деятельш бара бохкабелла копейках. ТӀаккха и жамаӀаташ яра дӀахӀиттийна со всех сторон дац. Иштта ахьа ма баххара дац, иштта и дохкаделли вайна юккъе балийна, и нах и шорта бара уьш дац, термер бацара. Ну, факт, и первый тӀом дӀабаьлча, цхьа безалаберный дара-кх вай, цхьа вовшийн дезаш дацара, цхьа чам боцуш дара-кх вай, дац. ХӀокхахь дин дуьйцуш ву, дӀогахь хӀара дуьйцуш ву, дӀогахь хӀара кегош ву, адам тишделла ду, адамийн цхьа гӀело ю, адамегахь йолуш шега лаьцна, хӀунда аьлча шаьш мел гина гулдина долу хӀумах бевлла уьш, йиша-вашах бевлла уьш, йиша-маьхчах бевлла уьш, дац, тишбелла бу уьш, мел хьаьггаг дайна церан. ТӀаккха и хӀокхаьрга царна дац, иштта интересно дацара, выжить дан деза эца, муха эр ду эца, Ӏедале хьоьжуш ахь цхьа а хӀума хир дац аьлла, иштта адам ара а даьлла, иштта и картина а дара, и арадалара, и картина цхьа бехке а дацара иза, но тем не менее цхьа пайда боцуш дара иза, цара даьккхина дара-кх и, пайда боцуш даьккхина дара-кх и эца. Эца жамаӀатший, эца и политический деятельший, и бохкабелла болу наха, и целый уццул къахьегна долу и хӀума дӀахӀотта ца дитира-кх вай цара. Вай государство и гӀарчӀ дӀахӀотта ца дитира-кх, хӀинца и белла тӀом боцуш вайн буквально шина шарахь ган ма гира вешан и государственный строй дӀахӀоттийча дац. оппозици, яра вай кхин а, шена луург вистхила йиш йолуш а вара, шена луург, иштта, ну, Ӏедал совдаьлла а дацара, Ӏедале царна цхьа, и гӀазкхаша кхуьйхьуьйтуш, и оппозици яра, уьш а яра, но тем не менее дац, хӀокху дуьненна хьалха дац, и ши-кхо шо бен ца хиллехь, вай вешан государство а йолуш Ӏа йиш йолуш дуй, хаий ваьшна дац, вешан адамаш дуй, гайтира-кх вай, дац. ТӀаккха и цул тӀаьхьа и ца хилийта, и государство вай ца нисъялийта, иза гӀазкхаша до сих пор беш болх а бу, и бийр болуш а бу, а тӀаккха вайна юкъахь нохчий ду шаьш бохуш, бохк ду шорта, тахана а бу-кх уьш, вайна гуш а бу-кх уьш. Эцу хенахь бара уьш, тахана а бу уьш. Бакъдолуш, эцу хенахь я тахана а нахана юьхькӀам хилахьара бохуш, араваьлла уьш цхьа а воцийна хаьа суна. Да, ладно, со ца дуьйцу хьатӀера ву со. ТӀаккха хӀара политический деятельш Европехь болу, шаьш вай государство йоьхкина ю, шаьш и продать дина дуй, шаьш и ваха а кхоьссина девдда дуй. ХӀинца ас и ца бахарх дац, моьттур ду иза Европина, Западина ца хаьа. Иза Европина а хаьа, и Западина а хаьа, и цундела цхьана а меттехь уьш лоруш а бац, шайна луучу меттехь использовать бо уьш, бийр а бу цара уьш а дац, царна луург дийр а ду. Европина луург дийр ду цара, Западина луург дийр ду цара, в первую очередь, иза гӀазкхашна дезарг дийр ду цара. Ас ца дийцичи, кхечо ца дийцичи, а царна массарна а хууш ду и бохург дара сан, хӀорш бохкабелла хиллий, хӀорш иштта хиллий, иштта хиллий, хӀокхара шайн государство тӀе а хӀиттина, хӀокхара дина хӀума доций, цхьанне хьалха цхьа хӀума-м дац цара дина. Иштта Ӏалашбеш кхоьллина ма яй, хӀара кхоьллинчара и бойца демократическая партия аьлла ца хьо, Чеченская демократическая партия аьлла, зарегистрировать. Но и цхьа массо а тен гӀоьртина финансировано вули, ахчан гӀоьртина. В основном. Это и массара цхьа вовшах тохуш, хӀумаш кхуза Ӏаш болу нохчаша, иза просто цхьа тадам бе бац, эр ду, цхьа оьшуш долчу хӀумане хьаьжча, цхьа йомма тӀе хӀума дац иза. Но кху европейский цхьа шайн программаш ву иштта. Цхьацца муха цунах общественный я кхечу хьалха, цхьа дуьххьал эр ду, царна гӀо деш, шайн охьахӀиттина цхьацца. Или цхьа организаци. Цига цхьа шайн план хӀума хӀоттийна вули вай, цхьа дича, так, финансирование, муха цунах, пропаганда против российской, эр ду цунах, интервенции доцург дуьйцуш хӀума вай, просто на политической арене долуш дерг ша дерг харц хьадаьккхина дуьйцуш ду цара. Иштта цхьа журналистский отдел олий финансировать. Иштта цхьа проект кечйина, подать дича, европейский пачхьалкх хьо долуш хӀума иштта цу ма. Просто цхьаболчара, они пользуются, цхьа вовшах кхечу нах, цхьа, к примеру, Закаевар, вовшах кхечу, вовшах кхеча, кхечу нах бен яц. Вот столько-то человек туда прибудут, вот столько, хӀара здание, помещение, хӀокху арендовать его, вот этот план составят, вот этот план подаётся, и те выделяют бабки, деньги, я думаю, что там на проживание в гостинице столько-то людей, цхьа форум провести, цхьа нах вовшах вуо, иштта хӀумаш шайн пачхьалкхана дуьхьал а доцуш, шайн агрессор эр ду, так, ну, противник, мостагӀа, ясно, данная ситуация тахана. Да, иштта план хӀуй, иштта шайн цхьа проект гӀо деш, иштта йолий. Да, иштта метте обратиться дан олий, хотя бы цхьа канал хьаделла журналистский, цхьа виъ-пхиъ журналист финансирует вийр ву, зарплата хир долуш шайца. Вот надо было бы вот куда-то туда смотреть, чтобы и дин нийса дац, хӀара нийса дац бохуш. Олий цхьа нах ваха ховш, дийцийта иза, важа, олий. Ресурс шен ду, хааман ресурс. Уьш хьаделла олий. Эций хьовсийлар, но меттигаш ю пример. Хьовсийтуш. Буту, оцу гӀуллакхана вай хила деза, вай дан ма дац. Вай къоман хилларг хӀун ду сан тӀаьхьа хууш вац. Вай хӀума чӀогӀа. Нехан хӀума цӀан дина, хаза дина дӀахӀотто гӀерташ, вай хӀума боьха ду ала гӀерта бохуш бу нах. Вай хила хӀун хуьлуш ду те? Ну, вайна цхьаммо гӀо дийр доций хаьа суна, вай ваьш ца лелийча, олий. Вай дуьйцу. Да, вайна гӀо дан схьа а вац, вай сиротами мы остались в этом мире. Вайна тӀехӀоттий, вай гӀо даккхий, цхьа а воций вайна хиъна. Тхан вай ваьш ара а дой, вай гӀуллакхе ца хьовсахь. Цхьа бусулманаший, цхьа вай вежарий боций, цхьа кавказий, кавказский духи бохуш хабар мича. Вай дукха хила дезаш дара. Вайна оьшуш дацахь суна цхьа а тӀаккха. ХӀара мел лелош дерг, хӀара и маршо йоккху бохуш, мел хӀаллакдина адам, мел адамийн дахарш хӀаллакдина, мел чолах бисина нах бу. Шадерг а ша эрна хуьлуш ду тӀаккха. Хьо нехан кхетам стенга бу сан хууш вац. Маршал ду шуьга, понтифик, а на этот случай, если мы вдруг поймём, что у нас нет помощи, что мы можем только друг другу помочь, как всегда мы это делали, они юккъе сирма тесна, нохчи нохчи вен гӀерташ ву, и боьхо тӀе ца лоцуш верг. Все выходы и входы забиты и предусмотрены в окружении ду-кх вай. Да, марша йогӀу, Заза. Да, вай аса нехан санна дуьйна. Эхийна вай. Но цхьа ву окружить дина ахь ма баххара дац, вокруг нас обложили этими минами. И вокруг мины, и внутри мины, сколько их пролезло, чеченоговорящих. И массо, и молланаш, цара лелош дерг, как озверелые из всех щелей, из утюгов, отовсюду вещают проклятые. И молодёжь околпачить йина, и шайн дайшна дуьхьал баьхна, кегий нах шайн дайшна дуьхьал баьхна Ӏаш бу-кх. И царна оццул дуьйцуш, метташ дӀабохуш лаьтташехь, церан просто суна церан мозг кхидӀа болх беш яц те. Ца гар дац доккха хӀума царна. Ша нохчи бу ала меттиг санна бац царна, уьш нохчи бу ала меттиг царна бара. Уьш нохчи бу бохуш, лелам лелхар бу уьш. Шайн нохчийн къомах цхьа грамм дог луш бац уьш. Шайн нохчийн хӀуманах дог луш бац. Ас нохчий бусалба бан, нохчий хила йиш яц боху. Харцо ма ю. ХӀинца бусалба доцуш, нохчий доцуш Ӏийна вай. Понтифик, они выросли в арабском быту. А я видела людей, которые выросли в арабском быту. Их ни за что, никак, никаким образом. У них другой менталитет. Ты понимаешь? И нохчийн мотт бийцарх ма ца тоьа. Менталитет абсолютно другой. Вот милла азербайджанец, армянин, грузин, милла валахь среди арабской культуры, в данном случае вайн чу йиъна юкъе. Я была, конечно, ошарашена, когда узнала, царах кхарда кхаьрча Ӏаш яра со церан быттех. А у нас дома вот именно... Невзорован интервью юкъа ду дин. Хьош яра со цунга тахана. Они мыслят, как арабы уже, всё. Они всё это приняли, закутались в это во всё и будут защищать до последней капли крови, пока Путин царна коьртах хӀума тоьхна не скажет: «Всё, отменяется ислам». Так они продажные шкуры, побегут тут же раздеваться и впадать в крайности. Хьовсур ду шу. Абак, маршалла ду хьоьга, Руслан Нясархо, Буто, марша вогӀийла. Так приятно тебя слышать. Ташиба, марша вогӀийла. Альберт, Булат, марша вогӀийла, Булат. Обарг Зелим. Маршалла хуьлда, Заза, марша вогӀийла. Дела маршалла хуьлда, Лоьхуг ву, марша вогӀийла, Лоьхуг. Лейла, Лейла, марша вогӀийла. Маршалла хьуна. Маршалла ду шуьга. Суна шу цхьа а хезаш вац, суна шу юкъера ваьккхина, ас цхьа бехк ма биллиш. Ца ваьккхина. Марша вогӀийла, Зорг. Я ждала, какую же ты сейчас тему поднимешь. Ахь аьллачунна тӀетоха гӀерташ вара со, и нохчи хилла хьовсахь юккъе иштта иза важал. Тахана маж дӀа а яхийтина, хи чу когаш хьала а карчбина, иштта, иншаллахӀ, фи сабилиллахӀ бохуш, и дийца атта ду иза. Хьалха санна кхерам бац цунах хуьлуш. ТӀаккха шаьш и дийца, шаьш и лелийча, шаьш беш берг цхьа чӀогӀа боккха болх хета оцу нахана. А нохчалла йийца, нохчалла лелада хала ду тахана. Цундела ца лаьа нахана лелада. Хезаш яри со? ХӀинца ю-кх хьо хезаш, Лайла. Дика ду, шу ду массаьрга а маршалла. Марша йогӀийла, Лайла. И гондахь болу нах а, цхьацца долу къаьмнаш, именно и нохчалла аьлча, бӀаьрг цӀий хьовзу оцу нахана, дукха болчарна, и нохчалла ца хьакхае. 72 гури, Путин, цивилизация, гӀазкхи санна хили вай, любой хӀума эр ду оцу наха, любой хӀума дуьйцур ду, нохчалла ца йийцичхьана, оцу нохчаллин тӀебоьдуш болу некъ буй, иза ца лехчхьана, ца лехичхьана. Да, кто бы мог подумать, что когда-то настанет время, когда нохчалла будет запрещено. Представляешь, как это страшно? Хьайниг хьо, хьайчунна тӀегӀуттуш хилахь, мостагӀа хуьлу хьо, это же просто ужас. Хуьлу, тхан мегаш дац, тхан Ӏадаташца иштта догӀуш дац иза аьлча. У, Ӏадаташ сийцӀи нацист. Причём тут Ӏадаташ, вай бусурба хила деза уггар хьалха, иза важа олий. ДӀабуьйлу-кх. Вот было бы у нас пять жизней запасных, чтобы взять их всех, собрать, построить им шариат. Вот ца хуьлу, вот как вот в фильмах муха такой монтаж. Поставить вот всё, что они говорят, и загнать их всех туда, Европе. Хуьлу вот так метлой, тӀехь гӀажнаш етташ. Всех загнать туда и колючей проволокой оцепить, чтобы никогда, чтобы наверняка не пролезли и никуда убежища не просили, не ехали просить. Вот так загнать, ну просто, видишь, у нас одна жизнь, и мы на это не можем тратить время. Иштта гайта а гайтина, чтобы их истребляли ещё больше, чем их истребляют. Ну, оха Европехь берш ма бу уггар чӀогӀа мохь хьоькхуш берш. И хӀу яра, и босыми, одетые, обутые, шайн маьхьсеш йолуш къам в Европе ходят босоногие. И тударгаш югӀи, и, ой, это, ой, какое это, как, цхьа ужас ю-кх. Ночнушка а юхи боху Азаз. Как вот тударгаш, чохь лелош йолу тударгаш, муххал. И вот идёт раньше эти самые туфли там какие-то, хули костюм, ну, подтянутый вид. А щас идёт, как будто вот только щас вышел из ванной, хули? На голову ещё полотенце намотай, как тюрбан. Пижама. Кхин хаза да. Да, пижама, ну, хуё, ночнушка. Эц босоногий, чумазый, буьйха хьажа йогӀуш, кхо тӀулг киснахь болуш шарах, дӀатарбала гӀерташ, ца лелош долу концерт юкъа доккху ма. Вот. Айтул, и ночнушка яц, иза и оьцучу хенахь лаха а лохий, тега а тоьгийти, теттан мах ло, иштта дика гезиг бен оьцуш а ца хуьлу, и чӀогӀа лералла лелош йолу ночнушка оцу божарша лелош ерг. Ну, такое я не видела в Европе, но босоногими ходят. Видела ты и церан духар ца гӀо, цхьа пакистанери, макистанери, оцу Ӏарбоша и долу юьсаг. Нохчи хӀинца до этого ещё не дошли. Ну, уже их не будет. Дошли, Заз, цӀахь а кхузахь бу а хӀун дуьйцу, особенно рузбане боьдуш, и хӀумаш юхи кечлой, я юьйцу сандалиш юхи. Да ты что? Дукха хан ю. А на голову чепчики одевают они, как вот с ночнушками? Да, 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 пес, да, хули не пес, а конусообразный, вот так, висячий, хули ца, как вот у Буратино, помните, с бубенчиком? Колпак, ю, а, юьйцург. Колпак. Иза юьхь ца бетарш. На бороду иштта сеточка юьхь, чтобы не помялась. Хьаьжа цӀарен тессан шу церан специально лелош. Цхьа кӀай еш яц, цхьа кӀай, цхьа тамашийна, короче. А, суна ца гина шуна. Дала бу хастам суна и ца гина. Фу, до чего опустились. Фу, какие противные. Шайн атта дерг дукха цара выбрать дина, кхетий, нохчалла действительно дӀалелла хала ду. Они выбрали путь лёгкий. ХӀуъу дӀа мегаш ду, дуй къарба а мегаш ду. Всё можно. Кхин баш хьекъал ца оьшу, догар дан ца оьшу, я ту. ХӀума ца оьшу. Аллах всё знает, Аллах всё решит. Плюс ялсмани бала йо. ХӀуъа хила. Ялсмани, валлахӀи, загнать бина хьовса безаш бара иштта дац. Иштта в этом миру создать им этот ялсман, цу тӀе описать ма яра, яйш ма ю, и загнать туда их, потом посмотрели бы, цу чуьра арабовла гӀерташ дац, махьарш хьоьху герон цара бетонх. В первую очередь, цига шариат гӀоттийна, и массо а европернаш гулбина, вот так в вагонах, как нас выселяли в Казахстан, в какие-нибудь скотские вагоны загнать их и отправить домой. И пусть себе живут. Хотя бы на год. Цхьана шарахь Ӏалур бара моьтту шуна после европейской свободы. Безязыковый. За 1500 лет оцу Ӏарбаша хӀума ца хӀоттийна теша шариат цхьана а, церан ма дац и шариат. И оьшуш доцу дера ца хӀоттийна-кх. ТӀаккха хӀара вай тодакхаш хӀун дан гӀерташ ю теша? Дика дегӀийла, марша догӀийла. Марша вогӀийла. Ӏаш бу уьш-м, Заза, хӀунца Сире дӀабаханаш ца хезна. Ӏаш бу, чу а баьхкина, хийца а хуьйцуш. Уьш дӀабигнарг дӀа Украинехь боевик ву ша бохуш лелаш ву. И шайн йижарий Сирехь Ӏадбитина. Цигахь-м къаьхьа де чу а боьхкина, бераш штамповать дуьйцу цаьрга. И дан дезара, массарна а шайна тӀехь и ца дича ца хаьа те царна. Цу дӀабахана цу хьоьгучара цаьрга дӀахьежча ца хаьа те царна, и ислам хӀун ду. Мышеловки, вы этим отпугиваете себя. Ну, я в качестве... Ши тӀем кхочур дацара бохуш бехаш бу. Ших Ӏотталла хӀума дацара им бохуш, шайн лулахо дӀавуьгуш валахь, ший бала бацара иза бохуш Ӏаш бу. ДогӀуш тӀе кхочуш и бохуш Ӏачунна къастдина, вовшах къахкадина, Ӏербелла нах санна лелаш бу. ТӀаккха уьш использовать ца бина хӀун лела? Ӏовдал использовать ца вара. Глупо бохуш Ӏаш ма бу уьш. Грех не использовать бохуш санна. Цундела царна государство а ца оьшу, царна Царна институташ ца оьшу цхьана хӀуманна. Маж, там, хьужар, Ӏарбой дешнаш, там, мечеть сходить, ахишка жим элдич дина. Видео хьажа, силла хьалдин. Эц доьзал дуьнен чу баьхха, Аллахо хьакхобур бара уьш, Аллахо рицкъ хьалуш аьлла. На чужую шею повесить, Далла бола била. Умереть, всё. Палестине бы хоб Аллаху почему-то. Россия ихних детей пристроит на какие-нибудь очередные свои имперские войны. Пушечное мясо плодят. Валлай, плодят, дозал дешан. Уггар къе хан йолуш хенахь, хӀунда аьлла, виъ доьзал дуьнен чу ваьккхира, Далла тӀе болх а биллина, Дала схьаделларг бохуш, он рассказывает. Дала мича делла вокхун хьуна, нах вовшах детташ, маьждига дӀаясса я къахеташ, эцу сакъина ахча хӀума луш, молха эца, мача эца, портфель там, масанех бераш коли дуьйцуш, иштта хьалкхиам болу. Скоро уже будут как палестинские женщины бить. ГӀазот дина, это очень хорошо. Я для этого и родила, бохуш. Муха хуьлу уьш? Иштта Ӏийр бу хӀорш а. Постепенно цига дӀакхочуш ду. Всё человеческое уничтожается. Ӏарбо тезеташкахь я бывала, я в шоке бывала, Дала оьгӀаз ма гӀойла. Кхарча яц со, просто чтобы вы знали. КӀант ву вел, жима кӀант. Машина задавила. Мать сидит нормально, да, иштта Ӏовжал яра цунна. Да, ты понимаешь, что Ӏовжал яра, но хьан кӀант, ну вот как можно в такой момент? Я не могла на эту женщину насмотреться, цунга хьоьжуш, и муха хуьлу, как это? Тут бесчеловечностью, да, вот бесчеловечностью, цунах иман ду олу, иштта иман чӀогӀа долуш, таким человеком это не иман. Да, конечно, цинизм. Вот представь, человека, которого я знаю, а его отца или мать не знаю. Вот сан да велла, сан нана елла аьлча, къахетий прям, хуьлу даже иногда и слезинку вот так сами по себе. Къахета-кх цхьа, вот хьажахь, хӀинца нана яц-кх цунна, хӀинца да вац олий. Хоть ты и не знал этого, а тут родной сын. А когда я помню, у одних чӀагӀъелла, йоккха церан нана яра, она долго лежала, хӀун яра и, сакхат яра-кх, в общем, строк хилла цхьа хӀума хилла. И я когда видела, как бы болен ни был твой родной, ты всегда думаешь только о том, что, ну ничего, 20 лет был прикован, но на 21-й год он встанет, олий, и бен хьан коьрта чохь хӀума ма ца хуьлу. А тут сидят, значит, четыре дочки, мать лежит, и они вот так тезет, когда тезет будет, что они оденут, в какой комнате что будет. Это просто был ужас. Я там столько насмотрелась. Я поняла, что у этих людей нету человечности. У них нету, потому как люди другой национальности, которые приехали к ним и живут у них 100 лет, они стали такими же, я по ним сужу. Абсолютно у них нету уз родственных, вот у этих людей, которые там живут. Йишо йишин тешнабехк бо, вашо вашин тешнабехк бо. Вот сейчас это уже и в Чечню, говорят, перекинулось. Ну вот, у них царна мостагӀа ца оьшу. У них нету семейных уз. Вот эти семейные узы, эти корни, это любовь к своим родным, к своим соседям, к своим друзьям, одноклассникам. Эту любовь, когда она истребляется, тогда женщина выходит замуж за другую национальность. Ну, как бы мужчин другая психология. Вот именно вот эти родственные узы и вот эта привязанность к своему родному, И зуда хьалацар, и бай, никаких больше нету орудий. Как девочку удержать? Никаким иманом, никаким маманом, ничем. Только семейные узы, беспрекословная, вот эта беззаветная любовь к своим родителям, к своим родственникам, к своей земле, чтобы не быть отшельницей, она никогда в жизни, хӀокху дуьненан король хилчи, цуьнга хьажа. Да, орудие против того, как удержать девочку. КӀоргера, кӀоргера до костного мозга пропитать её чеченским духом и отпускать её хоть куда. Вот этот разврат, этот песочный разврат, он именно, у них женщина непочитаема. У них женщина — это товар. У них даже нету института замужества, женитьбы. У них товар покупается, продаётся, убить, закопать, хьайн хирг дан йиш ю, никакого ответа, привета. Эччей кочар яккхачахь на один род меньше. ДӀало, а у нас совсем по-другому, ма ду вайниг. Попробует волосок упасть с головы моей дочери, тебе конец. Только вот этим же только и держится. Всё держится только на уважении. Сайн йишин дийр доцург, сайн йоӀан товш доцург нехан йоӀана ма дай олий. Только моральными качествами можно людей оставить, как бы не потерять человеческий облик. А дисин запугивание, тем более загробным миром, это всё обогащение мулл и ничего больше. Они взяли вот эту монополию на смерть и на женитьбу. Вы понимаете? Вы неужели это не видите? Шайн карлаьцна цара, и они манипулируют этим. Самые главные вот эти вот две они заняли, и там махбари, там, говорят, такие бабки платят. Им дали конвейер ю боху, мне когда это рассказали, вот на прошлой неделе. Цхьа хӀун яра, и украинка хьаяьлла, цунга им делита, и дейта, ваш дейта 100 тысяч. Да как вот эту монополию на смерть молло ца воьлча, со дӀа вулур ву. И монополию на женитьбы. Даже переняты эти справки позорные, которые в арабских странах, чтобы уродов не плодить, они делают. А тут, оказывается, проверка на какие-то заболевания. Какое это оскорбление для девочки. 18-19 девочка, на которую муха не садилась, ей нужно идти сдавать кровь. Это цул йоккха кощунство, это же унижение, это вот просто открытое унижение ваших дочерей, ваших сестёр и ваших будущих жён. Доккха хӀума дац и да. Криш гой, мел мощно криш бу цара шен лаьцнарг буй. Да, да, всё нормально. Давай мы будем с вами делиться, короче, тхуна хаьа кхарна хӀун дан деза бу. Кхойшна Ӏаш бу моллашна. Все криминальные истории, вот Forensic Files откроешь когда, начинаются с того, что он вырос в набожной, там, католической семье, например, да? Вот в эти набожные все, да, ларвойл царах, как они сами говорят, маьждиге ваха волавелли, зуда яло кӀам велла. Ӏарбоша олу. Никто там не ходит. А в Иордании цхьаъ бен нохчийн маьждиг дацара, его снесли. Вы можете себе представить? Убрали его. ДӀа а даьккхина, а хӀокхарна 1500 гӀоттийна. Цара цхьа хӀума лелош дац, и вайнаш бу свои эти, и так без того. И так не блистали умом, ещё и это самое. Катастрофа полная. Чохь цхьа группаш йой, гуллой цигахь. Зайдёшь, аж тошнит, молодые парни, как деды. бэк, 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 как хули вот эти лешие, вот эти, цхьа чудовища ца хуьлу, лесные такие, дерево говорящее, пень какой-то сгнивший. А им по 20-24 года. Къанбелла, къенал бала бохкуш, къанбелла бацарш, къенал бала бохкуш. Как они даже, вот они будут баккхий нах. Иш хир бу-кх баккхий нах. Вы можете себе представить? Они уже баккхий нах в 20 лет. Что с ними будет в 80, в 60? Это же кошмар, катастрофа. Девушки эти все губы, ребра, эти все запчасти поотваливаются, сгниют живьем, а хӀокхара хӀун дийр ду? ХӀокху вовшийн буьсур бу-кх, как в Афганистане. Женщин истребить дина. Для мужчины вдохновение, он все свои подвиги и все свои достижения, двигатель этого всего, мотор — это женщина. Аша зуда дӀаяьккхича, шу шайна вовшийн дуьсур ма ду, и Ӏарбо гуш ма бу, царна юккъехь берш а гуш ма бу, царна юккъехь кхиънарш. Вовшех самукъа долуш, такие счастливые, вот сидит кучка мужиков, так они счастливы друг с другом. Оццул хазахетар царна хир дуй хиъча, вот с лица земли стёрлись бы мы все. Какое удовольствие вот так вот днём и ночью с другом кругом. Вахархос дуьйцуш, шайн езачу йоӀе кертара арадаьлла эйс дукха дезара шайна. Вот это вот именно эта любовь, она, любовь, она ко всему бывает или её не бывает, когда истребляется любовь к женщине, матери, это всё одно и то же. Зуда юкъе нана а лорур яц, йиша а лорур яц, зуда-м ас йийца а ца юьйцу, и у него не будет любви вообще ни к чему, у него нету стимула жить. Жить для своего друга, деньги зарабатывать. Раньше рыцари на поединках за даму сердца сражались. Это же нормально было. Наши мужчины, он, Зелимхан, эту историю, все, куда ни копни, любой абрек, любовная история, юкъ. Оццул романтичные и смелые чеченцы. Любовь не потому, что она к женщине и безам зудчун. И безам хьан чохь бац, я хьуна я син дитт дезар дац, я цициг дезар дац, я буц езар яц, я цӀено дезар дац, я да-нана а дезар дац, зуда а езар яц. Я безам я бу, я бац. И неважно, к чему оно. Ненависть, она или есть, или нету. И зудчун безам дӀа ма баккха. Афганистан хир ю шуна, вовшийн дуьсур ду шу. Не перед кем будет выпендриваться. Даже в животном мире вон птички, павлины, иштта распустить дой шей, этот веер распускают, и перед своей дамой сердца там какие-то эти штанцы. А это же нормально. Иштта Дала кхоьллина ма ду вай. Бакъволу Дала вай иштта кхоьллина ма ду. Чтобы ты достигал чего-то ради женщины. А нет, будете сидеть, и маж басар еш, и маж ловзош, и цӀоцмаш ловзош, и корта басар хьоькхуш, и вот это вся ваша жизнь будет. Как этой молодёжи тупой обращаюсь. Бе, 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 25 лет парню. Саламу алейкум. Сплетники, как базарные бабки. Нохчий цхьа чо бац. Нохчий кӀанти цхьа чо бац. Заза, атта ца дуьйцу ахь иза, дац хьайна хазахеташ, я цунах самукъадолуш яц кхох иштта хьайна. Кор дийний дела, кула даьллий дела. Хьайна хьайн веший бераш, хьайн вежа, йиший бераш, и ша берш хьайн шичой, маьхчой, хьайн махкахой, хьайн нохчий къам, хьайн дезар ду-кх ахь дуьйцуш дерг. Дезар хьуна и къам иштта. Лара хьуна, хаза хила, дика хила, лелаш, лела а хууш, уьш хилча, чӀогӀа дика дара-кх иза. Юьхь ма ю. Я юьхь ю хьан, хьо лелаш волу меттехь дац, хьо нохчи ву алар дац, хьан цхьа бух хила беза хьан цуьнан дац. И тӀаккха бух хилийта а лаьа хьуна, хала ду хьуна иза дац. ХӀинца юьрта юккъе воьдуш, я гӀала воьдуш хенахь дац, иштта цхьа, муха эр ду, иштта цхьа, ву-кх со и цхьа слабый валахь, иштта валахь, ву со, хуьлу со, ну, айса гина-кх суна и дац, тӀаккха иштта чохь йолчу гӀуллакх и дац. Иза нахана юккъе ма кхаьчнехь дац, нисло дац, тӀоххула дӀахӀутту-кх со дац. И йоккха стаг елахь, и важа зуда елахь, важа зуда елахь, баш яц иза дац. Цхьа дехаш шаьш нисло-кх и цхьа яхь хилар хир ду-кх иза дац. ТӀаккха велавалар хуьлу, тӀаккха иштта цхьа муха эр ду, и цхьа притягивать до-кх ахь и хьан и адамаллица, и адам дац хьайна, наоборот, оттягивать ца до-кх хьайн къаст, лелош долу хӀуманна тӀехь хьо вист хиларца дац, туькан чу вахана хьо хуьлуш волу вист, иштта цхьа и продавщица балахь цец а бовлуьйтуш дац, хьайн вист хиларца, хьайна хаий хоуьйтуш дац, хьо адам дуй хоуьйтуш, цхьа притягивать ца до хӀума, притягивать дика хӀума. И наоборот, и важа хӀума цхьа хьоьх уьдуш ма хуьлий дац, и хьо, и жима стаг валахь а, и чам боцу хӀумаш хьоьх а дац, и машку сок йина, и араваьлла цунах къахка ма къехкий нах дац, и цхьа настолько неприятно ду иза, чӀогӀа лара-кх вайна иза, чӀогӀа лара-кх вайна иза, царах даккхийда, иза кегий наха, иза вай йоӀаршах даккхийдеш, аьлла тахана дуьйцуш долу хӀумаш доцуш дац, иза YouTube чохь дуьйцуш долу, иза TikTok чохь дуьйцуш долу цаьрийн хӀумаш, Европехь чу болчара, вукхарна, вукхунна, цара и зудариш санна и хӀумаш дуьйцуш. Да нет, уьш, со ца теша, не верю, уьш нохчий бу аьлча. Не может быть такое, дац. Хуьлийла дац и нохчий, уьш хуьлийла дац. Такое не может быть, дац, и цхьа внутри хуьлуш ву и цхьа, и нохчий бохуш дерг дац, и нохчий мотт хаарах дац, иштта цхьа нохчий тайпана ву хиларх дац, и нохчий хуьлуш вац и дац, и нохчий хила иза. Цхьа муха ду, цхьа ший агӀо ю цуьнан, цу хӀуманна тӀехь дац, мила-мила нохчий хуьлу аьлча, не верю я. И нохчий мотт буьйцуш берш, уьш и къамелаш деш, эцу TikTok чу хевшина, эцу наха, вообще со цецвуьйлу со церан дац. Да ну, эцу наха царний ахь хӀун государство кхуллур ю олий, дац, дагадогӀу хьуна, дац. Да ну, са государство, хӀара хир бу, дац. Ой, настолько, дац, неприятно хуьлу, дац. ЧӀогӀа еза, еза и государство, дац. Ну, и нах хир бу аьлча, хӀорш, хӀокху чу лелаш берш, хӀокху чу бохуш берш, и къамелаш деш берш, и цхьа боьха хӀумаш дуьйцуш, хьайн нохчаллах ца безаш берш, бусулба дин хьалхадаккха гӀерташ, цунах шайн цхьа юьхькӀам хилча санна, и хӀума дуьйцуш, важа хӀумаш дуьйцуш, настолько, дац, противно хуьлу хьуна, хьажа шайн дайшна тӀехуьттуш бац хӀорш, шайн наношах безаш бац нах дац, хӀорш хӀун ю те, я хӀокхаьрга царний дац, Ӏа а вахар дац, суна, да ну, падла хир дара суна олий, дац, всегда дагахь хилла иштта. Неприятно ду-кх иза. Заза а дуьйцуш дерг а дац, хаза дийци, дика дийци дац, хьуна хаа а хаьа иза, хьайн юьхькӀам безар хьуна, хьайн доьзал хьалакхуьуш болу, царна а юьхькӀам хила а лара хьуна, хӀинца уццул генахь ю хьо, цигахь хьан балха хӀуманна тӀехь а, хьо араяьлча лелаш долу хӀуманна тӀехь а, хьо нохчий ю, сан нохчий иштта бу ала а лаар хьуна, дийца а лаар хьуна, ца лаар хьуна, таханлера хӀара нах бийца ца лаар хьуна цаьрга. Хьайна юьхькӀам боций хаьа хьуна, бехк бац-кх иза. ТӀаккха хаа деза-кх вайна. Нохчашна хаа деза-кх. Ваьш тӀехӀоттаделларг тахана катастрофа, да, мотт-м моьтту вайна, иштта дов худар хир, шадерг дӀанисделла моьтту вайна. Наоборот ду шуна, дам.